Kiza hiam aw, kiza hiam aw guai, ka laisai live khawng, live khawng leng ziahziah ei. Hello, hello Zomi, shalom Zomi a ci tawh, morning a ci tawh, good morning a ci tawh, zingpha a ci tawh. Damkim tek hiam aw? Hiah i takteng ko omna Tulsa panin ei zongin ah, Portland ei zongin ah, Iowa khawng ei zongin ah, mate Florida cih bang khawng ei zong ko hiam teng bang bel ka lai state li pan a hi lian ung ei tu laitak maw. US bup state li panin ah na dam tek uh hiam ci-in ah ZDF aitang in ah hong nohset ung ei, cibai. Saklamte pau le maw, cibai. Cibai ci ei, kiang ei man ban nohset ci khawng zong na zang veng in maw, bansah ci khawng ei zongin ah. I vekin ah damkim tek dingin ah hong lamen ung. En khat vei tu in ah ZDF tawh live ah kimu kik thei ding i hih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. In i hun kipat nadingin ah ken thungetna tomno khat hong nei pak ning maw. Inn a tung mah vang le ka biak uh Topa Pasian aw, tuni in ah hiah ka mipihte uh tawh tuipi galkai Zomi khempeuh ei zongin ah, ka Zogam uh a a om nu le pa, u le nau, sanggamte tawh ei zongin ah tuamtuam mun tuamtuam panin ah hih bangin ah virtual tungtawnin ah Topa online tungtawnin ah ka kimu thei uh a ka lung uh a dam hi. Hih ka kimuhna uh ah Topa hong en mipite ei zongin ah ko ZDF tanute lam pan ei zongin ah ka gen ding uh, ka kiho ding uh, ka thu ka late uh Topa Pasian nangman ah thupha hong pia inla, ka nuntak nading un ah kilamtohna development khat limlim ahi thei ding a suak thei dingin ah, ka muk ka kamte uh panin ah a pusuak ahi zongin ah, ka zakte uh ka muhte uh tungtawnin ah ka Zomi bup a dingin ah lak theih khat limlim a om nadingin ah Topa hih bang ka kimuhnate uh nangman thupha hong pia tel ta in. Tuni a ka hun teng khempeuh uh nangman nong ompih a, nuamtakin ah nong manpih ding lunggulh in ah Jesu min tawh thu ngen ing kia bung Topa Pasian aw. Amen. Ai ve guai, tun kua teng om hiam aw? Live zong bel tu laitak a kikhah tampi om kha in cin maw, nih le thum ei mi sungah. In tu laitak ei teng kimu khawm kei thei kik i manin na share sak ziahziah unla, tua khit ciangin ah like khawng zong na pia unla, star khawng zong pia ziahziah leu cin ah. Hih bel Zogam development i cih pen bel khantoh ngiat nading mate, i Zogam khantoh ngiat nading cihna hi in ah. Koi lam a khangto ding mate, khantohna i cih pen nam tampi om in ah, khangto ngiat ding, cidamna lam maw, sum le pai zonna lam maw, pilna lam maw mate, in galvai savai maw, khantohna cih pen a vek a bukim maw, khangto ding hi hang cih, tua lametna tawh committee in zong nakpi takin ah nisimin ah thu kingai, kihanciam mahmah in ah thungetna tawh zong kipang hi cih hong zasak nuam ung ei. In ah media lampang panin ah lasak ding khawng amah le zong mate i la ding den ciangin ah tampi tak nih le thum khawng zong, mipite in zong za nuam ding ahih ciangin ah la hoih nono na kiging khol unla. In tu laitakin ah tuni a hong om thei ko teng kimeiset le ung, ko mi nga hi in ah mate, khat bel ka media pu uh hi in ah, amah bel kizawh kidawk kei in ah. In ya Pu Thangpi mate, Pu Khat Thang, secretary zong, Pu Khat Thang pen, amah pen vice chairman mate, vice chairman le spokesperson zong hi. In ah Pu Thangpi pen secretary maw. In ah kei chairman, Mang Sen, hi in ah Pi Lu Lun, amah pen women power zong amah chairman maw. In ah Pu Pa Mung pen amah tu laitakin ah media ka muanpi pen uh hi in ah, Zomi a dingin ah amah zong ka laisai ka hih theihna khempeuh ah ci in ah media lam ci lian in ah lawmpa in ah hun tampi pia in ah mate, ko teng tu laitak a ko teng sangin amah tang zaw pen amah hi maw. In ah a khut le a khut bang bel a nih a leng ziahziah hi in ah, Pu Pa Mung tawh ko teng hi tak nga hong om teng mi nga hi ung cih tua hong gen masa nuam ing ei. Ai le tu in ah mi nga kawm in ah mate, hih live zong na share kawm un la, den ciangin ah thu hoih na nono zong hong kigen ding ahih manin ah maw, na na ngai tinten unla, thuzak nophuai nono le tu laitak a minthang vangbang ahi i Pu Donald Trump mate, US President hong kah tato tatak ta mate amah pen. In ah tua ama thute khawng zong genna ahi zong mate, a thei nuam nam ua le zong nong dotna tungtawn pan uh ahi zongin ah dawn theih ama le zong dawnna ahi zongin ah mate, tua ei teng holim khawm ni cih tua kei in ah kam malep ci ni, tua hong gen phot ning in ah, i mi ngakna kawm in ah mate, la hoih mahmah khat, a ngaih mahmah khat ngai khawm in ah mate, tua dungzui in ah i lawmte tawm khat ngak lai in ah maw, tua khit ciangin ah i hunte a panin ah paito leng cih tua kizasak hi ni hang ei. Media lam panin ah a lem le la a hoih mahmah khat hong ni in ah ngai khawm tek ni le. Active star party ci lian ei, 04, ka lai minute 5 sung star party ci phot lian ei. Facebook ten zong thusiam mahmah uh ei, star, Activate star party ci lian mawk inah minute 5 sung star party ding dan hi ei. Minute 4. Oh, minute 4. Minute 4 pan a pai ta hi zaw ei maw. Tua pen ya Vung Deih Cing in bang star 500 tawh thang pia ei. Lungdam pa ngei Vung Deih Cing. Kua hiam maw Vung Deih Cing? En ciang inah inn gei khawng ah, inn gei khawng ci. Huang pua khawng tunsak khawm kei maw inn gei tua. Ciang inn sung khawng zong khenkhen leng na om in ci. Hih pen bel tua ka computer room sungah hin amah bel lengla khan lam khawng ahin te maw. Pi Lulu in tha ngah lua cio. Inn gei khawng ci kha kai cia. Innkuanpihnu khawng inn gei khawng zong mawk leng hoih lo dih te maw. Inn nuainu hi ei, inn gei ai kei ei. Star party minute 5 sung a leng ziahziah ding dan hi. Na pia ziahziah vo. Ngap San Ting Kua Ting. Oh, te innkuan hi Mang, Mang, Mang. Hei na tum in dangta lailung zuang veng e, lungdeih sim thu suta kholpi fual ngai teng tawh nuih ciam i lel lai ni lo bang tul dia lawm lo. Zogam vangin tuang nung siah mai ta hang e maw. Do lai dai bang theng a Zogam a hong pal ciang bua bang a hing lai teng dawn bang tua kimuh ciang Zotui nun khum ning zo ding aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Sun ni mual dawn liam a muikhua hong zingin Zogam vang a tul vua luang le zan mial nuai a genthei thuakin laigil kial le selung zuan tawh ei Zo leigam hong pa lun ding hai bang ngak la. Do lai dai bang theng a Zogam a hong pal ciang bua bang a hing lai teng dawn bang tua kimuh ciang Zotui nun khum ning zo ding aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Gam itna late khawng mah in ah, ei late khawng mah i zak ngeungeu ciangin ah maw, i lungsim ah hong khoih kha zaw pek maw. Hi in ah, la pen leitungah tampi tak na kiphuak in ah, na kisa in ah, ei a tektek mah hoih a kisa ngaungau hi mai mawk mai. In, mipomte bang hi leh amau hi a rap khawng mate, ru ru da da cih khawng pen deih taka yo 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 khawng ci gawp kei in ah, hong hih zuahzuah kei in, tua bang amau dan amau pen tua hoih sa mahmah i se ve maw. A yang a, ei a dia pen tua dahpi hi lo lo ci ni. A yang ei a khawng mah mate, ei mite a i Zo la khawng mah i ngaih ciangin ah i lungsim hong zen zo pan mate, ei a dingin ah, hi in ah tua pen i minam i sisa sungah i duh i deihna pen mate, ei kigengen kul lo amna a om sa khin sitset ahihna i theihna kilatna khat zong hi cin kei bang ngaihsun ing maw. In ah tu in ah tu lamah pai ni in ah, tu tomno genna mate, tawmtek hawmsotna ci ni, sharing. In ah, Secretary Pu Thangpi nang nong pan dia. Secretary Pu Thangpi sam ni in ah, ama kiang panin ah gennop bangbang theih ding a kilawm ahi zongin ah mate, ei ciangciang tawh kituak ciang sen khat hong gen deuh, a val lua hong gen ken la ko san theih din maw. Tua hi kei leh, thu pen, thu gen luat ciang khat vei ciang thuk lua in ah kisang zo lo thei mate, kitel man lo thei, ci khawm thei ciang ka cihna hi. Ciam hi na hi tua bel maw. In ah, tu in ah Pu Thangpi khutbetna tawh muak ni, Secretary Pu. En hen o. Lungdam ei, Pu Mangpi. Nang hong sang koih lua cin ka kiat nading sang tektek ei. En, mun khempeuh a om, leitung mun tuamtuam a om Zomipihte i damkim tek hiam? Tuni takin ko bi-weekly a live kong nei uh. Tuni tak khatvei ko ahi thei teng hong kah thei zel in ah, no teng tawh kimu thei zel em in ah, ka lung uh dam in, i biak Pasian minthan nading zong hi ta hen cin a masa in tua teng hong gen nuam masa ing. ZDF in ah zong ka maban uh, i maban limtakin ah kigel in ah mailam kalsuan zia ding, a hoih thei ding, Zomite, Zogam bup, leitung mun tuamtuam a omte kikoici pawlkhop theih ding, koi dan kalsuan khawm theih kihanciam mahmah in ah, khat veivei bang ka kikup uh ciangin ah ko, bangci dei a, ka deihna uh sang mahmah ih ciangah hi velvel tek in ah tua pen, Mangte pau le productive mahmah maw. En, a yang bangci a kitat dekdek bang na pen ah, bangci a hi geih kikhih kik in ah tua pen, tua dan pen amah productive discussion, productive meeting kici in ah, en tua pen hoih mahmah hi cih zong tua nuamna i neih theih nading cih tua hong gen nuam, hong hawmsawn nuam ing in. Tua khit ciangin ah tuni tak pen thugen ding news khawng zong bang bel, nunglam a kong gen zel mah bang, ko kong gen sang no a manlang a thei zaw, news zong mah kikhel mengmeng, kikhel mengmeng ahih ciang maw. En, tampi tak zong gen ding zong om kei den ciang zong lawmte hiah Pu Khat Thang ahi zongin ah hong lut ding, nung lut ding ten zong gen cin ken kong gen noppi pen in ah, hih tu laitak a i US gam bup a i buaipih ci mai ni. Zingsang in zong ka Facebook a gelh ing in ah, Zomi refugee affliction ci mai, affliction ci ciang ken hih psychological lampang ah ka gen nopna, tua neng khat ken hong gen ding ngaihsutna hong nei ing. Tua ma in ah a tunglam a refugee te hih US ah bang dan a hong tung, government structure dan a thei khin i om hangin ah tua a tomin ah a huam kim civic class tawh bang kibang dektak zen ve maw. En tua a tomin ah hong gen ning in, hih US government pen a kibuild dan pen amah three branch maw i thei in, tua three branch pen amah system of check and balance om theih nading a tua mah a na ki build up hi in ah, tua three branch te pen executive ahi zong, legislative ahi zong, judicial maw, tua branch thum om. Tua thum sungah tua executive branch pen tu laitak a President Donald Trump tawh i kitel maw, i tel thak tua branch hi in ah, tua branch nuai ah department pen 15 om in ah, tua 15 nuai a i thum tawh i refugee te kipattet pen ci in ah, ken tua tomin hong gen nuam ing, a vekin bel a ti seng gen ken 15 teng maw. En a khatna Department of State, Department of State nuai ah pen hih Bureau of Population, Refugee and Migration maw, PRM om in ah, Tua in ah US admission khempeuh tuate amau tavuan a la a policy a kipan maw. In tua khit ciangin ah Department of Homeland Security in ah pen hih Mali pan ang pai deuh mah DHS interview bawl ding ci, OPE khit ciang DHS in ve tua maw, Homeland Security te in ah ahi. Hi in ah tua khit ciangin ah thumna pen Department of Health and Human Service. Tua Department of Health and Human Service nuai nangawn ah zong pen Human Service Agency om in tua nuai ah Administration for Children and Families om in tua Children and Families tua nuai ah pen Office of Refugee Resettlement Program om maw. In tua Office of Refugee Resettlement Program nuai ah om pen hih US gambup ah hih tua i gengen resettlement agency no bang pan pai Catholic Charity maw cih khawng maw, tua nuai ah om ahi ve mah, VOLAC maw, voluntary agency hi in ah tua tek pan ang pai hi in ah. Tua ciang tua food stamp i ngahna te pawl, hih Medicaid i ngahna te pawl, i siauh theihna te pawl pen tua Human Service Agency nuai mah hi in ah hih Administration for Children and Family i bangci a Office of Refugee Resettlement tawh a kikim mah a mun nak amau agency khat a om uh ci hi in ah. En US ah pen a paizia ci mai ni maw, ahi a sensen ang hi a paizia. En tulaitakin ah hih i President thak Donald Trump in ah a genna tawh tu kha 20 ni a la hih executive order hihna mate hih refugee resettlement program pen a suspend ding. En tua hong tung 27 ni a kipan hih US hong kilut thei nawn lo. Tun zong bangcia vanleng len mal khawng zong kicancel om maw. En a ngaihsutna bel Department of State le Department of Homeland Security in ah, Homeland Security in ah tua makai gel in ah ni 90 sung review ding in ah, en tua sunga mah exception khawng zong om thei ding cih bel gen maw, tua hih EO sunga gelhna. Ahi zongin ah amau i ngaihsutna bel kei i view ka etna ci mai nu hih news te tuamtuam te ka etna kipan in ah hih southern border pana hong lut refugee illegal ahi zongin ah, asylum siau nuam ahi zong, parolee siau nuam ahi zongin tuate tam lua ci mai ni. En man mat khit ciang a khah in pawlkhat bang hong lut nai lo a app tawh appointment la khol in tua pana hih hong lut lian uh ciang a tazeih dong thuhsak in tua pusuak uh. En tua hih parole tun gentehna in ah Cuban parolee ahi zong, Haitian parolee ahi zong, tuate bang in ah amau parole tazeih a ngah uh leh, stup a ngah uh leh pen benefit a siau thei uh ahi ve. En state khat le state khat bel kibang het kei in ah, California bang peuhmah pen undocument nangawn pen kum 26 nuai ahi leh amau Medicaid ngah uh ahi ve. State pana pia amau California state hau ngiat ahi ciam maw. In tua pen ahi tua kigengen undocumented te nangawn in ah benefit ngah cia kigengen te maw. Ahi ciang a tua ciang a hih state tuamtuam tun ko Iowa state bang ah pen undocumented tawh om in ah, siavuan tawh kimuh leh 3 day emergency om. In tua 3 day emergency pen siavuan tawh kimuh in ah bang tua sunga bill tampi tak, gentehna na teng bang a om phial zong tua ni 3 sunga pen kumpi in a piaksak hi veve hi ve. Cih khawng. En ahi gam mite na te khawng pen hih pen taxpayer money lo hiam ci e maw. Tua dan a a hasia kiaukiau zong om ci ni. En i gen nopna tua dan a hong pai to a tam luat ciang a million bang a om ciang a i kumpi Donald Trump in ah tua khak ding cih tua a ngaihsutna tua genna hi maw. In tua ahi a bek teng a southern border bek khak ziau ding cih lang hi thei sam lo ahi ciang a ahi a program bup pen suspend phot. En a suspend khit ciang a damdam a tua review kik ding, tua review man khit ciang in ah refugee cap maw, ceiling zong kici in bangzah la ding ci. En Trump in ama i a bang term masa in bel 25,000 hi cing eleng a cap maw. In tun tua pen 90 day khit ciang bangzah hi ci a kitheih kha ding hiam cih tua ngaihsutna om. En khat ah Department of State tua i i secretary Marco Rubio pen Cuban myonuai pan a hong pai maw, amah Cuba minam pan hi in ah, ahi hang a tua dena ka cih humanitarian parole Cuban te nangawn zong pen tua nangawn a program khempeuh a kiphiat mai tu laitak maw. En a thuak deuh a pen Cuba, Haitian, en khong, na khat humanitarian program hong bawl uh pen Venezuela khawng zong om maw. Tua khit ciangin ah, koi tak pan ci ding hiam, Ukraine zong om. Tua khit ciangin ah Afghanistan zong om. En, tua ciang hi special immigration program bel Iraq le Afghanistan hi in ah, tua special immigration program pen refugee te tawh mah kibang napi in ah, ahi hang tuate amau nidang a Iraq a pai galkap a huhte, ci mai ni, sakepian, a huh sakepiante a sap uh tawh amau special immigration visa pia uh hi in. En tuate pen hong pai uh ciang a US a zong refugee te dan mah a ki-en suak ve maw. En lawlaw se, hih gam sung a hong lutte pen a suspend phot ta dih suak. In news te zong mu ding, tu laitakin ah vanleng letmatte ki-cancel hi cihte pawl maw. En den ciangin ah zong kigen kha in cin ah Welcome Corps tawh kisai. En Welcome Corps pen sponsor group maw, mi nga pan a tungsiah sponsor group hi in ah. En tuate pen hih dena ka gen voluntary agency, Office of Refugee Resettlement nuai ah, ahi hang amau Department of State zong kizom veve uh maw. Bang hang hiam cih leh, hih teng dena cih Department of State, Department of Homeland Security, tua khit ciangin ah hih Office of Refugee Resettlement pen amau refugee new arrival assurance a bawl uh ciang a kithuzak lo phamawh, kua hong pai ding cih maw. En Welcome Corps pen a kipat cil lam a kha guk pen amau hih circle, ci mai ni, sponsor a om nop leh tua sponsor ten telkhuan ngah lo in ah, a mi om dandan a sam uh. Ahi hang a kha guk khit ciang a matching ei deih kisam thei ci hi in maw. En 2023 a hong kipat hun kum khat khawng bek suak ve maw. A diak a Ukraine te a hon a tangang lak uh ciang a tua hong popular mahmah deuh suak ve. Ci hi in ah, ken tua teng a tom in ah, tu laitak US immigration ahi zong, refugee ahi zong, tuate tawh kisai hong gen ning in ah, den ciangin ah a zop huai om leh zong zom to ni ei. Ci ni, lungdam ei Pu Mang Sen, hun nong piak. Na mic ki-mute ei. Kiza nai lo. Hello maw. Ei na paupau kei ta, ka lai sa ka mek kiti ben na. Ua, sorry tak e. In. Tak nop luai. Tua khit banah, tua kikal in ah, i pau kal in ah, star khong tampi tak na leng kei. In ah. Ua, 500 maw tawh, star 500 hong pia khong tawh, ua, Mawite, mete, Pi Lulu naute, cingel bang mete. A nu Mawite, hin cei, tua bang. A mi ka theih vat maw. BK Ngaihte, 500, 50 maw, star. Tua ciangin ah, a tung lamah PT Sang, PT Sang maw, a man zong 500 mah. Cih dan in ah, a tung lamah Cin Mang, Cin Mang pen ka min tawh bang kibang zaw zen ei. First and last name kibang, kibang in ah. Tua bel kei bel hi lian keng in ah. Cin Mang in zong 500. Cih bang, tuni bel star a leng ziahziah hi mai, star party bel thupi mahmah maw. Facebook ten. Hih Facebook pan a hong lutte zong maw, fund sungah hong lut mah hi cih tua hong tangko hong zasak lai ung maw, hong piakhia mimal kuamah peuh, pek khat zong pe lem lo in ah, a vekin ah i ZDF fund a kizang hi cih tua hong gen nuam ung ei. In ah, tu ciangciang bel ZDF bel Pasian in ah thupha hong pia in ah kibehlap toto mate, sumte zong nung in ah, Pu Dong No bangin zong kuat 30 mate a cih pen, kuat 30. Hi in ah, kuat 30 bang hong piakhia kei uh ve, man maw. Hi in ah, ci dan hi in, khangto ziahziah, a kuat a block kibehlap maw. Ci hi in, lungdam huai mahmah. Hih live lian pan a kigen loh hang maw. In, tampi tak a phone khong tawh zong in ah, tampi tak mah in ah, kipia ziahziah in ah, i ZDF maw, hih pen, ei a bek ZDF ci a, ko makai teng bek hi kipawlna, cih bang hi peuhmah lo maw, hih pen, i vek a kipawlna hi in ah, na na telkhial kei un cih zong maw. In tua ciang hih fund zonnate pen a donna khat le nih mete, a mi pawlpi bangin a gen leng ina, WM pawl hong om ding, papi pawl hong om ding mete, men MM cih dan mete, WM cih dan, CA cih dan, tua dan pen amah dan khat a, a dong khat le nih bel i gam a ding a ki-om e maw. Ahi hangin ah i vek a i zat nang munpi pen, a bulpi pen i Zogam sung bek mah a kizang hi maw. US a kizang cih dan hi ina. Pasian ina i Zogam a ding ina tua bang ina channel tuamtuam pan ina mete hi a nih le thum ina i donkhopnate thupha hong pia ina, ahi zong ina piakkhop, piaknopna na pen ah pia un cih ding a kihanthot ding vai sam kei in. Tua ahi hangin ah Zogam development pen kipawlna gol pen ahi zia dai USA maw, tua leitungah tu laitak ina ei mi kipawlna lakah a gol pen khat le zong zia dai USA cih pen US buppi bekbek sungah zong state 50 bang a mi hin maw, tua sunga teng khempeuh state namkim pana kipawlna hi ina, tua sung pan ina ZDF ah, hih taka i kipawlna hi mah ina muanhuai mahmah le lungiang huai lo hi cih mate tua pen hong gen phapha nuam ka hi zaw hi. In tuna i la mate, i la te lak pan ina nung ina Sa Romeo a kici mate, i galkap mang khat ina hong nusia ina, tua ama hi phuah la maw, tua zong khat ngai khawm leng cih den ina ngetna khawng om ahih man ina tua zong hong nuam hi hang ei. Tun tua pen ngai khawm ni maw. I phawkna ina, i galkap mang luite i phawkna ina tua la ngai ni, ama phuak. Zo lei aw, hong zuausan kei ning. zo lei, aw hong zuausan kei ning. Aw a na e zo lei, i vang a ka thuakna na luazang e. Gam le nam i vang lo, hi le kha pham zo ning, ka it zo lei, aw hong zuausan kei ning. Ka it zo lei, aw hong zuausan kei ning. Hello, hello. Zak na pei maw tawh guai, i lung la zuang ei. Hih bangin ah, i minam sungah i galkapte maw tawh mual hong liamsan uh ciangin ah, ei, a pualam ahi zongin ah, gam sung gam pua mate, amte kuamah ciat, Zomi kuamah peuh i lungsim ah pen kidah mahmah le, kingai mahmah hi cih zong mate, tua khat zong gen kawm nuam hang ei. In ah, tu in ah, a kizom in ah, Women Power panin ah zong ahi maw tawh, Pi Lulun, amah a sam hi niang in ah, ama tung panin ah, nupite khawng thapiak nopna khawng ahi zong mate, galkap na lut mang un nong ci hiam bang hiam thei lo. Nungakte khawng mate, Zogam galkap ah na lut mang un nong ci hiam bang hiam thei lo. In ah ama kiang panin ah a zak nop nono maw tawh, tu genna ngai niang ei le, Pi Lulun khut beng a tawh sam ni ei. Hello, hello, dam maw Zomi? Tuni ZDF live a kimu thei kik i hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing ei. Gen ding tampi lua bel ka thei kei a, hiah ka gei a om, ka vei ka tak a om i pu teng thum bang ka muh ciang ka lung a kim le ka muang mahmah mate. Amau teng tawh kikholh zong nuam ka sa a, tua khit ciangin ah hih bangin ah ZDF ah hoihtaka live theih nadingin mate, media te a kipan hoihtakin a om ciangin ah tua in ah ka lungkimsak le ka khang muang tuamsak hi. Bang hiam cih leh nupite, numei naupangte pen kua le ka belh ding ci a ki-en en e mate, kua belh tak cing ding a hia le ci a ki-et etna lakah a muanhuai mahmah ka vei ka tak ah mipil misiam om ahih manin nakpi takin ka kha lum tuam. Tua khit teh, leitung hun pen, ei deih dan a pei ziauziau theih hi het lo mate. Ei bel, tua Welcome Corps khawng tawh den a Pu Thangpi gen teng bang gen suang i ci leng i it i ngaih tampi tak ong tung ding zong lamen ahi hangin ah, suspend khawng ong om toh ciangin ah a lungkia thanem tampi tak om ding na hi uh cih bel ong lamen en ing. Hi mah ta se leh, Pasian sep theihna in ah a tawp nei lo a, lampi om lo tawh a kibat hangin ah Pasian in ah lam ong honsak veve ding hi cih khat maw. Kei i ngaihsut ahih leh hih zah takah, ei ong kitarget masa khol lo ding mate. Ahi hangin ah hih southern border panin ah Mexico lam pan a ong pai mite en le hang, zungne pawi sim ding mahmah bang mate. Kua suli khawng a deihtak a kileh ziahziah bang a mi ong pai muaimuai ta lawmlawm mate. Tuate pen a masa a, a khaktan nop masa hi, a khaktan nopna uh ahih lam bel kei i ngaihsutna hi mate. Zomite pen bel nong pai ding uh kideih mahmah ahi hangin khatvei ni ciang ei a dingin Pasian in lam tampi nei a ong honsak veve ding hi cih tawh ong tha pia nuam ing. In ah ei gam dingin kingaihsun leng, i gam, i Zogam ah dingin ka kingaihsut ciangin ah tun CNF te ong lut to in ah na kisa mahmah mate. Zogam le Zomi a it taktakte na kisa hih bangin ah i gam lawmlawm ah, hih minam dangte ong lut a, hih banga thu ong neih sawm ci-in ah i deih, i thahatna tawh i dal zawh zahzah kidal sawm in kipang. Tun America zong amau gam lian pen hi ung ci a, hihte lakah mi sia maw mi poi maw kuamah kitheih zong kitel zo lo a, banga a lom a tanga mi ong lut sawm cih pen a gam le lei a it khat a dingin pen amau zong zadah mahmah ding hi mate. Tuni in ah i gam i lei, ei Zogam bang hi leh bangmah a piang ahi lo hangin ah i gam i lei i hi tanpha in ah i pang, i hu nuam a, hih pen koi kiang pan ong pai hiam cih leh kei bang bel gam le minam i it theihna taktak pen Pasian kiang pan ong pai hi a. In democracy i cihna munah zong, US gamah Republican le Democratic a om mah bangin ah, ei i lunggulh taktak democracy ahih leh i minam le i gam hoihtaka kembit ding, tua dan nam democracy a deih hi hang a. Democracy gam tektek ah hih a liberal zaw deuhte in ci ding ahi a, mi tampi hong lut hang phamawh sa lo. Kuakua amau hong pai lel leh phamawh kei, mi poi mi sia hong pai hangin phamawh kei a ci pawlkhat om mate. Ahi hangin ah kei i sandan hi leh bel, ei deih Kawlgam ah zong ei deih democracy ahih leh i minam, i gam, i lei ah minam dangten hong uk lo a, ei le ei i ki-uk theih nading tua i deih bulpi ahi a, tua pen i sep laitak, i pan laitakin ah lam tuamtuam tawh i pang a mate. Ahi hangin gualzawhna taktak pen Pasian khut sung bek a om hi. Khat veivei ciangin miten lengte le galvante le galkap tamnate kisak theihpih mah ta se leh Pasian kiang bak pan bekin ah gualzawhna hong pai ding ahih manin ah khat veivei ciangin ah, thanem kisa kei ni mate. In ah gualzawhna a nei taktak pen Pasian a ahih manin ah Pasian lamah kei ka pang kha hiam, ka dinna munah gam le minam ka itna ah, ka dinna mun a man mah hiam, ka minamte adingin ka ding mah hiam, hih ka dinna in ah kei i hamphatna ciang lel dinga a ding ka hiam cih kingaihsun kim ding le, i minam mahmah i it ding. Tua khit teh tu sung teng ka ngaihsut ciangin ah, Israel-te le Hamas-te i kidonate le hih galmat samatte a kikheknate ka ngaihsut ciangin zong ka lungsim tampi tak hong khoih hi mate. Israel-te in ah amau mi khat a ngah nading Hamas-te mi 30 tawh na khek ngam mate. A beisa in zong amau Israel mi khat a hotkhiat nading a galte tul bangbang, tul khawng bang tawh amau a khek ngam. Tua dan minam itna lungtang nang le ken i neih ding zong thupi sa mahmah ing. Minam it i cih ciangin ah tua dan tinten in ah i mi i sate i it ngeungau ding kisam ahih manin ah, in Zomite kici tawm mahmah a kisam lopi ah mate, sih hun sih phat lopi ah, i sih loh nading le Zomi i hih ciangin ah ki-it ngeungau mah in ah, khat le khat kihuai tentan in ah hih dan lungtang le itna i neihnate pen mite lakah i lah theih ciang bekin ah mite in ah hong simmawh thei nawn lo ding ahih manin tuni in ah i pu i pa i a cih Thangho le Liando ki-itnate ngaihsun kawm in ah, i gam i lei i minam i kepzawh, i bawlzawh nading, i kepzawh semsem nadingin ah tuni in ah, thu hi thugen le live a ngai mimal kim Pasian in thupha hong pia ta hen cih tawh hong khum ning ei, lungdam ei. Lai sai, ka lai sai zak nop ei. Tuni a thugente pen siam thei lo mahmah ve aw. Sia bang hi leh a kisam kikkik ding te pawl hi. Tom gen ahih cianga. Zei dan maw. In siate pawlkhat a gen uh teh, sia thunget khawng tom khat bek a ngente pen hong sam kik zel nung ei sia, ci-in a sau ngente pen bangmah gen nawn lo ci dan maw. Tua bek hi kei in ah tuni a thugente pen zaknop mahmah in ah, tulaitaka hot topic maw tawh, gam leitung a lok zo US President kitelna te khawng zong ahih manin ah, tua le immigration vai mah zong maw, a thupi ahih manin ah tua thupi sang ei maw. Kei zong ka muhna tua dan mah hi. Tulaitakin ah US gam bang hi leh, hih banga refugee vai te khawng cih pen maw, ei tu tawm a om pan hi peuhmah lo maw, hih refugee vai khawng pen maw, sawt pek hi a hi in ah, hih US khawng a bang kigen hiam cih leh, hih Native American kici in ah, hih banga tanga tuana mate, US a kisat ma peka a omte maw, hih leitang neite ci mai ne, leitang a neite cih dinga zong lah, a zaipi hi in ah, amau teng bekin zong nei zo sam kan ci in ah, leitangpi maw, golpi hi in ah, a masate ci ni, tuate lo ngal siah khempeuh pen refugee vive hiang a ci ve maw, US bang pen bilbel nong a cih dan hi in ah, tuate pen native te kici pha deuh in ah, ko Oklahoma bang pen tua a native taktakte hi mun le mual ding ngiat a mate, a kikumpiak ngiat, federal kumpi na maw, hi tak teng pen Oklahoma pen amau native te hi mun hi phadiak hi ci a ciaptehna mun hi in ah, ko pen mi bul mahmahte i state ah na teng kha hi bilbel kei ve ua, i Tulsa pen maw, lam khat pana. Ei pen US te ding ngiat a Pasian in a bul tinte nang na puak dan hi ve ua. I mi tam pen na zong Oklahoma State man ahi maw, in tua taka zong Tulsa ci khawng bang. Tulsa ci bang pen a khiatna pen amau hi native pau maw, Indian pau dan in ah hi le pen gathering maw, kipawlkhopna, kikaihkhopna a cihna ve. Ei pau bangin a lek ding hi leng pualpi ci dan hi ve. Tua hi in ah Tulsa ci in ah, Talala ma, Ta, amau i a native pau dan pen ta la ha ci dan pian khong khan hi ve maw. Ei zong siam den khang in a ci dan hi in a, kipawlkhopna ci in a thupi mate, kipawlkhop theih ding. Ei mi sungah zong tua dan mahmah kipawlkhop theih ding thupi. Taktak zong Mikangte khong man na kipawl thei uh in a, a kipawlna uh pen state tuamtuam phan a piu dak kipawl thei in a, gam khat a na ding mate, United States maw, a state bang a S pai ca maw, state tampipi cihna hi in a, state 50 bang hi in a. In DC bang pa lai le tun khong in a bang hi a mun dang khong a tengte khong uh ci ne, Guam khong tuate khong a gam in sim lai leng bang state 50 bek hi nawn lo maw. In a tampi pha ding ci dan hi in a, kipawl theihna mah thupi sang ei guai. Tua ahih manin a tu laitak a president hi vai tawh kisai mate, aman a deih tua dan a hun khong ong bawl pen lamdang peuhmah lo maw. Pawlkhatte in a hih na thei uh hia, hih ei mite sung khat bang a mate, hih tak a ko bel party pi nih na pha ung in a, US ah in Republican le Democratic ci in a, tua tegel sung lak ah a di lam zaw deuhte in a thangtatna mate, Pasian tawh kigamlat zaw deuhna lam khong pen bel uangzat zo maw. In tua lam sang ah hat zo ci ne. In a yang a tam zaw pen alte ahih leh i Pasian, i biak Pasian mate, tua lam ah tha hat zaw in a, Pasian min mah lo tangtang te ci ahih manin a, US zong hong hau hen la mate, Pasian thu mah hong um hen la, belhtak in a om ciang bek mah a US a kipai nuam ding hi maw. I US pen a belhtak lopi maw tawh, a muanhuai lopi, gam ki-ukna hoih lopi maw tawh, a galkapte neih sunsunte khong uh zong a kitawng ngeingai cih khong maw tawh, tua dan khong a thu kituak lo vive, makaite thu kituak lo vive gam cih khong hi leh pen bel mi a ki-ut lo ding ahi ve. Ahi hangin a, "In God we trust" na ci tinten in a, America ten maw. In tua tungtawn a zong amau zong na na khangto in a, a president masapa maw tawh, a president masapa bel hi sam kei in a, bang a, Abraham Lincoln maw, June Senate pan a suaktakna a pia masapa, a phuankhiapa ci ne, tantu yitu kideidanna om lo ding ci a a phuankhiapa, ama i thugenna bang pen bang ka thangah bangbang om hiam cih leh, hih America cih pen, US cih pen gam pua panin a kuamah man hong do zo lo ding hi mate, hong susia zo lo ding hi. A zenzen in a US pen a kisiat khak zenzen leh ei sung panin a, ei a sunga te in a i sukkhialh man hi zaw ding hi, a ci lian ahi ve. Tua i ciang a tua bangin a bang hong phawksak hiam cih leh, a mite pen mate, lungsim khauh nading mate, lungsim nop nading le ka gam ka lei hi cih tenten theih nading pen tua president pan a na gengen suak ahi ve. Tua mah bangah ei zong i gam ah mate, i Zogam pen kuamah mah in a maw tawh, i kim i pam a te in a, i Zomi maw tawh, i Zomi pen kuamah mah in a i kim i pam a te in hong susia zo lo ding hi. Hong sukciat zawh khak zenzen le zong ahih leh maw, i kisiat khak zenzen ahih leh ei sung pan a a sukhial om hi ding hi hang, hih dan a a kituat hi tai ve maw. Tua i ciang a hoih taka ngaihsut huai ei sung zong maw. En Zomi, Zomi ci ngeingai kempo in a, ahi hang a tua pen hoih taka kipom tinten lo maw tawh, i ngawng a ki-ok nuam lo, i lungsim sungah maw tawh, puanza in a kisilh nuam lo maw tawh, tua dan khat a kiom kei ahih manin a khatvei ciangin a midangte in a hong nop, hong zawhthawh bawl in a maw tawh, hih bangin a i gam sungah siatna hong tung hi ci-in a a mu hi hang maw. Tua i ciangin a hih gam thupi a te hi kimakaih zia mate, a thugente uh, a pai zia uh, copy ziau ding, nak hoih mahmah e, kikhial ngei lo ding hi ziau. In leitungah pen kuate kisia baih hiam cih leh, ei le ei i tuak lian ciang bek a kikhel sawm pante pen tuate kisia den hamtang e maw. Tua ciang zong hoih kik nawn lo thei, hoih kik zo nawn lo thei maw. Ena, tua i ciang a mipilten bang gen hiam cih leh, nang na tuak lian ciang bekin a pilna sin sawm kei in, pilna lak sawm kei in. Nang hi, mi hi siatna, mi hi tuah siatna mate, mi hi sepkhelhna na muhna tungtawnin a pilna la siam in ci ve. Tua hi leh nang pen na hun la bei lo, nang la thuak kha lo mate, ahi hangin a nang pilna ngah ziau ding. Tun i lawmte kilem kei ei, a kilem lote tua ci ei, tua siau ei ci i theih nak leh bang hangin a ei kilem zo lo ding mate. Tua en i galte ci ding maw, i gei pana a tuaksa omte tung pana en lan ziau ding e. Tuate tung pan sin ziau ding. Tua hi leh ei kudai in a va kilem lo, kei kul nawn lo ziau in a mate. Tua i sinna tungtawn a ei kilem thei ziau ding e. Cih dan hi in a, tua pen pilvai mahmah le mipilte i thugen maw. Tua ahih manin a tua lampang zong hanciam ni in a, i Zogam ah ei teng mahmah hoih takin a i kithutuak theih nading, tua pen an ne wan lianin i hahkat ding. Zing le nitak a an nek bangin a tuat leng mate, breakfast, lunch, dinner a i neih ding maw tawh. Zing an, sun an, nitak an a i neih ding. Tua hi peuh leh tua kilem theih nading i itna mah deihtakin ah ne tangtang, ne tangtang peuh leh i gam pen kilemna hong piang ding a, ei teng kilem le hangin ah hong kilau ding hi ziau na maw. En ah a no khat bek i om ciangah hong kilau lo. Ahi hang a no tawh, a gual tawh, a pi tawh, mate, a tal tawh i om khop ciangah ka laisai a gei khawng kineh ngam nawn lo. Hi dan hi na. Ei pawl pen tun a bang dan hiam, pawlkhat te lah a tal vive maw tawh, a tal vive dong khat vei ciang kilau lo hi. Ahi, i namkim pian khat mah i om kei le maw. Pasal bekbek om velvalna zong lemtuan khin sam lo. Numei bekbek zong lemtuan khin lo. Numei, pasal, maw tawh, a teek, a ham, a nau, tua dan ah i vek a i om kip ciangah yaung sung khala, mate, colorful bek hi na, etlawm pan le cidam huai le nuntak zia, leitung nuntak zia, pai zia, mate. Tua dan hi cih theih kawm niang in ah, tu laitaka om ahi i buaina, mate, a om ahi i buaina, i gam sungah buainate a veng theih nadingin ah ei teng kipumkhat ding. Tua i kipumkhatna tawh kithahat ding. Tua hi peuh leh thau zong tampi tak lei behbeh zong kul khol lo a, i neihsa teng tawh, mate, a mi i kibehlap ding tawh. Khua khat panin ah Zo thau tak nei lai viang maw. Tua hi in ah, tuate khawng tawh kithutuak in ah, vi kek leng pen bel, i galte cih khawng pen bel gen tham ding zong hi lo, mate, galte khawng pen. Lausak mahmah peuh leng i galte nong lau dih lele ve. Koi cia lausak ding cih bel a kisam bek hi in maw. En, zan khawng in ah, galte khawng zan in ah do ni ci-in ah, va gen leng lawmte zan khawng a kiging kei ding e maw, ihmu lah liang a. Ci dan khawng in ah, a kuat a tuamtuam ci ni maw. Galte zawh nading. En, thau bek dong hi khin khol lo cih dan maw. Hal to mang ni khawng ci ding in ah. Tua dan a koihkoih leng dong lau gawp ding cih khawng om thei maw. En, kilausakna ci ni. A yang in ah gal zawh taktakna pen bel Pasian kiang pan hong pai, mate. In ah gal zo i cih tak ciangin ah ni khat ai bek a zo hi lo, mate, kum khat ai bek a zo hi lo. A tawntung a gal zo dingte i ve, i Zomite pen maw. Tua hi ciangah tua hang a i ngimnate pen sang mahmah ahih manin ah, tu laitakin ah a kipan i buaina, mate, i kipat zong sawt nai lo ahih manin ah, tawmcik khat mah mipi in ah i ngaksiam lai ding kisam maw. In, tua zahpi in ah, tu zing mah ciangin ah, tuni a i tui tawh pen zing ciangin ah a siang pah ding zong i sak khak pat loh ding zong, tua zong khat veivei a ki remind kik, mate, a kitheisak kik kik hi niang ei maw. Lungdam peuhmah ngei. Na sum dondon sate uh koi ah, ci ei. Khua Kawl lai khat ahi bialbual khat in hong dong pong in ah, a thu in bel hong kidong khempeuh hi, bang a, comment a kipia khempeuh zong a kidong ding zong hi sam kei maw. In a yang tua pen, tua tawh kisai tawm khat hong genteh pak zual leng. Ei a i buaina pen tua online ciangciang bek ahi ve. A sungtawng tawh buai taktak pen kitawm maw. A thu taktak tawh a buai kitawm lai. In online khawng ah tua in khat dong in, tua a don khawng pen kidawng lo ahih ciangah hici kikoih in, ci-in. Tua teng khawng tawh in a buai ziau ta e. Hi mah e. A dang hon khan zong ngaihsun pah. A sum donte koih koih hi mah dia le, ci pong ziau in. Tua tawh na buai ta e. In tua pen i buai nang nak hi peuhmah lo. Ko hong gen khin. ZDF in ah hong kikhem lo ding, piang a lungleng zong kikhem lo ding ci ko hong gen khin. Bang hang cih leh ko maitang pen hoih taka hong lak ngam, mate. Ka min ka puam uh hong gen ngam. Hoih taka note mai-ah kei tua hing, tua hing, ci hoih taka kimeihsa dia ko hong gen. In ah ko a pen Kawlpau bang tawm khat kawm leng ko teih kha ko theng veve maw. Tua hi tak ciangah mipi sum khawng pen ko tua dan a mawk nek dingte hi lo limlim cih pen hong theih ding uh. Tua hi in ah, tu ciangciang ka sep ka bawlna khempeuh uah ko mi khem nam hi lo maw. Tua pen hong gen ning nuam ing. In, zan lam ciangin ah na na ciamteh to suak lai un la, i ZDF a omte maw, tua tu laitak a nong muh lian teng uh bang ko mi khem hi lo. Hi phot ai ve. Tua hi in tua hong thei peuh leuteh, tua bang hih na hi uam cih pen bel genhuai teng kigen ding, mate, genhuai teng kigen ding in ah, genhuai lote pen kong gen lo hong hi ding. Ahi hang a tua pen nong dot teitei uh hang zong a genhuai kei lo kong gen khol lo thei maw. Cih dan hi in ah, tua pen khatvei ciang a innkuan sung thu khawng pen mi khempeuh kigen pah sam lo e maw. In, tu zan in ah ko zan thum vei li vei na tho ung in ah, zun tha dai leng in ah ci a, a ti sia ki report sam lo e maw. Topa Jesu in zong a vek piang report lo ven maw. En zong kuaman zong ki record lo ven maw. Topa Jesu leitung vak lai a. Cih dan mah bangin thu pen tua dan a i theih siam ding zong i tel siam ding kisam maw. In ah na sum donte uh koi tak a koih cih pen kikhak in ah, mate, i gam le i nam a dingin ah kizang hi cih ciang bel kong gen thei maw. Tua ahih manin ah nong muan ding uh, i kimuan ding a kisam maw. Tua hi in ah hong muang un kong cih loh ding kan vual ah ko kong gen theih ding uh dang om tuan lo, mate. Action tawh kong lak ding bek ko kisam. Tua hi ciangin ah i gam vai lian a pen amah nasem, mate, a sem ko bek hi lo. In ah a kisem khawm dimdiam, mate, i company khawng zong en leng, manager te in ah amau manager sep hong sem ding, human resource lam te in ah human resource lam hong sem ding, tua ciangin ah a lai a sungah, mate, a van bawl taktak te in ah amau van bawl lian sem ding. Tua ei hi level tek om e. Tua hi ciang a thu khawng pen khat veivei ciang en a vekpi a thei nuam kha zel. En ah tua pen a kisam lo khat mate, i theih dinga a kisam lo khol lo khat, i theih nopna khat zong pen ei a dinga lungnuam mawhna hi maw. Tua hi ciangin ah a theih hun ciangin ah a hun zui in ah pen theih huai zahzah pen bel sel nei lo a pen kizasak ding maw. Tua hi ciangin ah tu laitakah i mapannate pen ko zong suakta takah ang gen maw. In zawng liangin bel kuamah kipanpih zo lo ve leitungah maw. Zawng liangin ah cih ciangin ah banga si dektak mang dektak liangin maw. In Lai Siangtho khawng zong ci e. Na lum vo ci-in ah puanza kipia lo mate, puantung silh kipia kei le kilum tuan lo. Cih dan khat mah banga zong gal zo nuam a ngei ci dingin ah, gal zo nuam mu nuam a ngei ci dingin ah nang pek khat zong pia kei lecin maw, pek khat lungleng zong pia kei lecin, antang hai khat zong pia kei lecin, singkhuah khat zong tom kei lecin, a cik in a bang cia gal zo mawk ding. Tua pen nang a mu nuam bek hi in ah, nang pen Zohsin en nuam nai ve. Tua hi ciang na ticket mi khat in bang leisak kul dih lai ve. Nang Zohsin en nuam nai cia maw. Cih dan ngah lo e, i kihel lian a kul e. I gam i lei dinga i kipat nop le maw. Tua hi in ah, tua singkhuah khat zong a kihel lo, piang a lungleng zong a kihel lo tata pen tua dan a thudot at pong mawk cih khawng maw. Tua khawng na hi zaw thei ve. In ah a piate zong lungkham nai lo a, no a pia lote na nak lungkham lo kei den. Tua pen paikhialhna nam khat hi maw, thu ngetsak ung. In ah Pasian zong thupha hong pia in cin, salam ciang na kikhel nang uh le i kikhel nang hi maw. Cih dan hi in ah hong muang un kong cih uh kan val mate, ko ua ding zong tu tawm a hong lakpah sin aw le nong cih uh a zong kong lakpah theih ding zong om vat lo thei. Ahi hang lak ding a om lo hi lo in ah, a kisem lo zong hi lo. I sepsa om in ah, ahi hang i sep pen a zawh ma a, i zawh ma a kuamah kigen ngei lo mate. Cih dan hi in ah a hun hong om ding hi. Tua maw, cih khat hi in ah, sumdon pen tua dan a i sumdon khawng i gen ciangin ah a zatna la om lopi khawng, kimu lopi khawng i piak thadah na ci peuhmah kei un. ZDF pen hong muang un cih ko ya, ko hi maitang lakin mate kong gen ngam ka hih nak ua leh tua pen ei dong sipuai sem khat mah hiang maw. I sup ding, i sup ding limlim kisem nuam lo hi zaw ei. Zomite hi natna ding limlim ko bawl nuam lo. In ah i si sung sa sungah i Zomi itna, i nam itna om velvel ahi ve. Tua i ciangah zong ya i inn lo mataw, i inn i lo vai teng bang kinusia, hon khat mah kinusia lianga hih bang khawngah a kiding khia hi in ah. Tua hi in ka kipiakkhiatna teu pen kisialhna om vet lo mate, ko a kisial hi vet lo. In ah ahi hang ka hih zawhna tan uh hih beu ngaw cia na uh tungah pen ko report hong pia maw. Tua i mah bangin ah hong na muang ngiat un. Tua lo kan val i kigengen ding zong om lo mate. Tua i manin ah a hun a tung ciangin nang kilak ding hi. In ah development cih pen sep ding nak tam lua mate, tampi tak om. Tun mah ya ko zong makaite zong nisim na meeting kal khat a meeting khat ta tawm bel nei den maw, tawm pen khat vei ta nei den. In ah a kisap dungzui a nih vei zong hi thei, thum vei zong hi thei. Cih mawk pen a baih bel lo thu khat ahi ve maw. Meeting cih ciangin ah kei bang kigente pak leng ka makaihna nih le thum, ka kihelna maw. Mun nih mun thum a maih cianga kal khat a pen ka meeting hun pen tampi tak bei. In ah tua dan hi in ah time is money ci in ah, a tuate khawng zong en thei sam maw, a yang tu laitakah i gam le i lei a dinga pen money ta zong thei zong phamawh kei in ah, lawlaw se pen a customer service cih khawng zong mate, mi khawng tawh kilem ding khawng zong thei sam nangin, a yang tuate khawng ki-en kha man nawn lo in ah i nam, i minam mate i it mana a dang teng khempeuh i litlusuh in ah, hih banga minam a dinga ko a maitang uh lak ngam a mate, note kiangah sem nung ei ko tia ko tangzang kiguan a mate, makai ci ding maw, ahih kei leh ko tanu maw tawh, tanu kiseh in ah ko teng hong ding hi ung cih tua a kitheisaksak nuam hi hang maw. In tua pen i kimuanna dungzui a mate, na pen a piang ding hi, na na khasia kei un, na na dah kei un cih piakkhiatna lamsang nakpi takin ah hanciam lai ni. In ah nuai-ah Zelle phone number zong om, email zong om ahih manin ah tua tungtawn in ah hong khak un la, tua ciang nong khak uh ciangin ah tua Zelle tawh bang nong khak uh leh tua Zelle i khak ciangah memo cih a gelhna maw, note dan khat maw, tua gelh theihna om in ah tua sungah tua a ding ci zong na mate, ZDF Zogam a ding ci zong in ah maw, kei ka min tua hi, tua pan hi ci mate, ei pen i min khat vei ciangin ah hih i official min mate. Hih US a dong nak om lua hi maw, min pen official min kici ah. Tua official min pen kibang lo thei ahih ciangin ah maw, khat khat le khat mihing theihna le i official min kithei lo, kibang thei lo thei ahih manin ah tua zong hoih taka i gen cian ding maw, tua memo a gelh dingin ah kei tua hing, sayan piakna mate, cih dan hi. Tua ka gen leh ka man, bang a, Pu Khat Thang ka sap ma deuh in ah, ka phawk kik bat khat om in, tua minvai maw taw, minvai ka gen vet in ah, ka phawk khat ah leh a kisam mahmah ahi tu ei sungah maw, tu laitak bang, phadiak bang, immigration lam tawh kisai kibawl phatna om ahih manin ah maw, tua sungah, ei meltheih sungah zongin ah, khat le khat kihona ka zak kiaukiau om in ah, pawlkhat in ah, official min i cih leh, mate, i official min i cih leh, i neu lai min maw, nickname ci-in ah Mangkangte in ah, amau zong na nei lua uh ei ve maw. In ah, i min pen surname cih khawng in ah, first name, last name, family name, mate, last name pen family name dan a ci uh hi in ah. Kei bang pen, Mangsen a kithei maw. Mangsen pen bel ken bang a nih a gawm khawm maw. Mangsen, Mangsen pen a tuam a Mangsen hi lo in ah. Nidang lai a i pu i pate in ah amau min nih nei, mate, min nih neite i level tua bel min pia i ciang a, khat tua ka khen maw. In ah, nih a, min nih pen amau pen, i pu i pate hun lai, kei hi ka pu pate suak ve maw, tuate hun lai ciangciang hi leh, i pu pate in hun lai ta min nih ta bek kipuak ai ve, i Zomite sungah maw, in mal nih bek kipuak in, hawh zong, ei pawh zong a hawmthawh nam limlim i hiam thei lo, nih kicingsa lo i ciah tun thum bang kipuak in, i minte pen thum mal thum ta pha maw, in pawlkhat in bang, deih beh lai ciang a li khawng a phuak om maw, mal li khawng, ci dan hi in a yang, nidang lai a pen, i min pen, mal nih, i pute in mal nih na nei, tun ei khang ah mal thum kinei, in ah, min neu ei leh bel ken ah, gawm khawm maw, a tamzaw, Mangsen pen amah min neu ei ciang a nickname dan suak ei ciang ken gawm khawm zaw, ci dan hi in ah. Tua sungah, hih US sungah mate, legal name a kici, tayawan min maw. Mi nong theihna bel tuam hi ding. Tio, ei lampang bang gen vat leng in ah, i khawng a dong, bang a, UN min khawng ci a, a gen gen thei khawng om e. Tua pen, gen gen huai lo khol lo maw. Gen gen huai lo khol lo. In, ei hi min cih pen, tayawan min i cih pen bel tua, Mali khawng pan a i pai lai a, mate form sungah i gelh min pen tayawan min ahi ve. Tua hi in ah, tua tayawan min pen tayawan min hi ziau. Tua hi in i khel nop a le la, i citizen i ngah khawng ciang ahi zongin ah, ahih kei leh, i court, i veng, i city maw, i state khawng ah i khel ziau thei maw, min pen form kiphih in ah, tua form phih leng i min pen kilaih kik thei. In ah, ahih hang, pawlkhatte, mate, hong haza khawng om ding in ah, mi hong nawngkaisak nuam khawng om leh, i nasepna khawng, mate, ka min pen tua hi in ah, tua hi in ah, ci khawng, kuaman hong dot kei leh, US ah maw, ei tawh, ei hi personal information khawng pen kimawk gengen lo, i inn address cih khawng maw, ka inn address cih khawng, ta tua zah nei, tanu tapa tua zah nei, cihte khawng pen tua pen personal a kituat in ah, i muan mahmahte leh, mate, bang ci dia, a lo thei lo, kumpi lam khawng, cihte khawng bek kiang a kigen in ah, tua i nasepna khawng ah, mate, lawmte khat ziau khawng, benete, maine khat ziau khawng, ahih kei leh dang khat ziau khawng ah, mawk gen in ah, mate, ka min pen tua hi in ah, khawng ci, ka suah kum pen khawng ci, ahi lo khawng maw, i mawk gen khak leh pen tua pen, tu laitak a a buaite hi buai tawh, kibuai beh kha thei maw pawlkhat, ci ni, tua dan pen, amah, na pen US paizia pen bel, hong kitheih leng kitheih loh thu khat in ah, tayawan maw, tayawan lo ci ve, mate, tua pen i theih taksa maw. Sydney te in ah, Sydney hong khen, hong laih, Sydney i zuihsak ciangin ah bang a yang hih piu. Gentehna bang a van gu khat in ah, van gu in ah kiman in ah, a kimat ciang a suakta nuam ahih ciang Sydney kawm maw. Tua ciang Sydney pan bang hihpih, khempih, ci mai ne thu in ah. Hih pan gu lo hi, hi mawk ai maw. A guk tektek pen, na kawn pen, a guk hi lo hi. A kaih, a khau a kaih leh, a nungah a na pai kha hi, ci dan pian maw. A khau mongah a na om hi, ci dan a nidang lai a, ei mi sungah kigen maw taw. Khau khat kai kha ing, siapa aw. Ci in ah, ei, khau kaih khawng mawh nai kei ei. Hi lo, a nung a nawl ah, bawng khat na om hi, ci in ah, ei, tua pen mi bawng khang ei, oi, ci in ah. In ah, i gen nopna pen, tayawan leh, bang a, mi hong theihna mate, tua pen hoih tak a i khensiam ding kisam maw. Tua i te tun khawng i buai nai loh hang, i tu i tate president khawng suak ding, ci ne, ci ne maw, tua dan a Donald Trump te khawng dan a president khawng hun hong hi ta, i tate president kah kei, a pan pen a min tuam tua hi na, a suah ni, a ni khua dan khawng hi na maw pen khawng, cih khawng om nengnung mawk leh maw, hong nung om nengnung mawk leh pen, i tapa, i tanu pen, president suak dektak lo kei, mi lakah hong maimial gawp thei ci dan maw, a bangmah lopi khawng a. Ci dan e, tua dan tuamtuam kinau vawh mang thei cihna maw, tua i ciangin a kipilvang takah i om ding kisam maw, tua i ciangah. Na pen bel, refugee vai cih khawng pen ei pat hi peuhmah lo mate. Lai Siangtho sungah en leng, Joseph te pa ta zong amau refugee a, bang ai a, sia ten thei, sia Sian Pu zong lut in den khawng te amau thei zaw in tin. Amau refugee a pai in a, a zi nangawn pen, Job ai a, ka naunu hi ci e maw. Amah khem suk khem to ve. A zi hi gige napi pen lawmten sahsak kei tai cia, a tahsak ta ut sam lo. Ei, ka zi hi ei tun ci, a man gen kik cih dan maw. A tua pana gen ve bang ci, nang tua na zi khawng ka sanggam nu hi na ci mawkmawk cih dan maw. Cih dan hi na. Sia pawlkhat in hong gen ciang a la, ei, Mali khawng pan a pai pawl khawng pen a zuau gen den kei khawng dan khawt khawng a gen gawp mang thei tua zong hi dah hi lo maw. Pasian tawh zong kinah vawh lua hi, Pasian hin thupha a nak piak lua pa khat nangawn zong pen amau zong tua dan a, a kumpi vai khawng a, a gen suak gen toh nam thei veve hi ci khawng maw. Tua khawng zong tel leng in a, i puak dan nuam tuam mete, tawm khat, mawh nak zuau puak kei, zuau gen kei dan khawng i le khawng kituak leng pen i lungsim ah nuam lo thei maw. Cih dan khawng hi na. En, tua min vai tawh kisai den a ka phawk khat mate ya, zel ah tua i min piak nading, i gelh nang maw. Zel khawng nong khak uh ciangin a sum, ZDF a ding cia nong khak uh ciangin a ka min pen tua hi na, ai ke zong mate tua dan nau hi gelh nop, gelh nop amah le tua mi mu a cih na maw i khak ciang sen i cih ma deuh a, optional bel i sam in a tua khat om in tua tak tengah tua dan in a na gelh un ci ei zong maw. Tua khat ken hong hawm sawn hi ngei leh lungdam ei. In kei a zong sau kei in a hun zang bang kisam kik nawn lo ding dan hi na. Sorry peuhmah tua tuni pen. In a yang telsiam na hi uh ciangin a nakpi tak lungdam ei maw. Hong maisak ung ei, hong maisak. Ka laisai lungdam ei, Pi Lulun. Nang nong maisak ciang a kei pa suakta zo pan hi zel kai. Bai kei le inntek nun den ciang a hong ci leuleu din maw. Guai khat vei tua ci leng nuam hi lo, ya mate, ahi gemgam lua kihih sang maw. Suakta taka om di tua pen, ko suahtakna hi dan hi cih pen hong laklak kai ve bua. I gam khawng ah, tua omte maw, no, i gam sung lam khawng ah, i Kawlgam lam khawng ah, tua ta suakta lo nei uh a, siate khawng tua cih pian khawng hi lo cin. Ngah lo e, mai khawng kikun dian, khut dep, khut zep setset mate, khut bang zep linlin, ina hok ke ba, hok ke, hok ke, sia kici lianlian ven maw. A yang tun pen ko pen ya, suahtakna i cih pen hi dan hi cih pen ko hong na sinsak ci ding mai ke le, ko i gamtat dan den leu te tua pen suahtakna taktak ai ve maw. Cih dan khawng hi in tua pen, nau kiang pan, nau gamdang pan zong cinin, cin ding a om ziau hong suak ziau maw. Lungdam ei le ka gen tam lo kei na, Pu Khat Thang sam ni, tun ama kiang panin a, thu tuamtuam la tuamtuam mate. Ama kiang panin a, gen nop, a sak nop, ama le, khaklam khanglam thu ei zongin a maw. Ama khutbetna tawh a sam hi ni. Pu Khat Thang, spokesperson. Khutbetna tawh muak ni. Na ihmu ta hiam o thei kha ngei Pu Mang Sen. Hi ven, hi ven. Hello, hello. Lungdam ei le. Guai, leitung bup Zomi u le naute. Shalom, shalom, shalom. Topa min tawh no sa tung ei. 2025 bang hi kei ta na. I gen ding thu zong tam lua liangin bang panpan ni hiam cih leh, mataw kum thak thupha, mataw tu kum thak pen mi tampi taka dingin a, lungkhamna le thusia le sia tuamtuam tawh zong kipan mai thei ahi zongin a, Topa na kum thak pen hong kalsuanpih ding a, kum hih 2025 lawhcinna tawh hong zawhpih ding hi cih tua i upna hisak tek ni ci-in ah mun tuamtuam om Zomite hong nohset nuam masa ing ei. Hehpihna tawh na share sak ziahziah dih vo. Tu, 200 le 200 val bang om ahih ciangin ah, share na tawh tha na piaksak un la in, tua ciangin ah like ahi zongin ah, star te, comment te hong pia u le nau khempeuh zong, lungdam mahmah ci-in ko nuam phapha ung. Khit ciangin ah den a, Chairman pu in hong gen mah bangin ah, ZIUSA panin ah, sumkempi Treasurer, Pu Dong No in ah kuat 30, ZDF fund kuat 30 cih ciangin ah dollar 18,000 tak hi in ah, aman piakhia ahih manin ah tua lungdam mahmah hang cih tua Pu Dong No Topa'n thupha hong piaksak hen la, lawhcinna daupaina innkuan sungah thuphate, kicing semsem in ah hong musak ta hen cih tua, Pu Dong No tungah lungdam ko nuam hang. Tu ciangciang kuat 30 pen a tam pen hi maw, piak khat hong pia amah Pu Dong No in ah a khatna ngah lian in ah dollar 18,000 tawh, tam pen piakhia suak hi. In piakkhiatnate, tua ciangin ah kamciam a piasate'n zong piakkhiatna a sum tang mah manin ah hong thun ziahziah ta in ah sum zong a hoih khom mah ta kikhol ta ci ni maw, kingah khin. Bek tham lo in ah hih Zogam Development Fund i cih pen, bang ci a lawmte khat mah in ah, amah crypto lamah investor hi in ah, hih Zogam khantoh nang pen a sem takpi ding mah a kithawi na hi uh hiam hong ci ci-in ah, hi mah ve ung e ci-in, gal le savai lian bel uk taktak kei ve ngai hang, min sel in ah bel honkhan pia ning ei ci-in ah hong kamciam pianpian in, bitkuai tang nga khawng piak sawm dan hi in, tua pen khensatna lian a neih zawh nading a, sialkhau a kisutsut laitak hi ung in ah maw. Bitkuai tang nga. Amen, amen. Zang lo pei tua dan. A teng nga val hi mawk dingin maw. In cih bang hi in ah, na i sep nak le pen sum pen a om lua hi maw. Na sem i sep mel kei le bel hong pia ding ten zong pia lo ding hi lel in. Na i sep nak le sum pen in hong nungthuap ding hi lel maw. America om Zomite pen neu muh maimai ding zong hi nawn sam lo in ah, sum le pai a nei tampi tak om zong piakkhiat nading ah a kihel nuam zong tampi tak om mah tawh. In a piakkhiatna uh pen a man nei le, bangci a na a kisem takpi ahi a mu nuam hi in ah, in tua bang a i kalsuan toh nak le, bitkuai tang nga pen sawt lo ang leng thei ding dinmun ah pang ta ci ni maw. Tua lungdamna khat pulak khol nuam hang in. Tua ciang ah America gam bang ci leng, bang ci dia California bang meikatna khawng tawh kum thak kidawn in tu dong kangkang lai in ah kiphelh zo khol lo. Tua ciang ko Florida bang ci leng tu laitak a temperature maw, a votna pen 49 degree Fahrenheit khawng a om in, ko Florida Miami kual a ding bel a vot mahmah hi ve. In sungah kitonton pian ci ni maw, mun dang a bel vot zaw lai in cin. America state sung mahmah zong mun khat pen vot mahmah, mun khat ciang in ah lah meikang kei cih bang maw, mun khat le mun khat kibang lo, leitung pen a hoih lam manawt khol lo in ah, a sia lamah paipai le kilawm maw. Ahi zongin ah, hih khuahun tawh i kim le paam tawh kinga lo in ah, ei i sunga a teng Topa Kha Siangtho makaihna tawh i kingak a, kal i suan nak le tua in ah lawhcinna hong pia ding ci ni maw. Tua hi in Zogam vai a pai ni in ah, i Zogam vai zong tu laitak a beisa ciangciang in ah, Tonzang ciang tawh i buai mahmah pen tu in ah, a Tonzang lah bangmah ki bang ci dia lungtup zah bangmah ma kitun nai lo ci mai ni, mipi muhna ah. Tua kawmkal ah a Tedim gamhuam Tuithang kim, Tedim khuakim, Tuithang khawng, tua lai Tuikim cih khawng bek tham lo in ah Tungzang, Anlang cih bang teng, i Nechehte ci maw, ci mai ni maw, Necheh, Phetsit Japan a bang Necheh, CNF le a nokaite hong lan mahmah hun ciangin ah, tu kum thak sung bang lang diak ci ni maw. In tua hi in ah, tua khempeuh ei Zomite in ah i gengensa mah ven ah, mi gam mi lei va keksak lo, maw taw, mi i huang sung tuma cia khat zong va kek lo, va sim lo, va cucaw lo ci ni maw. In, himah taleh mi in ah ei ne mi i inn i lo sung, i huang sung, i gam sung hong cucaw ahih manin ah kidal kul hi. Zomite ei le ei kidal nadingin ah hanciamin mapang ni ci-in ah, ZDF in zong nasia takin online panin ah fundraising a kibawl hi a. In, hih ci gen pak leng ZDF i cih pen galkap institution khat sungah a omkhawm bangin kituat leng, ZDF pen thauhpuh tat bang khat a a kipa, a kihel hi hang a maw. In ZDF in tu ciangciang i kipiakkhiatna sa, mipi u le naute piakkhiatna teng mah kigawm in ah, nek ding dawn ding ahi zongin ah, Zogam a, maw taw, Zogam Homeland Security a ding a mapang ci ni maw, Zogam bit nading a mapangte a dingin ah, a vantawi ding uh thaute ahi zongin ah, bek tham lo in ah, nek le tak ding dong, silh ding ten ding dong, zatui zaham an dong cih mah a kisam bangbang ZDF panin ah thauhpuh a kipuak ngekngek hi cih tua pen mi kim in ah i tel ding tua hong gen phapha nuam ung. Tua teng mah zong a kizekzek, a kizang zangzang to hi a, maw taw. In, front line ci ni maw, galmai ah a tai ahih leh, galmai, a diakin ZRA Eastern Command sung bang hileh Commander in Chief i cih, bangci a galkap mang i cih pen i theih teksa mah pen ah Pu Zo Thang hi in ah, amah pen lam khat pan zong ZPCC chairman zong ahih manin ah galvai pen ZPCC in ah amau strategy a kisam bangah zong suai. Tua ciangin ah bangci a galmai samai ah zong gal lelh le gal zawh bang pen a ZPCC khut sungah zaza a om kingkeng suak in ah, tua lawhcinna, minam sungah lawhcinna a pian theih nadinga ZDF in bel a nung pana deihtaka a sum a pai ahi zongin ah a thau a vui a tang mah tawh i gam security a om theih nading, Zogam a bit theih nadinga a nung pana tua thuapa thauhpuh a kisem ngekngek cih suak in ah, ZDF pen tu ciangciang tauhuan i ci mahmah hi cih tua hong zasak nuam ing maw. I ngah bangbang sum pen kikhak mah tawh kizek kizang ziahziah ci ni maw. Tua hi in ah, i galzawh le i lelh bel a phone lai a a mapangte i bangci a tai i khai i tawh zong kisai mai ding in a gen nuam hi ta mai ing kei bang maw. Phone lai a a ding mah tawh hi ZPCC chairman le bangci a ama makaih nuai a om makaih siamna amau i a zi a chin tai i khai i taktak bang ciang om hiam cih pen amau tungah thu tam thu zaza pen a kikhensat ding hi mai ci ni maw. In en ZDF in i hih le i hih theih tawp in a nung pan tawh thuap in ah panpih in ah ma pang hi hang cih tua a genkhia hi hang. Tua hi in ah ZDF a sum nong piak khempeuh uh pen guaksuak lo in ah thauhpuh pan tat ci ding i hiam maw, a nung panin a kisam bangbang mah tawh nek le dawn dong, silh le ten dong mah tawh zat ding, zatui zaha man dong bek tham lo in a diakdiak in ah thauvui thautang mahmah zong maw, tuate pawl zong i gam longchong i a om theih nading maw, i gensa mah pen mi va sim lo, mi gam le mi huang va keksak lo maw, ei gamah hong pai, ei gam hong simte, tuate panin ah tuate tua bang damiah migilote khut sung pana i kidal zawh nadinga ZDF in ah supply a kipia bek hi mah tawh. Tua hi in gal lelh le gal zawh cihte pen den a ka gensa mah pen ah front line a a ding maw, ZPCC makaipite i tungah amau i siamna tungah muti a gal pen zawh le lelh om in cin, thungetna zong kisam in cin, thu zong ngetpih ding cin hi maw Zomite in. Tua hi in ah ZDF in bel i hih zawh zah a a nung pan a kithuap tawntung hi. Mah tawh i huh zawh bangbang mipi in i piakkhiatte bangci a i sikhet lo a Zogam i itna, Zomite i deihsakna tawh i sunkhiat, i neih sunsun i piakkhiatte pen a kizang tangtang, a kizek tangtang hi cih tua hong zasak nuam ngei. Tua hi in Topan thupha hong pia henla, Zomite bangci a a nung tolhtolh lo ding, a nung kikkik lo ding mah tawh tai i khai i, i gam a ding ahih nak le si ngam mah tawh kipiakhia ngam ngiat a mah tawh hoih taka bangci a hangsan tak mah i gam i lei i minam a dal zo ding in ah front line a om mah tawh galmai a omte zong Topan thupha hong piaksak ding le hansannate le mah tawh kipiakkhiatna ngamte a neihsa ban uah hong neih semsem zawh lai nading un ah en zong a nung pan sum le pai tha tawh hanciam in phutpih ni, thungetna tawh zong phutpih ni cih tua hong gen nuam ing. Tua pen Zogam vai ci ni in ah, en ZDF in i hih theih tawp in hih hi hang, na sem hi hang cih tua lungkim huai mahmah hi cih hong pulak ing. Tua ciang Kawlgam vai leuleu ah pai ni in ah, Kawl kumpi tu laitak SAC kumpi buaina pen tawlanyi cih hi, Nuai U tawlanyi lian sangah a buaipih zawk taktak uh a thuthukpi khat om hi. Tua pen ciaphian loh ngan hi dih zen in maw. In online nguai leng muh ci ni maw. Online pana hi zuau khem pen Kawlgam sung base a, Kawlgam sungah a thi sai a a om tuate pen hi tawlanyi a phuaih pawlkhat in ah a tua teng pen panpih. Tua ciangin ah တော်လှန်ရေး အဖွဲ့ sung ahi lo hih တိုင်းရင်းသား လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့ pawlkhat in zong la panpih. Tua ciang SAC i khoi, Border Guard Force a kici, BGF pawlkhat in zong la panpih. Tua ciang SAC sungah ulian galkap mang pawlkhat in zong la tua pen na kihel sim khinkhian uh cih bang teng tawh hih တော်လှန်ရေး အုပ်စု sangin ah, hih Spring Revolution i cih sangin ah a buaipih zawk pen online ကျားဖြန့် ငွေလိမ်မှု khat hi in ah, tua ကျားဖြန့် တပ် sungah tua zuauphuak, mataw, mi khem phuaih sungah mi pen teng 3 val om ta ci e maw. In ah tua America khawng ah zong i Facebook khawng ah nungak mel hoih nono in ah friends request khawng bawl leh tuate pawl pen mi, ei le ei kingaihsun ziau ding e, hihte in kei hong friends nading thu om hiam cih ngaihsun dingin i kitheihpih khol loh pi ahih leh, mel hoih kei khawng man tuamtuam khawng i muh leh zong tuate pen delete mai ding hoih maw. Hi in ah zuauphuak, online tungtawn a zuauphuak pen Kawlgam SAC ten zong a buaipih mahmah leh Sen kumpi in zong nasia taka pressure pia a, SAC te, hihte pen a mit piuh maw, a mit piat a i phiukhuai ding kisam hi ci a Sen kumpi mahmah in zong ma panga ahi hi in ah. Tua TNLA te, MNDAA i cihte le AA te zong Sen kumpi in deihtak a nung panin ah, supply te pia in ah, mataw, vante pia in ah, deihtak a gal hong dosak gawp pen hih ကျားဖြန့် လုပ်ငန်း pen a phiukhuai nop man hi zaw in ah, in tua teng mah tawh tu ciang dong, AA a kipan MNDAA, TNLA cihte pawl hong thahat gawp uh suak in amau i tupna taktak pen Sente i control na bek a om. Tua ciang ah tua MNDAA te omna ရှမ်းမြောက် lam teng le AA te omna ahih leh Kawlgam i nitumna ရခိုင် State cih i theih tek hi a, tua kikal ah နေပြည်တော် i cih SAC te i, bangci a မြို့တော် ci ni maw, ဌာနချုပ် a om hi in ah, in tun AA te hong hat mahmah ciang a Sente in ah zong AA te zong a sim tham a tha pia veve. Tawmkhat hat zek mah le zong deih ci ni maw. Bang hang hiam cih leh Sente in Sittwe a kipan ကျောက်ဖြူ ရေနက် ဆိပ်ကမ်း tuate ah pen Sente ရေတပ် pen တပ်ချ nuam uh maw. In tua hi in tua Kawl galkap SAC ten lah i နေပြည်တော် ကမ်းတန်း phei liang a, mataw ကျောက်ဖြူ ahi zong Sittwe ahi zong tua ကမ်းခြေ teng ah Sente in တပ်ချ mawk leh ni khat ni ciang hawlkhiat zawh in hong om nawn kei leh bang cih peuhmah ding cih lungkham in lah paisak ngam taktak lo ci ni maw. Tua bang dinmun kawmkal ah hi in ah, Kawl kumpi a ding zong lah Sente muang zo tak lo. Sente in lah tua kim teng a တပ်ချ nuam mawk ahih ciang a AA te zong thahatsak zel cih bang dan hi in ah, Kawlgam နိုင်ငံရေး zong pen Sente i bangci a cawhkuan sung khat ah a awk gawp dinmun ah kibang, ki-om deh kibang pian ci ni maw. Tua hi in mailam ah tu kum sung bang lah SAC in ah, bangci a a lo thei lo မရရတဲ့ ni tawh election khat အကောင်အထည်ဖော် pong ding in ah tua tungtawn a amau deih teng mah kiteel gawp dingin mataw tua tungtawn a အစိုးရ thak khat pen bawlkhiat sawm cih bang dan hi in. Tua bang kawmkal ah Zomite zong kihel hang a Kawlgam sungah in i muan i suan i belh taktak ding pen Kawlgam ah a om het lo dinmun hi mai in ah, ei tha bek mah suang a i Zogam pen i humcip zawh nading a tha i san khop kul e, leitung bup om Zomite in maw. Tua hi in ah, thasial het lo a, mataw, nai khat in ah dollar 10 i ngah leh ni khat, nai khat ai bang khenkhia tangtang in ah khasim phial in ah pongman takin, ya, Zogam Development Fund ah i ngah sunsunte sungkhia in ah, zek khat a suah dingin mataw i sumte lom paisak in ah, ya, inn lam ah zong a zek a van ding committee hoih taka a kiform hi in ah, Zogam Development Committee International a kici ZDCI om in ah, tuate in ah i sumte, i piakkhiatnate a lomthaw het lo ding, mataw, pauban a om lo ding, an sayan zeza tawh a tihciah takin ah na zek ding cih bang dan ah hoihtak a kizom dimdiam i hih manin ah ZDF a piakkhiatnate hangsan takin ah kaikhawm lai in ah mainawt toto ding hi hang cih tua hong zawn nuam phapha lai hi ung. Tua hi in i sepna khempeuh pen tui bang hi leh lui tampi tak luangluang in ah a tawpna ciang ah gun a kigawm mataw. Tua ciang ah gun tampi tak luang khawm leuleu in a tawpna tuipi ah a kigawm mah bangin ah mun tuam gam tuam, mun tuamtuam tek a om Zomi u le naute in ah i sep i bawlna khempeuh lian lua, neu lua cih bang om tuan lo in ah, kei sep pen cihtak kei cih bang zong om tuan lo, kei piakkhiatna pek khat pek nih bek hi cih bang zong a thanem ding hi tuan lo maw. In i hih zawh zahzah ma panga i munmun ah piakhia i hih pen lui luangte bang a tun nading pen gun sungah hong kigawm. Tua ciang ah a hat zaw deuhte zong gun tui banga a khauh zaw deuh ahih leh zong tuate mah dena lui luang tampi hong kigawm cianga gun tui a thakhauh zaw deuh khat hong piang. Tua khit ciang gun tui hong thakhauh deuhdeuh leh tuipi sungah hong luang khawm cih mah bangin a tunna, a tawpna pen Zomi sung mah ahih manin ah piakkhiatnate gawm khawm in ah hanciam in kalsuan khawm ding hi hang cih tua mipi tungah hong zawn phapha hi ung. Tua hi in Kawlgam hong hoih ding, hong hoih loh ding cih pen tua zong thungetna nakpi takin i hel ding a, Pasian thu tung mah i thumnate zom toto ding hi hang cih tua zong kigen nuam hi hang. In Zogam vai ah tawmkhat pai kik ni in ah, i ngaihsutna khempeuhte nasia takin hih bangin i gawm khit ciang lah lawhcinnate ni khat ni teitei ciang i mu ding a, mataw. In i plan-te zong, mataw, makaite in zong plan tampi tak kinei uh in ah, gentehna tua en ZDF bang in ah a nung pana i tuathuapna, mataw, supply i sepnate, mataw, a kisam gam sunga Zogam, Zolei, Zomite i security a neih theih nading uh a supply i piak, mataw, in i van, a van a kisamte i leisak, ahih kei leh a silh ding, a ten ding, zatui zaha man i piakte pen tawh a mapang ahi sihtan a omte ci mai ni maw, front line a omte, tuate in ah i deih bangin na bang hong sep zawh kei zenzen le zong lungkiat huai ding hi tuan lo maw. In plan B zong om lai veve in ah Zogam leitang pen, mataw, tuma cia khat zong, letmat cia khat zong, cinvom cia khat zong pen kikhahsuah sawm peuhmah lo hi maw. Tua hi in ah Zomi u le nau mipi te in ah hih banga i etpak tawh lungkiat huai ding khat veivei a bat khak leh tuate tungah i lungte kiasak lo in ah tha mah san teitei in ah Topa min tawh hangsan takin kalsuan ding hang a, ni khat ni ciang, mataw, i plan A pen hong success zawh kei leh i plan B zong om lai maw. Plan B hong fail lai a leh plan C zong om hi lai ahi ve. Tua hi in ah lawhcing teitei ding hi hang, lungkia kei ni, hanciam khawm ni ci in ah tua teng tawh tha hong pia nuam ing. Leitung bup Zomi khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia hen la, kum 2025 pen nang a ding in ah na cidam kum, na lawhcin kum le lungdam na koh kum hi ta hen. Lungdam. Amen, amen. A lai sai zak nop peuhmah hi maw, taw Pu Kha Thang gente thupi thei peuhmah. In ah thu le la zang kete lang mate. In tua lam hi, hi lam hi cih dan a ei pawl pen ei hi la etna lamlam pan bek gen lo ding in maw. Na pen i etna paikhawm liailiai ding, enkhawm leng pen i muhna kibang mate. In saipi khat zong a tuam tek in ah en leng pen ei muhna tek golmawk ei ca maw, i muhna tek tek kigen kha thei zel in ah, ahi hang i gen nop leh a mun paikhawm ding in ah enkhawm leng, tua hi leh i gen peuhpeuh pen kigen khawm thei mate, i muh kibang lian thei. Tua ahih manin ah ei mi sung zong tua dan khat mah in ah kipumkhat thei ding, kisang siam thei ding, kitel siam thei ding cih a dihkah mah tua thupi mahmah, tuate khawng zong tampi tak gen to. Tua leh i pai zia ding mate, i masuan zia ding, ZDF i masuan zia ding, i mapang zia ding te zong tampi tak gen ahih manin ah lungdam ing ei, Pu Khat Thang. In, den in zong ken tampi na na gen khin ing in ah, i hun zong bei toto ta ahih manin ah tun i ngaklah mahmah khat zong ahi maw, tua laitak a i welcome call vai tawh kisai sapnate zong hon khat in mi nga ta, USA te bang kipawl in ah group tampi kipha mate. In tuate in ah i vek a zong lai kisim man vatvat lo maw, tua hi ciangin ah a tel nop thei penpen ding le short to the point mate, tom kimcing ziau a hong gen ziau thei ding khat. Ya, Sia Sian Pu tuni eite tawh hong kihel thei manin ah mate, tua zong nakpi takin ah lungdam ing in ah, tu in ah amah hun a pia hi niang in ah, aman zong mate, tom kimcing khat in ah maw, tua hong gen theih ziau nading cih zong hanthotna tua pilphah sa in ah om in ah, i hun zong sawt kha le zong mipi zong na cim kha thei ding na uh ciang maw, tua hangin ah tua a hunte kigengen phapha hi hang in ah, amah zong mah gen siam peuhmah khat hi in ah. In tun amah Sia Sian Pu khutbetna tawh muak in ah sam i ni guai. Hello, kiza thei a guai, lungdam ei. Hih bangin ah Pasian a hun pha hong pia ahih manin ah Topa tungah a masa in ah lungdam ko masa hang. In ah a nihna ah hih bangin ah ZDF makaite in ah hun nong piak man ungah angtang mahmah ing maw. In ah bang hiam cih leh tu laitak pen hih kumpi thak hong kahna tungtawn in ah i vai tampi tak, zum vai tampi tak ci ni maw, refugee vai in ah tampi tak hong kikhel in ah, a taktakin pen a refugee vai bek hi lo in ah, a tamzaw pen gam hoih nading, hih US gam hoih nading, a kip nading hi in ah, ahi zongin ah tuate lakah ei tawh a kisai kha zaw deuh lian pen refugee vai lian bek pen ei i deih khol loh, ahih kei leh ei i lungkimna lian hong sepsak lo, tua kibang maw. Tua pen hih refugee vai le Welcome Corps, refugee vai sungah om ei Welcome Corps tawh kisai ahih manin ah, tua tawh kisai in ah mi khempeuh kilunghimawh tek dingin ah lamen ing. In tampi zong i thungetna hi. In ah tua pen tua tawh kisai in ah ken gen ding ci leng bel tampi gen ding zong om in cin maw. In ah tua ciang a thu in ah zong i theihsa le i zaksa tek ahih manin ah, a vekin ah a detail in ah hong dawn, bangci a hong gen nawn kei ning in ah, ahi zongin ah a huam in ah tawmkhat hong gen ning in ah, tua khit ciangin ah hih Zoom sungah hong kihel makai teng ahi zongin ah, hih zahtak makai teng ahi zong, tua ciangin ah online pan ahi zong maw, in ah comment khawng pan ahi zongin ah kuppih, kupnopna ahi zong amah le tua pen hun om sunsun teng mate, tuate tam pia zaw nuam ahih manin ah cih tua danin ah geelna nei ni. In tua hi leh tua hih refugee US rep in ah Donald Trump i theihsa mah bangin ah Trump in pen America First agenda, America First agenda tawh hong paipih in ah kumpi kikhelna pen thu hoih mahmah khat hi maw. A masa in ah tua gen nuam ing. In ah tua pen thu hoih mahmah khat in ah, bang hang hiam cih leh i America gam a omte bek hi lo, America tawh kizom amah i partners le alliance te maw, gam kizoppih khempeuh leitung bup a dia pen thu hoih hi. Bang hang hiam cih leh aman pen a bul pan hong pan ahih manin maw, a bul pan hong pan ahih manin ah na khempeuh kikhel hi. In ah a dawn pan a, a beisa previous administration ci ni maw, a beisa kum 4 lai a makaite na hi leh pen amau a dawn pan leh patpat mawk ahih manin ah bangmah kikhel lo bek tham lo in ah US gam a ding in ah supna lian tampi hong suak hi. Ahi zongin ah Donald Trump te pawl ci mai ni maw, hih Republican te, bangci a hih White House ahi zongin ah, Senate ahi zong in ah House ahi zongin ah a vek un ah amau inn hong teek tak ciangin ah a bul pan hong pan ahih manin ah na khempeuh kikhel hi. Tua in zong Zomi le Zogam a ding pawlkhat hong mukhawlsak mate. In ah a bul pan i pat leh bek a kikhel zo ding ahihna le tua ciangin ah America First a cih mah bangin ah ei Zomi le Zogam a dingin ah a mapangten zong pen Zomi le Zogam mah first in ah hong vaihawm in ah tua dingin ah hih ZDF a kipan Zomi le Zogam a dingin kipawlna tuamtuamte in ah Zomi first, Zogam first tawh bulphuh masak in ah hong neih man un ah tuni ciang dong in ah haksatna tuamtuam tampi om ta leh hih ciang a kitungto hi. In ah bek tham lo in ah hih Pu Trump hong kahna tungtawn in ah, amah hong kah ma in ah pen a beisa kumte ah en leng ah, a lipkhap huai maw taw, midangte bawlsiatna, a guallelhna, court ah nisim phial a a paina cih bang a kipan in ah guallelhna vive tawh kidim hi, kidim hi. In ah ahi zongin ah aman pen lungkia peuhmah lo, amah kisuamlum nuam le zong kithat phial ci mai ni maw. In ah a kikha lo bek hi. In hi mah ta leh lungkia lo in ah deihtan a hanciam in ah lungduai in ah a hanciam zomna tungtawn in ah Pasian zong thupha pia a maw taw. In tuni in ah policy khempeuh pen a beisa kum 4 sunga kumpite in ah kum 4 sunga a sep sangin ah Donald Trump in ah nai 4 sungin ah tam sem zaw hi ci-in ah tua pen record mate, breaking, tua na hoih tampi hong sem hi. Tuate lakah pen hih gam i safety le security adingin ah a bulpi khat ahi immigration policy hi-in ah, tua immigration policy pen a diakdiakin ah southern border mate, Mexico gamgite ah safety a om lohna hangin ah America mikangte bek hi lo, Zomite zong safety om lo e. In ah hih gambup adingin ah, America gambup adingin ah safety om kei le pen America gam sunga om Zomite ading safety om lo. Tua ahih manin ah hih America First agenda pen a hoih mahmah hi. In ah safety le security adingin ah a sepna dungzui in ah ei Zomite ading zong hoih. Ahi zongin ah gam nihna om lai refugee te adingin ah i deih hong bat lian loh ciangin ah tua pen tampi takin ah a lungkia zong om kha ding, ahih kei leh a bang cia a nuaksan zong om kha ding hi hang, pawlkhat in maw. In ah lungkia nai lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i ni lam ciangin ah, i ni lam laitakin ah lengla le zinte pen kikhawlsak phot a maw, tawh inn sung kipuah a, a kitangsam vante kilam a, kibawl a, kipuah hi. A man ciangin ah tua inn pen kipuah in ah nuamtakin ah lengla bang cia ki welcome kik thei. Tua mah bangin ah hih immigration policy pen a diakdiakin refugee resettlement pen a puah laitak ahih manin ah, inn puah, inn lam laitak tawh kibang ahih manin ah tu laitak a a genna vuah pen ni 90 sung maw, tawh kha 3 sung ci ni. In ah a huam in ah kha 3, ni 90 sung pen hong puah ding cih hun, timeline khat hong nei uh hi. In tua ahih manin ah tua sung teng pen US REP a kici, US Refugee Resettlement Program nuai a om ahi refugee camp, US refugee lakna limlim maw, tawh ei Zomite bek hi lo, hih Malaysia, Thai le India bek hi lo, leitung bup ci ni maw, Middle East ahi zongin ah, Europe lam ahi zongin ah refugee a lak khempeuh pen, America a lut ding khempeuh pen khawl hi cih tua pen i theihsa hi maw. In ah ei bek hi lo, ei bek hi thuak hi lo hi cih zong tua gen nuam hang. In ah tua ahih manin ah hih thuakna tungtawn ah tampi tak a diakdiakin ah Zomi sungah tu kal sunga US hong lut ding ahi zongin ah, tua ciang mai kal sunga US hong leng ding cih bang maw, tawh tu kha sung, mai kha sunga a date a om khinsate, bang cia IOM panin ah departure date a piak khit, schedule a piak khitsa tampite zong pen ki cancel in ah flight ticket pen a ki cancel hi maw. In ah tua ahih manin ah i vekin ah i theihsa hi, ahi zongin ei bek hi lo ahih manin ah tua pen i thuak siam ding bek tham lo in, hih pen process tun kumpi thak pen hong kipanpan ahih manin ah ni 2 ni 3 bang bek pha pan ahih manin ah, a hoih zaw ding le maw, tawh gam mite a dingin ah tua a refugee hong leng ding teng zong US hong tung khin le pen amau zong gam mi mah sawt lo hong suak ding ahih manin ah tuate a dingin ah safety and security a hoih zawk nang, a bit zawk nadingin ah ahih manin ah hih pen mipi a ding le tu laitaka a kisotto, mate a kisotto, a kikhawlsakte a ding zong pen mailamah nong leng tak uh ciangin ah cihtak mahmah zaw ding hi ci-in ah hehnepna i ci hiam, ahih kei leh i khasiat pah loh ding, Pasian ahi zongin ah kumpite zong i phunsan pah nai loh ding le in process a om toto lai ding ahih manin tua pen i thuak siam ding cih tua hih hun kikal in ah i ngak ding cih tua a kihanthawn nuam le a gen nuam hi hang. In ah hih tungtawn in ah hih refugee resettlement program pen a khawlna tungtawn ah welcome course mate, in ah dena tampi i zak khin mah bangin ah tua welcome course program ah pen mi nga, a tawm pen mi nga na sponsor na meltheih u le naute tua pen kisam thei ahihna tua pen zong a kikhawl hi. Tua ciang application a thak zong kisiau thei nawn lo maw. In ah a suspend hi phot. In ah driving license khong kumpite in suspend hong bawlsak teh mawtaw kihawl thei nawn lo a cih dan khat in ah a kisuspend hi in ah a program ah bang cia application pen sign up kibawl thei nawn lo. A sign up bawlsa ten zong pen login i bawl ciangin ah case review cih ciang mah kimu in ah tua a detail pen bangmah kimu nai tuan lo maw. Kimu thei nawn, kimu thei beh nawn lo suak ve. In ah login den deuh mahmah in zong login ka bawl leh tua dan hi. Tua ahih manin ah hih pen hih kha 3 sung sang zong tawm zaw thei, ahih kei leh zong sau zaw thei ci mai ni maw. In bangtan hiam khat pen amau hih inn lam thakte in ah kumpi thak in ah hong sepna pen ngak zo ding hi hang, ngak zawh sawm ding hi hang. Mi khempeuh a dingin ah lungchong i safety mate bitna a om nading ahih manin ah cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah hih refugee resettlement suspension a omna hangin ah direct in ah dotna tampite lakah khat pen bang hiam cih leh, tua leh UNHCR zumte, mate UNHCR zumte pen effect om diam ci mai ni. In ah bang nawngkaina om diam, pongman program a pai thei diam ci-in ah tua pen kei bangin ah UNHCR lamte pen tam thu le la tam kan man nai kei in amau zong tam suahsak nai lo hi kha in ci-in ah. In tua pen tu a pen pawlkhat bangin ah pen Australia lamte khawng en a bang ci diam ci-in ah Australia lamte case ahih kei leh gamdang case dangte bel pongman a zom ding uh hi maw. zom ding uh hi. Hih pen US a lut dingte bek hi. Ahi zongin ah pen hih US te pen UNHCR leitung bup ah UN ahi zong, United Nations ahi zong, UNHCR en UN ci ziauziau hangin ah UNHCR mate refugee, UN te refugee department pen UNHCR hi in ah, tuate ahi zongin ah sponsor a tamzaw a pia pen US mah ahih manin ah hih UN body bup hi ta leh, tua ciangin ah UN nuai a om ahi mate, UN hiang a tuamtuam, UNESCO, UNICEF ci a kipan a tuamtuam tampi om ci ni maw. In tuate pen a funding pen tampi tak hong kiam tuam kha ding bek tham lo in ah etphatna nei ding uh ahih manin hih tungtawn in ah directly ahi lo hangin ah indirectly in ah pen impact om kha ding hi. Impact tu le tun om nai kei le zong pen a sawt lo in ah hong om toto ding hi cih pen kimu khawl thei maw. In keima mimal hi analysis bawlna ci mai ni, ka tongtat ciat hi, zong la man thei lo, zong la man lo thei maw. Bang hiam cih leh UNHCR funding mahmah zong pen a tamzaw pen hih US te mah hong piak ahih ciang a, tua hi in amah hi regional, UNHCR te regional office, tua ciang local office ahih kei leh bang ci a field office ci in ah, tua a tuamtuamte maw, tua Asia sung gentehna bang Thai Bangkok pan a process na ahi zong, ahih kei leh Malaysia te pawl ci bang, India Delhi ci bangin ah amau omna tuamtuamte zong a funding pen tampi mah kiam tuam ding bek tham lo in ah, hih hangin ah pen nasep pawlkhat a khan lawh ding om hangin ah nasep pawlkhat zong pen kiam thei ding. Gentehna bangin ah resettlement agency ahi US gam lam banga om ahi, gentehna Catholic Charity, Church World Service cih khawng, tua ciang Lutheran cih bang maw, tua in ah YWCA a kipan ci mai ni, tampi om in ci in ah, tuate in ah nasep pen laid off maw, hih hun pen tawmkhat hong sau lai leh tua kha thum tungsiah in ah, kha thum sung in ah lampi kalsuan ding thakzia hong man zo nai kei le uh ci ni maw. In pen hih hangin ah nasep pawlkhat, a mang a nasep bangzah hiam khat pen lay off ding, a funding pawlkhat pen a support pen funding pen a paipai mate, tua mechanism pen yandia pen a lepat toto ahih manin tua pen khawl thei bang, din khawl thei ding ahih manin ah, tua in ah tampi tak, mipi tampi tak zong affect thei ding. Tua ciang ah tua hih UNHCR ahi zong resettlement agency US lama puaisa ci mawk din, agency te a semte zong pen nasep pen pawlkhat bang pen tu nasep a zong kei ta uh om maw, in cih bang om. In ah lay off zong pen a sawt lo om thei kha ding cih khawng. In tua bang om in ah, tua in a field office a UNHCR zumte mahmah a zong pen, tuate a zong pen hih pen sawtpi hong om toto le pen tampi tak vaikaina om ding bek tham lo in ah, a mi pen tam zaw lo ding, kiam zaw, zum nasem pen kiam zaw ding ahih manin ah, ahi US a leng dingte bek hi lo in ah, UN zum a ngak mate, hih gam nihna a om ahi, gentehna Malaysia, Thailand ahi zong, tua ciangin ah India, Delhi ahi zong maw, tua a zumte in ah hoihtakin ah a paisuak a la ding pen process nawn kei leh pen amau zum sung process pen tampi tak zekai tuam ding ahih kei leh, bangci a process tampi tak khawl thei kha ding ahih manin tua pen mipi in ah lungduai taka, lungduai kawma i ngak siam ding cih tua maw. In ah ka awi mah ve kicihte pawl, ahih kei leh pawlkhatte in ah hih dan hun i tuak ciangin ah welcome course diakdiak bang pen, a diakdiak gam nih namte in ah i meltheite kiang mate, te kiangah, ahih kei leh lawm le gualte kiang, pawlpite kiang zong nidangin ah, gentehna bangin ah, Sia Sian Pun a gen tungin ah sam ni i cih nong sap pah loh man uh tun na thei uh hia cih khawng ah maw, ka gentehna kong genna pong hi in ah, in no khat le khat na kici lo ding uh teh maw, kici lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i zakna a sawt hangin ah sep lian pen hih gam thum namte in ah i sep ding zia maw, tua i hun, tua ciangin ah lai zum vai ahih manin ah thakhat in ah, tua ciang a ban vai cih khawng tampi kisam ahih manin ah, nawhtakin ah kisem semsem lo. Pawlkhat ten pen vai nunung guah sian lap hi ta hi ci-in ah a kimawhsak khawng zong om thei maw, gam nih namte in ah i meltheite kiangah, ahi hangin ah tua pen hih pen kimawhsak nai lo ding hi hang. In ah tua ciang sum le pai tawh sponsor ci-in ah amah sum kisam ahi mawk ahih ciangin ah lah ding kitangsam in ah tua tawh ban sian a kipia, tu laitak bangah pen ban sungah sum a kikoih phitphet maw. In ah tua in ah tuate khawng zong pen pawlkhat ten ah thopah ding maw, koih lai ding maw cih khawng zong a question tuamtuam om maw. In tua hi in ah welcome course officer te genna bel tua pen amau muhna ci ni, hih pen ei sum hi lo. In ah fundraise i bawlsak ahih manin ah i thoh zong a kuan a tua sum kem ding, kuan koici zat ding cih om nai lo hi lel ahih teh, in ah a ban sungah na koih lai un ci maw. In tua pen tua khatvei ni in ah welcome course te in ah amau official takin ah thuzaksakna Zoom tawh meeting a neihna zong Zomi tampi zong kialkha in ci in ah, tuate lak ah zong kialkha ka hih manin ah tua dan teng a huampi in a tom kim pian in mate, tua hong hawmsawn nuam ing in ah, dotnop ahi zongin ah, kikum nop om lai, tua hunte la nuam zaw hang mate. In tua chairman lamte, hun uk lamte tua ap kik ni, lungdam ei le. Zak nop ei mate kician ei. Pute pen tulaitak in ah tua hot topic mahmah khat hong suak ahih manin ah mate, tuni in ah Sia Sian Pu in ah tomkim cing in ah a dan a zia a paizia khat mate hong gen ahih manin ah a telsiam tek dingin ah zong lamen hang. In ah UN vai bel din a i gen sam mahmah tu tawm ang om hi peuhmah lo maw. Tulaitak tadih a tua program hong om pau, hong om puau khat pen kum khat kum nih hong om vat in tua ciang tun kikhak ci ziau lel in kei bang lamdang sa lo maw, tua man hi ziau. A dangte bel pongman a ngei a pai ding. US ten zong a mi lakte uh zong a lak dan mah a pongman mah na pai phot ding hi lel. In ah lamdang ngaihsut luat pi a panic kawp ding zong hi lo maw. Tua ciang lam khat pan a hih ci ngaihsun leuleu lo zong gamdang pai ci khong zong ahi gamdang ka tun khit uh teh lawmte pawlkhat tawh kikum zel in ah nasep man ciang ah a guai ei zong ahi US a i sep tangtang dan in ah inn lam a sem leng an ngawl het kei ve niang aw kici e. In ah ei inn lam ah pen i sep ding om kei ci in ah sem leng kaih lo ci in ah bangmah kisem lo e. Tua zong khat mah zong bang a sep ding om lo takpi lian mah dan mah ah maw, ai kei leh maw tawh a sum ngah lian dang bel zong thukhat in ah a nasep limlim pen kisem lo mawk e maw inn lam ah. Hih lam ah dan a hih lam ah pen zingsang tho, khuavak nai lo tho, nasep kuan, khuavak khit, khuamial khit ciang ciah hi mawk e ciah. Sum bel neih loh theih lo e. Company om le om loh zong thukhat hi maw. Tua zah a na i sep leh ci ni. Inn lam ah zong nop kei ua le sin ve vua. Na inn nung bua ai zong na maw tawh huang pawlkhat neite bang ei leh huang sungah i nei kei zong mi huang khong meltheihte khong kawm ding in tua deih takin ah khaici khong ai zong mate khat bek nisim in ah kuan in ah hoih tak palhsak leh lai na om leu cin maw, a sum hong piang pah kei zong i veng sungah takah sang nei teng a va hawm phei a nei lo teng khiang aw tua an kam teh teng bek i hawm phei zong e maw thu dan in ah. Tua dan khong na hih leng zong tua pen khantohna nam khat le maw tawh kipatkhiatna khat zong hi ding hi cih khong ko i om muanna mate gamdang ka tun khit uh teh i nasep ziate ka et uh ciang maw, tua dan khong ko na kikum thei hi ung cih zong tua khat kizasak nuam a ngei maw. In a limlim ah pen nasep a kul. Gamdang i tun hang nasep a kul. In na sem kei leng pen i bil in ah hong buk nelh ding mate. Tua hi in ah ko hih US khong zong nop mahmah ei kong cih kei ding uh zong la bang a gen theih luat ding na zong tuat khol keng nuam kei ci ding lai kei maw tawh. Ahi dandan hi cin tuat mai ngei maw. In Pasian in seh dandan tua dan a tuat mai ngei na. Tua ciang khat a pen thupi ka sak a pen bel i gam ah pen ei a mite i ten kei le mate i gam ah pen mi bei ding e. Tua i tak ciang a khat beibei ciang i gam a khawng a zong mate khual zinzin nawn lo in ah i gam sung mah ah teng in ah i gam sung mah ah i nuapsak theih ding mate. Tua dong nak pit mahmah hi ci zong khat vei ciang sun bangin a nei zel ing maw. Ci dan hin ko gamdang om khinsate bel ai leh ko hun lai khawng in ah ci leng pen tua dan a gam buaina zong om lo in ah gamdang tung nuam a ngei, sum thalawh nuam a ngei ci a kipai khia ceng sang in ah a yang tun a gamdang tunte income kingai kik leuleu ci dan khawng hin maw. Leitung pen bel a pai zia khat mate, a luan zia khat om hi ci zong mate tua zong kitheisak hang. In ah tu laitakin ah tua i thu teng tawh hi leh tua teng tawh i kihona zong a man nuam kuan ta ih manin ah ka phawk zual khat ah mate nung in ah Sia Do Khup in ah a Facebook ah laigelh khat hong nei ven ah a vekpi in zong ka sim siang khin mah hiam aw, a tunglam teng kei zong laisim tua dah pia mit guina liang a sim man khol lo in ngaih lamsang khawng pen kiva zaw e maw. Bil khawng tawh ngai zaw in ah tua pen a hoih zaw e. In ah mit muhna pen khat vei te mit khawng bang a mukhial leng lem lo maw. Ai ta zakna lamsang tawh kei gamtang zaw in ah. In aw ya media pu nak kicia dei ya ang suaksak pah lian e. In hih thu tawh kisai kei hi ngaihsutna khat maw, kei opinion maw. Hih pen ZDF hi opinion dan a, ZDF hi thugen cih bang zong hi sam lo maw. In kei ngaihsutna bang a hi leh ka muhna dan ah i siapa in ah ci ni maw, Sia Do Khup in ah kilem nading mate, i Zogam sungah kilem nading khat le khat thautawite kikal ah maw, thautawi pen kitam sim tham mawk in ah zong tua zong khat vei a thautawi teng zong sayan la na mate analyze khawng bawl ding maw, i khangnote khawng in ah i university khawng a kah tampi tak kiom ta vet maw, te ka tu khawng a kah tuate khawng i khangnote khawng in ah hong find fact maw tua ahihna tua khawng kan ding khawng a hong om ding in ah study bawl ding e maw. Thautawi kipawlna bangzah om hiam, in teng tua hi ding in ah bang ngimna nei uh hiam cih khawng mate. Tua dan khawng i university sang naupangte in ah analyze hong bawl ding in ah hi dan hi dan hi amau ngimna tua dan hi ci din tua teng pan a aw hih thu pen hoih in, hihte a pen hoih in, hihte pen tua ci deuh in a rating khong bang hi le mate. Hihte a pen bel i Zomi a dingin ah star mate, two star hi cih khong maw. Hihte paizia, hih kipawlnate paizia pen i Zomi le Zogam a dingin ah five star sen hi cih khong ahi zong mate. Tua dan khong om le bang nak hoih mahmah ding hi maw. Tua hi leh i gam sungah pen, ei pen Zomite pen kitam miaimuai napi in ah mate, hih tua dan lamah hih setset taka ki-ukna lamah pen kithanem lai zaw deuh maw. Tua hi ciangin ah Zogam ah a uk dingin ah Zogam khempeuh mate, Chin State buppi mate, a huam ah a uk zo dingin ah Zomite pen i om hamtang ding. Tua hi ciangah tua ding khat ah zong ei zong tua level khat ah tua gamdang ah mate, ahi laisin ding khong zongin ah Pasian in hon khat hong puak ci ni. Tua hi in ah kei bang Pasian tungah lungdam ko e maw, saknaupang hon khat khong i gam panin ah hong pai cih khong ka muh ciangah a laisai Zogam makai dingte tun America level khong ah mate, gamdang level ah pilna sin ta cih dan mate. In tua pen thupha i ngahna maw, Pasian in ah i theih loh kala i thungetnate pen hong na lawhcinsakna ci ni maw, hong tangtunsakna khat zong hi ci-in ah kei bang a tua thing maw. In tua Sia Do Khup i laisuah tawh kisai in ah ci lehang in ah i thautawite lakah mate khat le khat thaumuk kingat a, dictatorship i cih tu laitaka နွေဦးတော်လှန်ရေး hong kipat cil a i deih loh bulpi pen a i tawlan kei mate. Kei bang bel hih Kawlgam vai hanga hih ko Tulsa zong ya ka City Hall bang maw kinei in ah, tua taka bang kei bang a na pai kei in ah, ko Zomi Innkuan pan mate zong lompi khan mah kipai in ah, mipi Tulsa kuam sungah om a kuamah peuh ci mai ni a, Kawlte zong mate, minam kim Kawlgam pan hang paite limlim ci ni, tua bek tham lo zong saklam pan a mate, i meltheihte khawng zong hong pai in ah i vek a thanna kipiak ngeingai cih dan hi in ah kibuaipih ngingngang maw. In ahi hang i buaipihpi pen bel upmawh hong bang lo in ah, hong khemkhem uh ci ding maw, hong hi pak lo ci mai ni maw. Altu ping pai ding khong uh ci zel in ei zong theih lopi maw, tawh lawp ngeingai in ah hong kihih pah ding, hong kiluak pah ding dan khat a ngaihsun kei kha e maw. In a yang a leitung pai zia i ngaihsut ciangin ah tua dan na hi peuhmah lo ahih ciangin ah, aw ka laisai ci i theih ciangin ah pen, ei, tu laitaka i dian ngeingai pen diang i dian i ian an huan ding om lo liang a diang ngeingai mawk hangin poi di bo maw, tawh i lo pan dih ni ei i ci a, a kitawm cilek khat mate, a gia ceng kik ci ni. Tua hi in ah tua tungtawn a hong piangkhia tua buaina nengneng teng mate. In hong om takteh thau kitawi ngeingai in ah thau tawina tawh gualzawhna maw, tawh kumpi, tu laitaka kumpite pawl ci ni. လက်ရှိအစိုးရ maw, tua danin ei pau in ah tu laitak ယာယီအစိုးရ ci mai ni. လက်ရှိအစိုးရ tu laitaka ukna neite ci ni, tuate pen hepkhiat kisawm in ah, tun a kum 4 bang paito ta mate, kum 5 bang hong hito dih ta. In tua sungah pen deihzah a i bang ci dia, i tuikhuk tawh pen mate, zing le thai mah a hong siang pah ding i sak pen hong siang zo lo ci ni. Zong a tui hoih lo napi khong a to kha i le zong lah hong siang tuan khol lo thei ci dan maw. In tua sungah thautawi tampi tak i om takteh tua teng kilem loh a, maw tawh khat le khat thaumuk kingat a, i buai ngeingai a, ei le ei kithat a tualgal i om ding mate. Hoih lo cih pen Pasian thu lam panin a en leng maw, Pasian i siampi lampang panin en leng in ah ahi lua maw. Hi in ah tua ahih manin ah amau in ah siate in ah hih bang a thu khual in ah mate, Pasian thu lam tawh ki-itna lam hong gen takteh pawlkhat in ah mate, a zahko gawp, ahi ci gawp hi, tua ci gawp hi cih dan a mate, a kisel gawp khawng bel ki-om ngeingai maw. Tua bel ei mi sung bek hi lo, mi zong tua dan mah hi maw. Buai ngeingai mahmah, Mangkangte zong amau a zong amau sungah amau hi omna group deuhte khawng bel en leng zong amau buaina zong amau zong na buai tek. Cih dan hi, mi khempeuh kibuaina kawmkal ei zong tu laitak tua i buaina pen tua dan pian khat a, siate in ah hong muhna uh mate, deihsakna tawh hong na gelhkhiat uh maw. Hih Sia Do Khup hi a statement hong suah ci ding maw, thusuahna maw tawh deihsakna lai hong suahkhiat pen, pawlkhat i cih tua Pu Gen Pu i cih maw, a thu zong i a min khoi gen ciang zong a cawnia sak ciang tawh kibang mawk in ah, a yang a mite bel hih Tulsa kuamate khawng hi in ah, in amau khat bek zong hi kei maw, in a tuamtuam ahi kawikawi in tua pen a mi cih tuan hi lo in ah, amau a pen a min khat a pong mawk in a yang tuate phoih in ci ni, hih dan a, ui ko ek ko a ko gawp cih khawng mate na khawng mi khawng pen a policy pen ko lo zaw in ah a mi lian mate a percent bek khawng deih taka ko gawp cih pen tua, bang a tu laitaka, bang a, Gen Pu, Soi Pu. A Teizang, a Teizang, ok, en bang soi leng kician lek a, Soi Pu. Tua le tua le, bang a, hei lian, amah lian gen lo tawh kibang zaw deuh, ci dan khat mah. Soipu. Soipu mawk a ca gen pen soi mawk a ca maw. Soipu te pawl in ah, hi na na a gen uh pen maw. Kei bang hoih sa lo e. In a mi a percent a gen e. Tun ei hi US a politics bang en le hang in ah, a mi pen amau a gen uh hang a pen a zing a thai khong bang amau kiho thei lel e, amau hi level khat a maw, sabuai khat ahi zong khut kilen ding hun ahi leh cin hoih taka hi thei lel uh e. A pen tua level kikah nai lo in ah, i deih kei leh pen soipi mah kisoi ta maw. Soi mang. Ena a mi lian mah tang soi mai ta ena, pen kisoisoi kei leng a hoih dih dan hi na. En, tua khat om in ah, tua i ciang a hi, a taktak a pen nang le kei khat kia bek tawh i gam a kilam ding hi lo ei ve. I theih ding a maw. In, a neu pen ka gengen tel mah bang a, gam le minam i cih pen hua a neu pen pen mucu a kah nai lo, tua pen a ding a zong pen a gam, i gam pen ama a zong a kipanpan tai ve. Tua mah khat bang a zong a si dektak ding, thai ciang a si ding, pitek putek khat ci mai ne, kum 150 a nungta Zomi khat, tua dong a zong a huam maw. Tua i ciang a a zaipi ei ve, tua kikal sung khempeuh i huam kul e. En tua huam lo in ah, tu laitak a i muhdah khat khawng pen deihtak a, ek khanam zen a gen in, a mimal gen pong mawk e. Tua tawh pen i gam kilam lo ding. Tua pen mipi hi painop zia dan zong tua dan hi thei ngei lo maw. En tua pen bel, mi khat le khat fake account tawh, fake account i ciang a fake lo zel e. Ei a te pen maw, fake peuhmah lo. A mi pen ei mi mah e, Mangkang le mi bawm hi peuhmah lo e. A mi nak fake lo lua. En fake account ci ci na, a tua te pen a fake na hi lo, a sit lua hi zaw e, tua te pen. A mi a ni sit lua hi na, a mi khat om in ah, tu hun pha diakdiak ciang a bang Facebook bawng mah kimawk bawl thei na lo mate. Facebook i hih ding a le i min kisam in ah, register khong hi tak bawl kul in ah, phone number khong kisam in. Tua pen khat limlim in i neih kei leh computer tawh bawl sim tawm ci bang ngah lo e. A ngahna ciang level khat om in a yang a taktak ciang a tawpna lamah ngah tuan lo e. Tun account khong si zo lo na a cihte khong pen fake lo lua ahih mana si lo hi zaw hi ve. Tua cianga fake zong hi peuhmah lo. In tuate pen lungsim hoih khol lo pawlkhat a nei mate. Mi a koko nuam ngiat, a pianpih ngiat ci mai ne. Banga a kihawm gensiatna bang khat bei bang kihawm zuahzuah dan hi na. Tua pen amau mai kua lam khai cianga tampi tak ngah kha ci dan khong, tua dan namte khong nei thei maw. In tua dan sung, ei mi sungah tua dan a mi gensiat tawh i minam kilam lo ding, i Zogam kilam lo ding, i Zogam galkapte kipattah lo ding mate. Tua ahih manin ah i vek a tun bang i paidan bang hoih sa mahmah ta kai ve. In nidang lai-a pen, tua ci lua galkapte tua ci deuh mate. I galkapte paizia tua ci deuh, a bute tua ci deuh ci-in ah nidang a pen ei muhna tek, ei omna tek tawh, ei hawmthawhna tek tawh kigen. Tun pen ki-en diudeu pian tek tai ve. A tansi bangin tua a mai lama hon khat na om in, nung lama ten mu in, mu to in, mu to in. Tun bang ZDF in mah nung pana ken to khiukhiu tai ve ka. ZDF in bang. Tua hi ciangah i mai-a ten koici hong paikhialhpih thei kha ding hiam, vua pa, vua ci deuh, vua ai kei zong maw tawh. Vua lam ei, vei lam ne deuh ei, tak lam ei. Tua dana kigen to diudeu tai ciangah tun pen i mai lam pen namtui mahmah maw. Tua khat, positive thinking a ket kik ciang maw, hoih sa bilbel kai ve. Tua hi ciangah i Zomi pen ka laisai Pasian in ah hong na zunzun in ah, tun mate, tom khat sung ziau a ci ni, hong hi ci, hong zun to ziau in ah, sawtna het lo khat a tun pen a hoih mahmah level kha kitung ding suak mawk ai ve. Mihing ci bek khial, a khial thei lo ki om vet lo e maw. Ina David nangawn khial hi sam ven maw, tua Pasian in ah, thupi a sak mahmah maw. David ka laisai hi pa, neu a kipan a tu cing a kipan ka thu nak mang lua, keukeu, no boih, no boih, no ci a cihcih pa pen kumpi hong suah takteh, hun tingteng khial lut zel le maw. Hin ai thei mah ci mai ni. A yang amau tua i cih dana tuate zong khial, ei te zong khial ding ci peuhmah lo ina, tua dana zong a kikhial thei om thei mah ci a i kihehnepna hin maw. A yang i kitheih le khial nawn lo ding maw. David zong khial in a khial kik nawn lo. Cih dan mah banga i galkap sung ahi zong ina, i mipi sung ahi zong ina, mate, siate sung ahi zong ina, thautawite sung ahi zong ina, kikhial thei mah maw. Ina tua kanval ciang hong khial nawn kei leu peuh leu uh ci ni. Tua ciang hoih mahmah hi ve. Tua zong Sia Do Khup in ah, a gen nopna tua hi de ve. Aman zong nidanga pen a gente, amah zong ka cellphone na zong kisam kei in ah, a Zomi lampang dan khat tu laitaka a ZRA lampang a deih lo dan pian maw le, sia pan ci leng la hi lo deuh maw, la deih veve. Zomi la panpih veve maw. A yang a, a lai gelhte en teihtakin a en leng tua hi lo maw. A nidanga te en leng, a cik kei tawh kibang maw ci hun khong dong nam thei ci mai ne. Aih hang tu hun tak ciang na dan ai cih dan a mate Pasian in tomno sung khat a hong sek ngeingai in ah maw, hong sek ngeingai in hong hoih bawlsak in ah i Zomi vai pen mate, i movement pen hong limci to mahmah maw. Khat le khat kithek to ding, i mawhna a neite zong kisik kik ding in ah mipi mah focus ding mate, mipi mah mitsuan ding in ah mipi deihna mah a pai to ding cih pen tu laitak a pen i paina maw. In ah tua pen Pasian in ah i siate tungtawn ah zong vision teng lakkhia ta mate. Tua ahih manin ah hih bangin ah i siate khawng zong mate, mawk koko kei ni, siampite peuhmah maw, a kosiate pen Lai Siangtho in zong a ci ngiat ahi maw, samsiatna ngah e. Aw at lianlian uh. In tua pen Lai Siangtho sung a zong a om ngiat ahi ve maw. In kua i nupate sumpi khawng bang a, a ne sim ahi, Anani cih dan khat ei a. Tua dan khat, Anani le a lawmnu ci a. Tua dan khat pen pheksa a, pasian sial nek a cih dan khat a maw, a tuak kik pah hi lian ahi ve. Hi in ah Pasian in ah i siate hong koihsak in ah, amau zong sathau hong nilhsak in ah maw, Pasian sathau nilh taktakte ci ni maw, tu hun bel sathau nilh. Kua i sia a gen, puk am khen mai a, bak nau nau a bel bak thau khawng hi inteh cih dan a, sathau nilh pen Pasian kiang pan hi lo deuh dan in. Bang a, meltheihte nilh khawng hi inteh, pawlpite nilh, a khuapihte nilh khawng hi inteh cih dan zau zau dan e. In, i gen nopna Pasian in sathau hong nilhsak takpi mate i siate maw. Tuate khawng pen i phuisam kha khet loh ding. Kam tawh i khelh kha khet loh ding. Mate tua pen thupi mahmah. Tua pen Kawlte in zong a phungzite uh na zahtak tangtang hi guai. Kawlte khawng nen leute maw na kikholh kha ngei ua leh. Kei bang nung lam a, nung lam ka cih teh tunai hih US ka tun zawh maw, Florida kithuah kha in ah, a Kawl phungzite bang, amau zong phungzi pau bang a, computer hoih nono leisak e. A yang amau zong computer setup dang khawng na siam khol lo ei ciang a, kei hong muang un ah, nang hong setup sak in ci, kei bang phungzite computer khawng setup sak in. Tua khawng ciang a pen, ei pen a gei a, a phungzi pa tawh tu in ah, amau khawng bia kei uh e, ei khawng kun kei uh e maw. Cih dan khawng i muh tak ciang pen a kizahtak siamna uh ka genna hi maw. Tua hi in ah, ei bang kisuang kei zen e, amau zong i gei hong kun kei, ei ciang a, i biakna tawh kituak kei ua ci, ei bang nuam na sa lo kei in ah. Ahi hang, amau pen tua dan a, a phungzite uh hoih taka zahtak thei mate. In ah, tua ciang zong, amau zong a phungzite zong a hai zong val hon khat om mah maw, tei lo lo ci mai ne. Ahi hang, a teina, a tei lohna en lo zaw in ah, a Pasian zahtakna etsak zaw maw. In tua tungtawn a zong amau tua thupha, leitung thupha pen hon khat a ngah ahi ve. Tua hi mah bang ei zong, ei mi sungah zong i siate mate, i zahtak siam ding maw. In ah, i zahtak siam beh, na i gen beh kei zong in ah ko beh lo ding mate. Selpho gawp lo ding. Tua pen thupi mahmah maw. In, a vantung thupha zong i ngah pah kei zong, leitung thupha zong kisam ahi te maw. In, tua pen ei mi sungah i zat mahmah ding. Tun Sia Pau Khai te khawng, tua ci taka maw gen pah, kei ci dan e maw, gen sia gawp pah, sia tawm khat hong dawk ding om peuh leh, a tua dawk zaw deuhte pen, tua ci, tua ci ci na, ei pawl pen, a lu bek a nung lam pan a maw, a gen sia lampang bek a pang den kei zaw e. Tua ding hi lo zaw in ah, tua pen i deihsak lohna amah leh pa sinela mate. Ua, i pau tawng dan a maw. Maw si pau tawng dan a, aman, nau ka lang gen cin, amah zong bel news khawng zong, aman zong a kan zong om cin, pawlkhat zong a puakpuak zong kha thei cin maw, tua zong. In, tua dan in thu pen, i ci ei mi pen, i kisiat loh nading mate. Thu khawng pen, ahi lo lo khawng kipuak ngeingai lo ding, hi na gensak, pawlkhat bang, ngian siam luai ciang a, pawlkhat bang, hih pen kuamah na gen vet kei uh maw. Ci in ah, a yang gen. In ah, tua pen bel kigen nuam zaw e maw. Ci dan in ah, hi kuan a nang mek kong gen e maw cin. Tua, ci dan khawng ngian nono khawng zang in ah, ei mi sung pen kitok nawi nia nuam nading mate. Thu hi lo lo phuak thei. Ci dan. Tun, tua dan pen ei mi sungah vengsak ta leng maw. Tua pen cidam huai lo, minam picing vai lo. Level khat, Zogam a uk zo ding sen. Chin Pi Ne bup, ci ne maw, Zogam i ci ciang na Chin Pi Ne bup i gen nop na. Tua level a uk ding sen Zomite i hih tak ciang a maw tun pen. Tua ciang a i upna tawh sangsak ding na, i level tawh sangsak ding na, i muhna ngiat, i pau dan ngiat mate. Tuate zong pen high level a koih ding cih pen a kihanthawn to kawm leh tua Sia Do Khup hi hong suahsak thute mate. Tua a koko a gensia, pu gen pu te phoih lak panin ah, a kua pen i gelh lian nei huam hi pen maw. No thum le li phamawk neute, a tua pen hi gelh hi ci, i hong gen lian ning vat la om kei na yang, a Tulsa lam a pen nei huam ua, a Australia lam a, Singapore lam a, koi zaw pen nei huam. Khat in bel gelh nei uh ciangin ah, tua dan a i gensiatna lampang mate om lo zaw dingin ah, pai dingin ah, kikum khawm dingin ah, hoihtakin ah kilem sawm zaw leng, tua hi leh tapa taimangpa zong mate, ni hun khat lai inah Zomi taisan inah maw tawh, wa mun dang piah pai hang inah vok kuang laka vok an khawng a muh takteh maw tawh, ka laisai ka Zomi ka pa inah hong pom lai khamah ta maw, an khing om lai inteh cinah kisik kikna tawh hong ciah khawm, hong ciah kik e maw, cih dan hi inah, i pa Zomi inah mate hong ngak gige hi. Tapa taimang khawng i om khak leh a hun lap lai inah na gilkial luat ma-in, na puksih ma-in hong ciah lecin i gam i lei i mipihte sungah mate nang a ding inah mun om lai sam hi. Hoihtak inah hong kidawm veve leh hong kingai veve lai ding cih khawng zong Lai Siangtho tungtawn pan inah la thei i hih man inah nakpi tak inah lungdam ei. Kei zong lawm teng inah den a ka mai a ten thugen siam thei luan tua ten hong lawh gawp hiam, nuam gawp pong hing inah. In tua teng tawh nuamsa tak inah tuni inah i hunte khak to hi ni inah mate, i mangngilh khak khawng tua kikal zong khawng pia khabat khawng cih khawng na om khau hia? Om liang vat nai lo maw? Tulaitak live sung pan. Tulaitak va tamzaw bel a pualam pan kipia zaw mate. Phone hi biakhiatna lamsang. A beisa kal nih sung inah 18,000 ngai i teh tua lungdam ko hang maw? Hi e, hi e. Hong ding kal a zong hong kibehlap dingin bang ci deih ka hi ei. En tuni makaipipa Pu Mang Sen inah a man a khi hoih pian inah a khi khat khit khi khat hong khel inah bangbang ahi zong inah i faith khawng tawh kisai bel a hoih zong tampi om e. Pawlkhat bel neng khat val khawng le lo om ci hi in maw? In a hoih pawlkhat bang bel i kibatna bilbel khat bang ka muh pawlkhat bang CNF deih lo, CC deih lo cihte pawl maw? Tua bel kibang damah damah maw tuate pawl. In hoih in i hoihnate bel laksiam dingin tua hoih lo ei lei hi mawk i cia maw, dang ciang zong lo huang sung khata a teng khop a cia mun huang sung khata i gelna a kibang vive i ciang a maw? Deihtak i gen siat lua ciang mailam a kimu ciang i kiat dan bang hong nuam lo hiang huang mai thei maw? En soipute inah tua thei ding. Mang Sen in pua hi inah tu nitak a soipu. En siate bel a hih theih lai sia bel gensa kei le hang, siate zong amau i hih theih bangbang a na sem uh, amau i pan theihna panpan maw? En i gensiat luat ciang zong maw gam le lam ah lei a ding inah a deih zah uh a hong kipia ngam nawn lo uh ci mai ni. A midang lau hi lo, ei hong lau uh i mawk ta e. En tua i siate a ding ahi zong inah ulian ta ding tun mipil misiamte hong pau kei kei cih zong a kigensiat ding zong ut khol lo, amau teih kha theng nuam veve deuh cia maw, thuman gen khia lo leu pawlkhat in a zadah leh kilang gen lianlian cih ciang a en i ngaihsut zia i mindset khat pen khel in le hang, tua leh i mipil misiamte in thu hong gen leh tua hong gente uh ngai le hang i mailam ah ei a dingin a maitang ding hi cih tua zong ken hong behlap to nuam ing ei. Pu Sian Pu thu gensak in tu na mana a video bang khak ta hel inah dotna dawnna lama ci kei inah khat ka dot nop om vo Pu Sian Pu nam lai hia? En Friday night ci ni inah talk show bang hi pian kik ta hi maw? Live. Hi ven, hi ven. Om lai ve aw Pu Sian Pu. Om lai te. Om le, Welcome Corps tawh kisai. Facebook pai pak kuai ta ai dam maw ya Pu Khat Thang tawh ni. Okay. Kinga, kinga. Nga kei tai. Oh. Nong suah ciang maw? Pon, na pon ba keng bang nia. Okay, okay, na khalo. Nga lele he, tua ka get, na dong nai kiu tua le. Na dong nai kiu. Na dong nai kiu. En. Tuni tak pen nopci sang ei, ko bel tha, a lawmten tha ngah hiam bel thei khan, ken no teng kong muh ciang tha ngah peuhmah mi 150 val bang om lai in maw. In, mi 150 tawh kitukhawm thei cih pen a thupi mahmah le bangci dia, a lungdam huai mahmah hi maw. Mi nih le thum bek zong tut ding a baih lo hi in mah. Hih bangah nong tha nong piak uh ciangin a ko mah makaite zong mate, khasum, ka khasum tang uh hi, nong etsak uh pen maw. Ka ni tha uh, hi ni. Tau in, etna tawh tha nong piak uh. Ken hong gen ka thangah mahmah pawlkhat ken hong kauh noh ciat hong bawl kik bilbel leng, Zothau khawng maw, amah Zothau pen tang mahmah e maw, nidang pet pai le daih cia maw, tang mahmah e na, En Zothau khawng zong hoih mahmah hi ci, en pawlkhat bang zong hi a kapkap ten zong Zothau hoih mah ci e, tu ciang dong mah maw, a Zothau mah kician hi ci e. A kapkap a tawitawi ten maw. En ei kiangah zong a Zothau khawng mah zong a neinei a gelgel zong om tuak lai e maw. Tua ciang ei ZDF ten a mailam a te en in a om diudeu to cih pen ka thangah mahmah bilbel kai ve. En den ai Pu Khat Thang gen tawh hong kituang lo mahmah bilbel e. Ei a thauhpu hi ta e tun, pua keikei. A hua lam amau bel amau dandan ci mai ni. Tampi tak zong uak hi nang e. In a piakhia ta dingin a lungkimhuai mahmah. Lungkimhuai mahmah. Nungin zong Zomi Women Power te i live a zong Pu Khen Cin in a ZGCI pan zong hong gen khin e, i septe maw tampi. En lungkimhuai mahmah piakhia ta dingin a, bang ci dei a bang sem nawn bang ci hiam cihte pawl hi nawn lo hi taka. En makai sungah zong khatvei Dawmte nungzui bang kici kha min, ci sa min cin meet the team ci ni. Ko team teng zong hong kilak leng maw khatvei. Kal kik ciang hi teng hi mate, kilahna khat ko bang mun bang pan hiam cihte pawl maw. Tua zong a ka tua bi-weekly a kal kik a tua program khat zong nei ning in hi teng pen ina, mailam mun a sepnate ah pan theih bangbang a pang teng hi cih khat maw. No tawh mipi tawh pangkhawm teng hi cih tua hi e. Oh, Pu Sen Pu, tu kik ce. Welcome Corps tawh kisai a kipat pen bang kum bang kha hia le? Welcome Corps bel 2020 le ka theikhial kei le 23 a bel a kipan khin ta hi maw. Sorry, 23 mah suak mai ve. Ina mah phase 1, phase 2 a min a maw. Ina phase 2 a kipat pen bel kum bei kua na i teh, pongman a run theih pen 2023 i ci diam. Ka theikhial la, ka genkhial leng theisiam un la maw. En ka zak dan a bat le a kipat, ci mana expansion a bawl khit uh a kipan ina, Mangten a few months ci ina, kha nih kha thum bang kha dei ve tua sung ina application bek pen 10,000 le 3,000 bang om cin. Tua pen amau percentage bangzah bang hong tung zo in no mah le na thei kha na dong kha ngei a. Amau tua pen gen lianna nei kei uh ina maw. Ina bang hang hiam cih leh amau tracking pen ka upmawhna ah hih pen centralized management hi lian lo ina ei mi khempeuh mimal kim, mi nga mi nga ta pen sponsor ina. A anga pen amau hong tung khit cianga reporting period pen kha thum, hong tun khit zawh kha thum ding hi ina. Tua pen tua a laklawhpi a om ahih cianga ci mawk ni maw. In tua hi ina amau bangmah finalize pen tua tu kal sung dong ciang pen amau finalize bawl thei nai lo dih lai ve. A tung khinsa teng maw. Sa hian uh. In ci dan ahih cianga bel amau zong a genna bang kei bang ka muhna om kei ina a kidot hang zong gen tuan kei uh ina. Tua ciang amau ka upmawhna na, a gen lohna a hang zong om in um ing. Bang hiam cih leh milompi na tampi a piak ding, a lutsak ding pen, a kilutsak khin ahih lam pen deih theisak nuam bang cia, cawngia nuam khol kei leh kilawm sa ing maw. Bang hiam cih leh tua administration thakin pen a tawm theithei lut ding hi ta. Ahih cianga tua tungtawn ina tampi tak bel, bang cia policy pawlkhat maw. Mipi tungah gentehna bang ina Welcome Corps pen amah low profile mahmah ahi ve. Information pen tam khua het lo. Tun gentehna mah website i pai leh zong pen amau i a process paizia pen za a za detail a gen vet lo e. Tua pen amau one to one information session bawl ina tua Zoom tawh i kah cianga kidong thei ina tua om thei cih bek hi ina. Tua i cianga information kei bang ina kong hawm zelte pen tua kei gen zelte bang pen amau website zong om lo zaw lai e, a tamzaw maw. A yang tua information session officer te tua kihona pana tua thu le late ken note la ci mai ni maw, mat suh lai ina note la khia ina tua pen i mipihte hong hawm sawn cih dan. Tua dan ama pen low profile mahmah. UNHCR te paizia tua kibang hi dih maw. Ina nambat lian pen bangzah cih pen genna om lo ina kigen thei lo. Ahi zong ina 10,000 bel, 10,000 bangzah hiam khat bel tung khin ngel in te maw. In ka sang na zel a sponsor ten bel sum lah kul in ahi hang hi lam hong tun ciang, a lemlem dan a om thei lel cih khat zong hi lo maw taw. I Welcome Corps pan a hong paite pen a service report pen amau bang ia 30 day, 60 day, 90 day bel om kha sam in cin maw, core service ahi ding uh. En tua kikal sung pen tun gentehna sanggamte bang a samte bang hileh sanggamte inn a om ziau le hanga a lahna uh ah tua report a piakna uh ah tua ma pia thei lel cih, tua bangci dei a, mawngkhu bangbang dektak zen tua dan a om thei lel ding hiam, na tuak ngei hiam a beisa in maw? Tua dan pian suak mai ve. Ina tua hi na, hi ama a paizia pen, a limlim a pen kumpi budget kizang lo. Ina kumpi sum kizang lo ahih cianga pen amau deihtaka monitoring pen deihtaka hong sit lo pai maw. Ina kumpi budget, kumpi sum i zat ciang pen i buai hong kipan zaw hi maw. Gentehna bangin a tun Social Security, SSI ahi zongin a panpihna khawng nei leng, ahih kei leh food stamp a nete bangin a amau kumpi in a sum ngah zah, sum lut bang zah maw taw. In cih banga a detail a deihtaka checking om den pai maw, sit thapai den e. In tua hi in hi tei leh pen ei le ei tua dan pian pongsan dan a independent kumpi huhna a ngah lo ding dinmun i tun zawh nading pen thungetna le i hanciam ding hi Zomite pen tua i maban hisak lehang kei bang ka lunggulhna tua hi pah. In tua hi ciah tuate khawng zong pen ei le ei kisam i cianga pen kumpite in a accountability tua zah piak kisam lo. Tua amau zong na sitsak, hong sitgawp theihna zong om tuan lo. Ei sum hi mawk ahih ciang maw. In tua ciang a taktaka pen ei Zomite bang pel a thu amau, amah hi a paizia pen fundraise a kibawl dia cianga pen a ki-raise taktak zong tawm mahmah lai kha inteh maw. Tua hi i gen zong bel amau hong za kik le lungkim khol ken cina. Ina a ki-raise lian zong hi khol lo zaw na, meltheih u le nauten maw taw a kisikpak, ahih kei leh a kileitawi sawnsak cih khawng vive hi na. A yang pawlkhatte pen amau hong tun cianga ka sum ding cia a thoh nuam khawng om ina, a ciamnuihna hiam bel thei kha, pawlkhat a tua dan a gen om ina. Ahi zong pen tua dan liang bel om sam in um keng ina mailamah. Hih pen amau sum zong hi tuan lo maw. Dena i cih mah bangin a tua i lah ding sum pen 2500 kim ci mai o. Tua pen, tua 2500 kim zong pen a sum tanga piak kul ci zong hi tuan lo. Ina inn sap nading cih khawng tua a bill ding tengteng maw taw. I welcome money tanga zat dinga a kipia. Ahih cianga tua pen a welcome tanga inn sap ding pen meltheihte kiang, tanaute kiang om thei manin a sum pen zong zat kul lo hi mai. Cih dan hi na, hong lem mahmah tua ciang Zomite pen pawlpi kinei ciat mate, ina community kinei ciat, tua ciang Zomi makai cih bang koikoi a om tek, tua ahih manin a khat le khat kipanpihna support system pen welcome call ta kei leh i kipanpihpih veng le pam ahi zong maw, kipanpihpih cia tua pen tua hong tungsate bang tu ciangciang pen lemsang, lemsang ci mawk ni maw, ka zak ciangciang a, ka muh ciangciang a tampi lem mahmah lel uh cih ding hi. Ina ahi zong dena i cih dan a sum, ka sum tua zah cia kisik kikte pawl pen a om loh nading le tua ciangin a pawlkhatte pen amau a tua a bana koih ding sum a lah ding ci mai ni, show money ci mai ni maw. Ina a tua ding tangteng pen gam nihna pana hong lehkhak zong om, tawmkhat a nei zo deuh ten mate, gam thumnate pen kihau khit nai lo. A thu ina i hau pial zong ina tua i cia amau tuate khawng tu laitak pen on hold ahih cianga pen tawmkhat sum le pai vai ah a kitelkhialhna khawng zong om thei mai ding ahih ciang maw. In tuate khawng zong pen bangci a lungdai taka, hoih taka ngak zawh i siam ding tua pen thupi mahmah inteh cina ngaihsun ing. A kitangsam lo kitelkhialhna pen hih a sponsor-te le tua gam nihna omte kikalah kitelkhialhna tua laitak pen pawlkhat zong om kiukiu cih kiza ahih manin maw. In tua pen lungduai takin ah bangci dia kitikhan ciat hun laitak hi ci-in ah kei bangin a hanthawn nuam ngei mipi tungah maw. Ken tua i kong dot bel nang khat a beisa pian experience maw. Tua pian le tu le sih ci ni tung dektak lian tu le sih ci ni zong hong dong hi leng. Tu laitak pen suspension period hi in ah 90 day khit, ahih kei leh 90 day sungin ah lobby khawng bangci dia tua khawng change om dan dingin na mu thei a de? Tu laitak bel tua advocacy bel deihtaka a bawl bel tampi takin ah rights group te pawl ci bawk nin maw. Ina a kipat ziahziah ta uh, a meeting khawng a nei kei uh ina, tua ciangin ah tampi tak a bawl ta uh ina. Ahi zonga pen i gam paizia pen deihtakin ah hong khauh pai mahmah ite maw. Hong khauh pai mahmah ite bel bang dan lianin ah hong piang ding cih pen bel gen haksa ing maw. Ina bang hang hiam cih leh tun tua a beisa nai 4 sunga State Department te hi i secretary Pu Thak hi gen bang zong maw tua. Ina tua tawmkhat hong sim pak lengah amau i policy pen, immigration policy pen a lomlom a, a lutsak ding pen phal lo ding, US State Department te i Facebook a suahsak pen tuma nai 5 lai hi na a suahsak pen. Tua takah pen ka lungsim hong la khat pen bang hiam cih leh amau policy a pai nopzia pen nam thum gelh uh maw. Tampi lakah ci ni, ina nam thum highlight ina tua khat pen bang hiam cih leh immigration policy ah pen, does it make America safer? Mate, hih America pen bitna, safety a om zaw ding hiam? Hih i mite a sap hangin, number khat. Number nihna, does it make America stronger? Hih mite a sap hangin ah, ahih kei leh hih mite a lutsakna hangin ah America gam pen a khauh zaw, a stronger community ahi thei ding hiam? Tua ciang a thumna, does it make America more prosperous? Mate, in ah, neih le lam ahi zong a hau zaw, hauh zawk theih nading ci mai ni maw? In tua gam a ding ah, gam in ah nop a sak zawk theih nading ah tua a piangsak diam cin, tua thum pen highlight uh e maw? In ah tua Secretary Pu Marco Rubio in ah maw, a genna. Tua hi ciang hih thum teng, tua guideline ahih kei leh hih thum teng pi dan pi ciang bangin ah zang leng pen challenge lianpi bel om maw, refugee te a dingin ah. Ahi zongin ah hih pen a huampi a immigration policy hi in, ahi zongin ah immigration sungah pen refugee resettlement pen khat hi in ah. Ahi hangin ah tua immigration veve zong pen a diakdiakin ah tua amau i target pi pen border security a lompi a guklutte pawl a phisin a siansuan loh man hi masa ite maw? In tuaite pen ei a bel a hun hong la toto i leh, hih America hi value, America hi value khat pen bel refugee pen a om loh phamawh maw? A san loh phamawh. Tua bel lungkham huai lo. In ah America democracy gam ahih laiteng pen refugee pen lamtang dih uh. Ahi zongin ah bangzah la ding hiam cih pen tua a question pen tua bek hi ding maw? Bangzah la ding, a criteria bangzah la ding. In tua pen a question pi hi ding. Bang hiam cih leh tua a beisa 2005, 2006 kim khawng banga zong pen refugee a diakdiak Zomi sung en pak leng ah kipai lo e. La gam thumna kipai lo. Tua ciang hih Welcome Corps mahmah zong pen tu le tua tu mah kum 2 kum 3 lai ci mai ni maw, a thu a huam i mel kum 3 lai ci mai ni, tua huna hong kipanpan ci ni in a thu tawh. In tua hi in a yang tua ma pen zong mi a lak zawhzawh tuan lo pi e maw. In tun pen back to square one a cih dana a pongman a tung kik suak e ve, a tua Welcome Corps hong khak zenzen a. Ahi zong tua tawh kizom a pen a refugee resettlement hong khak phot ahih teh, on hold phot ci mai ni maw, din khol pak ahih teh, tua tungtawn in a pen impact bel tampi bel om kha ding. In ahi zong pen hih pen a kigen thei lo, en zong kigen thei lo bek tham lo, amau mahmah makaite zong pen tun meeting khawng bawl ding uh in a, tua ciang in a check and balance zong bel om sam ven cin maw. In a tua hi in ahi zong lam khat pan a pen House hi ta leh, tua ciang in a Senate hi ta leh, a White House pen Republican te hi majority hihna lian in a, a dangte pen a langkhatte pen vei lamah tamtai lo mahmah ahih ciang a, a tang a laizang ah, a middle ah maw taw, a center a tun kik nading pen tampi tak hong pai phei ding uh tak lamah maw, right lamah. Tua ahih manin tua tungtawn in tampi tak impact bel om kha ding hi cih kei bangin a bel, bangci a tongtat ngaihsutna ka muhna khat om sa hi maw. Hih vai pen ahi zongin a Pasian a um eite in a pen lunghihmawh huai lo, lungkham huai lo. In a Lai Siangtho sung a gen mah bangin a, Mate sungah maw taw, in a bangci a gitta vanlai a leng gitta vasate na tawm zong pen mawkkiatsak lo ahih teh, gam nihna i ci a, koi takah om i ci zong mate, bangci a status a om lo i ci phial zongin a i omna panin Pasian pen mawk koih lo ding, ei a ding a hoih zong hi ding. A zenzen Kawlgam pawng kikhel le zong pen, tun Syria bang zong pen, a kikhel bel kikhel i bilbel ci ni maw. Deihdan a bat lian lo hanga pen kikhel ahih cianga, a teng nih teng thum val bang pen tua kha khat kha nih sung banga pen a cih a kik ziau refugee teng maw. In tua dan mah in a Kawlgam pen ei deih a bat lian, ei deihdan hong kikhel lian kei phial zong hong kikhel limlim leh bel ci ni maw. Some forms of change ci mai ni. In kikhelna lam khat limlim hong om leh bel, in a hih gam nihna pen bem tawh nam gam thumna hong la zuahzuah kei leh pen bel pawlkhatte bel kiciah kik khamtang ding. Ahi ve, i ciah zong kul kha mai ding maw. In a gam nihna om suak thei kei leng status om tuan kei leh, in a tua leh Kawlgam tawm bek, tawm cik bek, gentehna 2021 ma ciang dong bek na hong ki revert, bangci a hong om kik, hong tung kik thei leh pen, sang khawng pongman hong kikah kik, hong lepat thei kik leh pen pawlkhat pen i ciah kik kul ding. Tua i cianga bangmah hi ta leh, kampau mukpau khawng zong pen tu laitakin a gamdang a om ta hi hang cin maw, tua gam nihna om ta hi hang cin a i kidop veve huai hi cih. Bang hiam cih leh tu laitaka kumpite zong thakhat a bei pah sam lo ding. Kawl galkap kumpite zong, Kawlgam a phungzi khempeuh pen Zomi bup sanga tamzaw lai pah phot i cia maw. In a Kawlte pen i cihna ei pen minority, bangta a neng cik khat, a tawm cik khat bek ih manin a, kampau mukpau khawng zong kidop huai. Bang hiam cih leh gam thu pen hong kikhelkhel ding. Tuma kum 4 kum 5 lai-a Donald Trump pen deplatform, social media khempeuh pana ban in a lakhia maw taw. In a ama i rights khempeuh a lakkhiatsak, a khaksak pen Facebook khawng, Twitter khawng cih bang, YouTube khawng cih bang hih social media company khempeuh in a amah president hong suak ciangin a ama mai mu nuam in a maw taw, ama mai en ding in a kimu ziazia in a, ama President Trump pen a mai mu ding hong zong ziazia maw taw. In a hong pai ziazia un a, en tua pawi, ana a pawi ah zong pen hong tutiptep uh maw tua. En cih khawng i ngaihsut ciangin ah pen gamvai pen hong kilumlet ziau le ahi ziau ahih manin ah tua pen ei Zomite diakdiak pen gamsung gampua i om a, koikoi i om zongin ah kampau pen, mukpau pen tu laitan ah i galte phial zong ci ni maw. In ah a tawpna pen ngongtatte phial zong pen a kisamzah ciang le a hoihzah ciangin ah i gen ding a, a tua sang a val zaw ciang pen kampau mukpau hong kidawm zaw leng mailam hun ah ei namneu i hihna, ethnic minority i hihna bei tuan lo ding, tapidaw i hihna bei tuan lo ding. Tua ciang Kawlte zong pen Buddha bata majority biakna hihna bei tuan lo ding. Kawlte zong pen Zomi suak tuan lo ding. Tua ahih manin ah pen nidang ciang ah biakna le minam khawng zong pai thei mai tak kigen thei lo maw. Tua ahih manin ah pilvang in ah kidawm siam ni cih pen tu laitak a America gam i khuttum lumlet bang a maw tua ve, bang ci a kilumletna tungtawn zong thu tampi i mukhawl thei ahih manin ah tua zong pilvang huai ding hi ci in ah kei bangin ah ngaihsun ngei. Lungdam ei. Lungdam ei. Tua leh preparation bawl huai tun gentehna in ah hih INS 207, 208 te pawl, section 212(d)(5) cihte bang bang khel het lo ding uh ci mai ni maw. Refugee processing pen a law tawh om khin hi in ah. Mailam hun ah pen kumpi hong kikhel ahih kei leh mah tua lesi a ci ni mahmah tua zong amau hong kihong kik veve thei ding. Tuni US bang pen migrant worker te om kei leh na tampi tak hei US gam ei nangawn in zong a sep nop lo om e maw. Tun kei leh thesel lakhiate bang ci mai ni, ka vaimim pak lakhiate bang hong kisemsak lel ut lo di ve ang ei nangawn zong maw. A yang a migrant worker te in a sem e tua maw. Amau thesel removing ci in a set tawh lakhia masa in a tua set i lakhia zaw lo teng mihing in a lakhia ngiat e. In migrant worker hi ko vaimim gamte ci mai ni, hi Iowa, Illinois, Midwest teng bang maw. In tua pen a sem ding pen a ci ta nam le mi a 2000, 3000 seng a kisam e. Tua ciang a hi meat packing company cih khawng maw. Tuate khawng pen tun mi a deih lo pen na cih dan a bai illegal le undocumented teng ahi ve maw. In tua teng amau siansuah nuam in, tua teng hong siansuah lo nasep hong tam khia mahmah ding e. In nasep hong tam ding in a tua teng a phih kik ding a bel mi hong kisam veve ding e. In tu laitak kum 4 sung hong siansuah khin taktak le hong kahto thak pen in a, Pu Donald Trump bel kum 4 bek e maw, second term, ama second term i tai ciang a hong kahto thak pen in a hong la veve ding e. Tua dan in amah US gam kihei zia maw, kum 4 khit ciang amau khan veve ci mai ni. Ai ciang a hi gam nihna om ei Zomi ta ding a, bang ci a lunghian huai lo, a ngak zo ten thupha ngah cih dan maw. En tua khat in tua kawmkal a ei lam panin a preparation i bawl huai, sponsor tu i Welcome Corps tawh kisai gen i teh, ei lam pan bang preparation bawl huai hiam, tua ci ni hong tun ciangin a teksa tua khuin i mate hong kihon lian le i mat theih ding bang preparation bawl huai hiam cih tua. A tawpna ci ni, lawmten zong en giaugiau ta in a. Tuni nuamsa luat hang ei, Pu Mang Sen in lang nuinui sak in a, tun hong gengen lel vo ngaingai mai nung e. Ina, hi tua. Hi tua i pu na ti ma. Ha ki ngau ma na ne, pi lulut. Nuinui mai tuni bel nuam peuhmah e. Hi laka pen kong behlap nop khat pen bang om hiam cih leh, a lim tawh a lem a le hong lak ding ka ci in a, a lem lo zong hi kha in ci in a. Tua pen bang hiam cih leh, hih refugee, hih Welcome Corps a kikhak zenzen hang maw. Ina hih asylum pen tu ciangciang kikhak lo hi cih tua khat zong maw. In tua zong i theih ding in a, pawlkhat ten a, refugee i cih pen US gam pualam a om teng refugee ci pak ni maw, i theihsa bel hi in a. Ina asylum i cih ciang a pen US gam a tung khinsate hi in a. Tua US gam a tung khinsate pen kikhak lo, kisiau thei lai hi cih tu ciangciang maw, mailam a bel nisim mah a pen thu le la kikhel ahih teh tua bel di gen thei khang. Ahi zong tua pen kihong lai. Ahih kei leh kikhakna om nai lian lo. Tu laitak lian ci ni, zing khawng ciangin a kilaih le bel tua bel thu khat hi in ci in a. Tua dan hi, tua hi ciang a pen asylum pen, gam belsiauhna pen kikhak nai tuan lo. In tua khat. Tua ciangin a, hih Welcome Corps pen a huampi a pen i mel theihte i sap nop man ahi ve, ahi a, innkuanpihte, nu le pa, zi le ta cih khawng, tua i bulphuh nop man hi in a. Tua dan mah in a, mel theihte sap theihna pen refugee petition for refugee maw, relative. Ina meltheihte saptheihna pen nidang peka om omsa hi ina, ahi zong welcome course te khawng om cianga kitamzat nawn lo. Ina ahi zong tun tua pen ei lam pana i ready kik ding, ahih kei leh ei lam panina tua i theih ding le i zat kitheih kik ding tua tegel hong gen pak nuam ing ina, a dotna tawh bel kinai veve in maw. In tua pen bang hiam cih leh I-130 ci ina, a form pen immigration I pen 130, I-130 hi ina, tua pen tua nam khat, tua ciang ina I-730 ci ina, I-730 ci maw. Ina tua refugee ahih kei leh asylum te ina, asylee relative petition maw, petition ina. Tua hi ina I-130 a cihte pen bang hiam ci ina, a lim tawh zong bel ken zong ka Facebook khawng zong suaksak ina, a muhdan a lem ziau ding ina, a lim tawh hi leh bel siang mahmah. Tua pen a hiang ina, hih hong suak thei lo ahih teh ken hong simsuk ning ina. I-130 te pawl pen meltheihte sapna mah hi ina. Tua pen bang hiam cih leh, it is designed for US citizen and lawful permanent residents maw, to sponsor relative for immigration. Ina hih I-130 te pen bang a ding kizang hiam cih leh, i meltheih u le i meltheihte ci ni, i meltheihte pen lawful permanent, green card a nei, citizen ahi zong ina, green card a neite ina maw, ina a saptheihna tua form hi a cihna maw. Tua ciang ina tua pen kua teng kisam thei ding hiam cih leh, tua I-130 tungtawn a kua teng kisam thei ding hiam cih leh, i meltheihte laka i zi ahih kei leh i pasal, i nu le i pa maw, ina i tate le i sanggamte zong om ei guai, i sanggamte maw, ina siblings, i sanggamte zong kisam thei. Tua ciang ina i nu, i zi ahih kei leh i ta, ahih kei leh i tate, kum bangcia nu, zi nei nai lo, pasal nei nai lo maw, tuate kisam thei. Tua pen amah hi a hun pen bangtan vei khawng sawt thei hiam cih leh, a huampi ina kum 1 pan kum 2 kikal khawng sawt bek ziau. Gen tua policy thak tawh bel tampi bel hong kilamdang kha in cin maw, a hiang a beisa hun ciangciang a pen a paizia khat a pen kum 1 pan, a pianmia average dan ina kum 1 pan kum 2 kikal khawng sawt ina, tua pen immediate family maw. Ina a hiang, tua hi ina a hiang ina, tua khat, tua ciang ina, tua a filena pen sum bei pen 535 dollar maw. Tua pen mi khat i sap ding ciang tua bei. Tua ciang ina tua amah hi approve hong bawl theihna dia pen bel, i meltheih, immediate family i cih ciang i zi i ta le i nu le i pa cihte pawl maw. In tuate le pen, bangci dia i sanggamte khawng sang ina chance tamzaw, ahih kei leh manlangzaw cih maw. Manlangzaw. Tua ciang ina, hih pen US gam ah citizen te ta le, tua ciang ina permanent resident neite maw. Amau hi green card ahi zong ci ni. Ina bangtan vei US om ta le tuate in kisiau thei. Tua pen, tuate na pen i sap khit teh a sawt lo ina, green card a ngah theihna ding ina kivaihawm thei cih tua pen I-130. Tua ciang ina a khat leuleu pen bel I-730 ci ina refugee relative petition mah maw. Ina meltheihte sapna mah hi. Ina tua pen bang hiam cih leh tua pen refugee ahih kei leh asylum te ina US a om, family reunification suak be, meltheih innkuan sungah, nidang in UNHCR in bel DS ci ina, derivative status ci ina, innkuanpihte tawh kizop kik theihna family reunification maw, unification a ding, tua sapna hi. In tua hi ina, hi tak pen, tua hi I-730 te pen kua tengin sam thei hiam cih leh, kuate kisam thei hiam cih leh, meltheihte lakah i zi ahih kei leh i pasal ahih kei leh i tate kum 21 nuai. Ina tua ciang ina a huampi in pen kum 2 khawng mah sawt thei. Tua ciang hih pen I-730 le pen a file man sum bei lo maw, sum bei lo. Ina pawlkhat ten sum bei a cih uh pen dena 130 te pawl a zang a tawh a sam zong hi thei. Tua ciang ina a sum bei dang tam a cih pen mong pen, tanyung pan a sapte uh pen Sydney man khawng zong nei thei maw. En hih pen a filing fee pen sum bei lo. En tua ciang ina, hih approval rate ci ina, approve theihna pen hih sang mahmah maw. Ina, bangci a chance tam mahmah approve theihna ding. Ahi zong ina tua i zi ahih kei leh i pasalte maw. En tuate pawl hi ina, tua pen a hiang ina nupa ahihna hoih tak ina, bangci a thautha ci mai dia maw. Documentation bel ta, a kician taka i lah theih ding bel kisam maw. Ina tua ciang ina, it is only available to those granted refugee or asylum status within the past 2 years. Tua pen hih pen a beisa kum 2 sungah refugee ahih kei leh asylum ahite, amah a kum ciang tan om maw. Ina dena masa pen bel le, a kum ciang tan om lo. US i tun zawh kum bangzah ciang cih, a hiang hih pen ciang tan om. Tua ciang ina hih pen bangci a sum bei lo ahih manin hih zong 730 zong a lampi khat hi ci, tua pen innkuanpihte sap theihna maw. Tua hi in ah a tawpna pen, dena question a pai kik leng ei lam panin ah i ready theih nading pen US hong tun ma un ah gam nihna ten maw ci mawk ni in ah, in tua ten pen tu laitakin ah, pilna siamna a sin thei ten na sin un la, a diakdiak in ah pilna i ci ciang ah, tu hun ciang pen bel, internet om nak leh pilna siamna kisin thei ei te maw. In tua hi in ah a sang tektek kikah kul lo, sang ah zong kikah thei khol lo hi lai maw. Tua ahih manin internet pen pilna hi pai, YouTube khawng, tua ciangin ah i Facebook khawng pen pawlkhat ten ah mi gensiat nang, mi ko nang, to nang le, bang ci dia, hun bei nang, entertainment lian bek a zat hangin ah, a diakdiak ei gam nih namten pen pilna le siamna lak nadingin ah zang ni, bang hiam cih leh sum i neih kei leh pen hun kinei hi pian a tamzaw maw. In ah tun America bang pen, hun kinei lo ahih ciang a, a sum kinei zaw deuh ci ni, i hauh kei lo hang maw. In ah hang a pen gam nih namte pen nasep khawng zong, pongman lo maw taw. In ah ahih ciang hun pen kinei mahmah bilbel, tua ciang sum kinei lo pah ci dan hi in ah, tua ciang hun tampi nei man ah tua i hun omte sungah, nong leng ma un ah, ahih kei leh tua process hun laitakin ci ni maw. In ah kha thum sung ahi zongin ah, ahih kei leh, kum khat sung ahi zong ci ni. In tua i ngak hun sungin ah siamna khat teitei na na hanciam sawm un. In ah hih hong tung leu cin ah, ngen dena bangin ah an huan siam mah, an sai a sem khat bangin pen an huan pen na siam sawm un maw taw. In ah Chinese food gen dena bang Chinese food pen, America gambup ah om lohna tawm mahmah. Khua neuneu ten na tawm hi, a country khua neu ten na tawm pen Chinese restaurant pen kikan tangtang ahi ve. A Sente pen kumpi in ah, kumpi min tua i deih loh hang pen, a an pen kiduh bilbel e maw, Mikangte a man zong. In ah amau duh pen a pang hi bilbel. In nidang ciangin ah, ei Zomite khawng zong maw hanciam to leng ah, ei a zong minthang ding ci ni. In ka gen nopna pen, hih skill pen, hih gen dena an sai a semte bangin ah pen, sum ngah nading ciang le zuan ngah nading ciang na sem kei un la, hih pilna siamna na ngah sawm un la, hih na nasepna tungtawn panin, gen dena motorball a semten zong pen motorball, lettama semten zong, lettama nasep bangbang uh mate, na theih sawm leu cin hih US nong tun uh ciang pen company, bang self, bang cia, kupai business, kupai sipuai, nang le nang in ah business pen bawl nang baih lo mahmah in ah bawl ziau thei. Tua le pen i nuntakna tampi tak hong kilamdang ding in ah, noptakin ah degree cia sang pilna sinna maw tampi i neih kei phial zongin ah i khut siamna i neih nak leh pen tua tawh, hih America nuamsa na maw i nuntakna kilamdang ding. Bang hang hiam cih leh tua tunai a, tua nungkal sung ci mawk ni, nungkal sungah, leitung bup a mihau pen pa ahi Pu Elon Musk bangin ah pen bang gen hiam cih leh ama hi, bang cia social media platform a lei ahi X mate, nidang a Twitter a cih tua X bang a pen tua all things app ci-in ah na khempeuh a kigawm khawm ding, email cih khawng, in ah social media khawng, banking transfer cihte khawng a tuamtuam na khempeuh a kigawm khawm ding a all in one ding a pen aman a bawl sawm, planning a bawl laitak ci ni. Tua kum 4 sung peuhmah pen aman sawm ci ni. In tua hi in tua ding a pen nasemte sam e. In ah mi khempeuh in ah siau thei. Tua pen bangten siau thei hiam cih leh degree lo ngah kisamsak lo. In ah tua degree bachelor, master kisamsak lo. In ah tua degree le certificate pen thupi masa lo, na sep theih leh, gen na programming ahi zong, coding ahi zong, na sep theih nak leh pen tua pen aman hong hire ding ziau. In ah tua pen na lah theihna leh mate, demonstration na bawl theih nak leh. Tunte pen bel AI tampi tawh zang in ah, nidang in ah graphic design, video editing khawng pen hamsa mahmah, ahi hang tun ciang AI zang ziau leng, ni khat sunga, ni khat bang a sawt ding graphic ahi zong video editing pen second 2 khawng tawh, khut mal tawh, mal nih mal thum tawh, a aw tawh sawl in ah ki-edit ziau thei, maw tawh lim ahi zong kisuai ziau thei. In ah nidang in ah graphic design pen a hoih mahmah khat i bawl theih nading in ah ni khat bang a sawt bang ahi leh tun pen second 2 khawng tawh i khut tawh i ngel le gelh ziau thei, i sawl bangbang AI in suaisak, ahih kei leh i kam tawh gen thei leng tua i kam tawh i gen dandan pen hong suai ziau mate. Second 1, second 2 a pen nidang a ni khat 24 hours sung i sep ding tang a tunte second 1 a kibawl thei ta. Hih pen AI technology hi in ah, hih pen kileh kik lo ding ahih manin ah, tu laitak gam nih namten zong hun nei ahih manin ah, a diakdiak hih AI technology pen Satan hi, gal ding hi ci a, maw tawh. In tua dan a gal bawl lo zaw ding in ah, hih pen ama sila bil ei hi lo ding a, en bang ci a i nasepna a manlang theih ni ding a, maw tawh. Hih AI system pen sin theih luat hi, sum bei lo hi, online pan, YouTube pan, maw tawh, Google pan tampi om hi. In tua hi in ah tuate pen pilna tuamtuam ci ni, sin le hang pen tua pen na ready khol leng US nong tun uh teh, company uh ten company, an sai uh ten phuan, maw tawh, na ut uh leh na deih bangbang company uh hong thei uh teh. Tua ding in ah ei lam pan self improvement, ai cia skill development, maw tawh, pilna siamna ci ni, khut siamna ci mawk ni maw. In ah khut siamna pen hong sin un, hong hanciam un. Hun pen a khalasa kum 1 ngak ding, kha 3 ngak ding ci-in ah sawtsak kei un. Tua kha 3 sung pen bang ci a opportunity, a chance hi pen a good chance hi zaw hi. Pilna khatpeuh Malaysia, genna Malaysia, Delhi ahi zong maw, tua Thailand ahi zong, hih hun sung ka ngak hun sung pen a mawk ngak danin a ngaihsun leng pen sau mahmah ding hi. Ahi zongin ah hih pen aw ken chance nei ngei in tua sungin ah gentehna hih pilna peuhmah ka siam mateng, hih ka tathi kiang panin ah, hih an huan dan ka theih mateng ci-in ah, hanciam in ah hi leng pen nong tunute pen mihau misiam mipilpi hong suak ding uh teh ci-in ah hong vaikhak nuam ing ei. In ah hun pen mawk beisak lo in ah pilna siamna mah zong tangtang ni, sang kah tangtang kul nawn lo. Internet om nak leh tua khempeuh a kim ah om ahih manin ah hanciam ciat ni. Internet, social media pen a hoih lamin ah zang ni. Mite i thugen, gentehna banah a zat huai pen tua dan a pilna siamna tawh kisai khantoh nading thute khawng a kigente bel ngai ni, hun la ni. Ahi zongin ah mi kitopna khawng, ahih kei leh mi kona, mi tona maw tua, mi hun, mi vai khawng tawh tampi hun zang kei ni. Ei mahmah i khantoh, i improvement i neih theih nading bawl lehang, mi khempeuh nai 10 le nai 4 i neih ciat pen tampi tak khangto in ah America a omte bangin ah ko hun tawm nei ta ka hih ciang vua siamna lam pen, bangci dia, sepna ka career uh ahih kei leh pen baih lo maw, gentehna music ahi zong, music ukte bang zong. Ahi hangin ah, tulaitak a gentehna Pasian thu sungah worship i sakte cih khawngte bang pen a tamzaw pian bang pen Kawlgam khawng pan a kigelh cih bang maw, gamdang pan ate. Bang hang hiam cih leh amau hun nei zaw deuh pah mate, nasep lian zong om lo, nasep om lo mana a sem bel hi kei in ah, ahi zongin ah a huampi a i genna pen tua danin ah America hong tung leu pen US i tun ciang pen zat hun hi ta, sin hun zong hi nawn khol lo ci mai ni, ei phangamte bang. Tua hi ciangin ah tua dingin ah no, na ready khol un, nong tun ciang zat theih pah len na ready un, tua pen hun sawt tektek ngak leu cin pen no ready zaw tektek ding, readiness mate, job readiness, no a dingin ah tampi pilna siamna sin man zaw ding hi uh teh cih lungsim tua perspective ci ni, tua ngaihsutna a tuikhaw khat nei leng tua hi leh pen hun pen sawt kisa lo ding hi ci-in ah tua hong hawm sawn nuam ei. Lungdam ei, Topa'n i tan ciat a thupha hong piaksak hen aw. Makai teng khempeuh zong lungdam in ah angtang mahmah ing, hih bang kong kihel khak maw. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. In dena kong dotna tawmna bel welcome khop vai in, tun a tawmna nihna. Lawmte gel ngen giugeu lai. Lai, lai. Gen lai, gen lai bo. Mi, mi om lai sia. Tun le. Ka lungdam mahmah hi bel mate, Pu Thangpi. Ong ngai mahmah ei, Pu Thangpi. Malaysia pen, kei zong om ngei in maw. Kei zong om ngei in maw. Sim ding, kei bang zong ka om lai, YMCA zong pilna bang cia sang om e. Ei refugee ta ding maw, hi, refugee card tawh kikah thei, registration kibawl thei YMCA zong tawm man, maw, tua tak tengah resource kong piak theih ka cihna hi maw. In tia, ina kong dot sawm lian le, Sia Sian Pu in hong gen ina, Malaysia YMCA zong om hi resource. Pai leu cin amau na resource hau mahmah uh, tua tak tengah maw, ei sin nop bang, i computer maw, pau maw, Spanish maw, bang maw, vek om zihziah. Ken tua khat Malaysia om ta ding maw, YMCA ah. Hi na, tun Malay vai, gamdang, gam nihna vai gen gei kei, i Zogam vai khat zong hong dong nuam ing maw. In den ina, Pu Soi Pu vai, Sia Do Khup a genna. Nang siate tawh na gen uh, na bang na muhna maw, na gen nop om hia? Zogam lam tawh kisai a maw, siate tawh na gen. Ok, lungdam e. Hot news khat mah hian maw tua zong. Zogam lut ta ni tun. Ok, hi e, hi e. Tua pen thupi mahmah hi tua pen. Ina, ken pen a detail ina, tulai teng, sun le zan buai lo mahmah kai pana a detail ina sim man ken ahi zong ina, dena nong gen uh teh a za pan suak kai teh maw. In tua in ahi zong ina, a huampi in gen le hang pen i khantoh lohna pen tua hang zong hi pah maw, tua dan lungsim a nei i om hang. Ina ahi hang i khantoh nop leh tua dan i neih nawn loh ding cih tua hong gen nuam a tom cik i bang hiam cih leh. Tun, i sang, i gam vengte pen ci mawk ni na, i deidanna hi kei maw, kigen, i deidanna hi kei na, i gam vengte ci mai ni, ina, i pawilamte ci mai ni maw, ina, pawilamte minsia zong hi khol kei na, i lawhzelna khat a om man hi na, i pawilamte bang pen, amau pen, kei bang Lai Siangtho sang pen, nidang Philippines a kah ina, ka Lai Siangtho sang kahpihte Zomi zong om maw, in tua ciang i lawm dangte zong om ci ni, ina, i lawm dangte pen, hi, pawilamte pen amau a siate uh Pasian nasem ahi limlim leh zahtak mahmah uh e. A lamdang maw, in lamdang mahmah hi ve, zahtak mahmah uh. Ahi hangah pen a zahtak huai hiam ci leng, zahtak huai peuhmah lo siang gen leng. Bang hiam ci leng, amau Lai Siangtho sang kah ina, pastor hi na, zu khong khamkham uh e maw, zu khong dawndawn uh ina, Hih live pan a gente kilawm lo zong tampi om in hong gen kei, kilawm lo eite zong gen kei pah mai ni na, a kilawm lo ciang ci ziau ni na. A kilawm lo tuamtuam tampi sem uh e. Pastor hi ve. A hang a pen amau pen tua hi napi na ci mai ni, kizahtak e. A siate uh. Tua pen lamdang sa ing. Maw, lamdang sa ing. Tua mah banga pen amau pen a tangpil veva ci zong om khol lo siang gen leng. Tu ciangciang maw. In i theih zaw deuh bel tua Doctor Rikhiau cihte pawl khawng hong hi mai ding e maw. In tua dan in tua lo, nih le thum khawng bel om kha in cina. In amau Pasian nasemte bang pen a tua zapi a kilamto kei a hi kei ci om tuan lo. In a hi tua ciang mel le sa mahmah zong pen deidan nai kei na Pasian in ei lamte pawl pen zong a pong zaw a zong ung bawl mai hiam ka cihna khat om. In a mel le sa khawng zong hoih zaw, zong tei zaw, pau le ha, Mangpau ahi zong, Kawlpau ahi zong siam zaw e maw ei lamte pen. Ahi a. In a mi zong tam zaw pah. A hiang a pen, i bang cia, a hiang a pen lawmte pen amau, a makaite uh zahtak ngiat e. Thupi sa ngiat uh. In a, a makaite sang a, a pil zaw siam zaw tampi tak om napi na, a siate khawng uh pen amau zahtak mawk uh in a. Tua pen ahi ve. In a, a gualzawhna khat uh maw. In tua ciang in a hih gamvai tawh tua Pasian nasemte tawh pen khat hong gen leng tua kei muhzia maw. Kei muhzia pen in lesson i lak ding a kitangsam khat om e. In tua pen bang hiam cih leh, dena ka gen mah bangin a amau pen Pasian nasem, ei pawlkhat in ci ni, ei mite bangin pen pawlkhat in. Tulaitak a eite tua online a live a en teng bel khial lo ci ni in maw. In a, i kipawlnate bel khial lo ci ni. Pawlkhat ten pen Pasian nasemte khawng pen zah mahmah lo e mau. Zah lo. Kuakua i zong ci ni maw, ei mite, ei kampau sungah ci ni. Pasian a tua leltak in a, ut le ko ei, a ut le bawlsia ei, a ut le, bangcia kosiatna tuamtuam man le lim khawng bawlsak in a. Ngai e ci, Kawlte na tawm in zong, ngai e ci cia maw tawh, a phungyite na tawm uh pen a zahtak hi in a, bang zahtak in a, gilo in a, ahih kei leh bang zahtak na kizang thei kei phial mah lo zong pen, a phungyite pen ngai e ci me ci in a. Tua a zahtakna respect khat tua a neihna uh om e maw. In a tua pen hih i lawm pawite lam in a tua khat na nei uh in a. A Pasian nasemte uh pen bel zahtak huai het lo napi in a, zahtak uh in a, thu dong uh in a, bek tham lo a pen amau hih gamvai bangah a diakdiak a pen sep le bawl a sep ding uh ci pen hih gamvai politics ah ci mai ni maw. Amau a Pasian nasemte uh pen in a makaisak zaw lai uh e. In a Pasian min tawh kalsuan uh ci bilbel zaw dia maw. A Pasian nasem teng, a pastor teng uh in a campaign khawng bawlpih in a, genpih ei cia, biakinn khawng gen ziahziah uh ei cia pen fund pen a lomlom a pia ziahziah zo uh e maw. In tua ei ciang a tampi tak amau hi, amau a dingin ci ni. In ei a dingin bel hoih khol kei zaw khan ciang amau a ding pen amau tupna pen a gualzo mahmah suak e. Bang hiam cih leh amau a Pasian nasemte uh pen amau thu dong ngiat in a, amau a Pasian nasemte ngiat gamvai pen, gamvai pen makaisak ngiat in a zong muang in a thudot bawl ngiat. Ahi zong ei leuleu ciang pen, ei kampaute pen a tamzaw, i Pasian nasemte pen gamvai khawngah kam khat kam nih hong pau kha leh no pen kha lam ding bek hi mate, Pasian thu no, ko politics khawng sai kha kei un cihte pawl dan a. In a hih gamvai pen no tawh kisai kha lo hi cih khawng a. In a sikha bawl a, a bawl, ahih kei leh a to mah aw, a ko mah aw, mate a gensia nuam mah om e. In tua ei ciang a tua bang tawh pen cikmah hun ah, hih tua ngaihsutna a tuikhaw ci mai ni maw. Tua i khel mateng pen deihtak a i khantoh ding zah kikhangto zo lo ding i Zomite pen maw, Zogam pen, Zomi pen tua zah khangto lo ding. Bang hiam cih leh Lai Siangtho khempeuh en leng zong pen Pasian thu tawh a kimakaih lo om lo. In a, Piancil panin a ci mai ni maw, Piancil panin a Mangmuhna dong, gam makai i cihte a diakdiak Lai Siangtho Thuciam Lui bangah pen, kumpite pen Pasian tawh a kalsuan ciang a gualzo pah uh. Pasian a nung ngat khak uh ciangin a, mate, in a, Israelte bang pen guallel pah. Pasian in zong guallelsak mai uh e. In tua in a Pasian tawh a kalsuan uh ciang bek a, a gualzo uh hi. In tua ei ciang a pen, ei Zomite in zong pen, a mici tawm i hih manin a, hih pen, hih khi khat mate. I lawmte i khi khat pen, a dangte bel thei khan, hih khi khat, a pastorte uh, a Pasian nasemte uh pen amau a zahtak huai het lo na tawm pen, zu khawng a kham kei, pawlkhat bang pen a pastorte uh zu kham ahih ciang a pua kei uh mate. Ahi hang pen Nipi ni khoh khawng tawh hi lenlan in a, thu bangmang in a kun kei uh e maw, i lawm lamte ci pak mai ni. In tua dan level hi mawk, tua ei ciang a pen i phak, bang cia i simmawh phial hang pen i phak lohna khat om nam gige. Tua ei ciang a pen i gualzawh ding i ut a leh, bang cia i gualzawh khop ding i ut a leh ci ni maw. I nen pen kipawlna a tuamtuam a om zenzen a pen i minam a kibang, i sisan a kibang, i identity pen i pom nuam kei phial zong pen i hihna pen a kibang e. In min zong pen tua dan mah hong mu veve maw. America i om ciang pen ei Bangzah tan ah Mangpau i siam a, i mikangsak phial zong pen amau a Asia mi ciang mu lele. In tua dan mah i sisan khat i hihna pen kikhel thei lo. Tua mah banga pen Zogam khawng zong pen tulaitak gamvai zong tua dan mai ve. Ina bangzah tan ah bang kipawlna na, bang alliance, bang mahamei tawh na kipawlpawl phia amau pen bel, aw hih Tedim lamte, hih Zomi lamte hong kici di lele. In tua i ciangah pen a tawpna pen ei pen ei mah hi lel. Tua i ciangin ah ni khat nite a sawt loin mataw bang hun khat ciangin ah na i sep khop loh phamawh ding ahih manin ah kipawlna a min ahi zong, galkap kipawlna min ahi zong a tuamtuam om, i om phial le zong maw. Ina tua pen mailam hun ciangin ah a sem khawm ding teng, a khio khawm ding teng, i thuak le thuak khawm ding. Ina teng hih manin ah pen tua pen tua pilvang in ah mate, ina tua dan in ah mi kigensiatna, kikona le kitonate pen zang nawn kei ni ci-in ah kei in hong gen nuam. Bang hang hiam cih leh hih revolution tawlan hong kipat tung in ah federal pan i pat kei leh mate, a dawn pan i pat kei leh, i ci dia ai kei leh a bul pan i ci zaw dia maw. Ina federal pan i pat kei leh pen Zogam bek suakta tuang, bang ci a, tua a tuam in a suakta thei lo hi ci hi hang. In tua mah bangin ah tun zong pen Zomi khempeuh mataw, ina Tedim khua bek ai kei leh Tonzang khua bek ai kei leh Cikha khua bek ai zong mataw, tua khuapi teng bek suakta ina a dang teng suakta lo ci om thei lo. A suahtak kei leh a veka suakta lo ding Zomi gam, Zomite gam khempeuh maw. Tedim, Cikha, Tonzang township teng khempeuh ci ni, in tua huam khempeuh i suahtak kei leh suakta khawm ding. Gentehna man a dang teng suakta ina hih Tedim bek suakta zo lo ci bang om lo ding e. In tua hi, in tua pen ngaihsun thei taktak leng tulaitakin ah stakeholder le makaite in ah pen hih pen ngaihsun leng pen khat le khat kigensiat huai het lo hi. Kigensiat pen Pasian muhna zong pen kamsiat huai, i kamsiatsiatna zong pen tua hang khawng zong na hi thei ahih manin ah pen tua kipanin ah kipuah sawm ni. I gensiatsiat ai kei leh i toto ai kei leh ei hong langpang i galten pen amau gualzo a kisakna pen a hang khat na om gige a, tampi, a dang tampite banah a Pasian nasemte uh pen zahtak huai in huai ta kei leh, pilin siam kei ta leh mataw, in zahtak in ah thudot in ah amau gam le nam a dingin ah Pasian thu mah tawh a kalsuan ahih manin ah tuni ciang hih ci hi kha ding hi. Tua ahih manin en zong pen i sepzia, i kalsuanzia, i kampaute pen kikhel sawm in ah sin limlim lehang bang i ci diam, i gualzo zaw kei diam ci-in ah ken kicing takin ah hong gen kha zel ing in ah deihsakna tam lo zel na hei siam a lungdam ei. Lungdam mahmah ei, bang hiam cih leh Paul Vai nong gen leh ko zong tun, ko zong ci zel maw, ei zong ci ni. ZDF masuan kha zong pawlpite masuan a fund zonna kipan hi na. Tua ka kikup teng zong pawlpi tekin a za dingin zong ong tuat ung ci mai ni. A za khak kei zong na kihawm sawn un la. Pawlpi cih pen i gam le lei a dinga, eima i om cianga a bangci a i gam le lei a kiphut thei ahih manin ah pawlpite hanciam tek ni, na seh sawmsuah, na seh khat ung pia pah un ka cihna uh hi lo maw. En ahi zongin ah pawlpi pan kidong in ah i gam le lei puah theih nading, gam le lei a ding in a pang sunsun zong gen sia kei ni mataw. In i ma ding bangci a gam le lei a ding in ah vai a gel i hih manin ah tua ken neng khat hong behlap ning ei. ZDF a met dawh danin maw, Sia Sian Pung thugen tawh en hong kituak to aih teh. Tawlanyi pen kei muhna dena nang zong hong helcin. Tawlanyi pen Kawlgam ah a beibei ta hi a ci mai. Ei lam bang a theng pian hi ta. En i lawmten ei kiang hong tuancil nuam uh, hong haza uh, i mun i mual hong deih go uh. Tua hi, hi pi mai. Kei muhna maw. En tua kawmkal ah ei sungah hong zang nuam, bang, hong zat theih ding uh om lai. En hi a lui mahmah tactic, divide and conquer tactic hong zang nuam uh hi kei bang ci a mu e maw. En tua pen bangbang ahi zong tua hi ei Tedim Tonzang pana thautawi nam nga maw. PDA, CDF Tonzang, CDMC in, Zoland, PDF Zoland, ZRA, ZRA pen minam pia ding ahih ciangah en i hanciam hi. Tuate in thei in ah i lang kua hi a, i pawlpih ding kua hiam cih theih ding kei bang hoih sa mahmah. En tua tawh kisai in ah nang tongtat chet khawng na bawl ngei a, Sia Sian Pu in ah. A specific zaw den a nong dong thei dia. Ka gen nop lian bel om lian in ang den ciang in ah tua Tua nam nga maw, kipawlna nam ngate tawh kisai in ah, bangci dei a, tongtat chet, nang i personal tongtat chet ahi zong na zakna maw. Hi danin mu ing, hi ci hi, tua danin za ing ci ahi phial zongin mi khat le khat bel i muhna analysis i bawl dan kibang kim lo e. Kibang kim lo in ah koi dan in ah hi teng pen kipawl bel hoih mah ahih hangin ah ei i mi bang ci a mi tawh i kipawl thei pen ei gam le lei siatna ding hi lo zaw in ah ei i mazanna ding ahi theih zawhna ding bang lam hi le hoih ding hiam cih mate. Nang analysis khawng na bawl ngiam ahih kei le nang i a mian khat maw? Kei bang bel nidang a ci zel le tun kipawlna tek a om, CB sungah om, CC sungah om, tua ciang a ZRA le a tada ding in kiho thei zen le hang pen ahi a Chin pi ne pawpa le ni maw ke zezen phial maw ka maw information khempeuh intel khempeuh in an kei bang a tua lampang a hih zo le hang hi lawmten leh lau mahmah ding ong lau vet uh ciang mah ong khen sawm kei uh e maw in en bel bang ci dia a langlam pana tactic khat tawh pang kei ciang a tua pen lawmten ong nop tak suah hiam kei bang a ci sia khat ve maw tactic khel ding in amau tua sungah kizang kei kiho thei ding e. Kiho thei cih ciang kipawl na group khat a vek khempeuh a kikhih ding ci hi lo maw? Ahi ciang khat in hi leh cihte pawl a. Tua dan khawng na ngaihsun kha ngei hiam? Ei tu laitak le si Zogam current political outlook in Zogam suak mawng ve a mang lai in maw? Mangpau bang suaksuak ta ei gel kiho le. Pai mahmah ta maw? Make America great again hi mawk ai cia maw? Make America great again hi na. Tua dan khat na bang ci dei a political analysis ci mai ni. En na hi ngei hiam nang bel a biang na background bel hi sam ci nai zong ina nang i view khat zong om ding a tua za nuam ing. Nong mipi zong nuam kha nong en nong share thei ding hiam maw? Denin bel Pu Mang Sen a hon khat ho na na ngai khin ung in maw? Khi tampi tak. Hi mai, hi mai. Ngaihsun tham ing ei ken zong ka na ngaihsut sut analyze ka bawl bel tam peuhmah maw? Ina nidang a article ka gelh khat pen, article ka gelh khat pen The Zomis maw, one nation or one people maw, one nation, one people. Ina Zomite pen gam khat minam khat hi hang cih tawh kisai ina nidang a ka gelh ngei khat om nidang Zonet hun lai ci mai ni maw? Ina online khawng zong a om lai tam thei khang ina. In tua tek a pen ken hih i Zomi i cih nak lak a zong pen tampi in zong bel khen hang e maw? I khen dan pen ken group nih, overview in hong gen pak leng ah group nih a a kikhen ci mai ni. Ina ei Zomi i cih lak ah ci ni maw? In tua Zomi i cih lak ah pen group nih a khen ina tua pen R group le G group ci ziau ina R group i cih ang pen i kampau a R a zang teng tua pen R group ci mai ni maw? In tua ina G group i ciang G a zang teng. Gentehna Zogam i cih leh G ai ve maw? Ina lam khat pan en leng kampa a Cimnuai a vontawi teng. Ai kei leh kamphen kul lo teng zong kici thei maw? Ina en pen Zogam cin G zang. Ina ai lawm pen en Zoram ai kei leh ram mate ram cin R zang. En pen ei pau a R om lo limlim ai cia tun R i cih ding zong pen nuam lo e maw? I dang pen nal lo e maw? Ina i gen mahmah zong ei lawmten pen ram R a zang pawl le G a zang pawl. Tua i cia hi ei G a zang tengah, G group tengah ci ni. G group tengah pen dena na gen teng a kiel khin ai ve. In tua hin hi i mailamah i kalsuan zia dingah hoih ka sak khat le gentehna khat tawh gen nuam ing. Tua pen mailamah zong Pasian hun le mung piak a le zong hih tawh kisai pen, hih dan lam tawh kisai pen gen toto le a gen toto huai maw? Mi khempeuh inah zaza inah ngaihsun sun tek inah kaikhawm tek leng pen a thupi mahmah ding pawlkhat om. In tua lakah a gentehna khat tawh gen nuam inah tua pen bang dan ang gen nuam ka hiam cih leh a piang taktak nang zong Malaysia om ngei na i ciang tal tel ni cinah Malaysia Zomi Movement ci ni. Inah Malaysia Zomi Movement pen kei om laitak lian in kei om ma bel tam tel keng ci ni maw? Kei om na loh ciang tam tel keng, kei om laitak lian bel tel mahmah ing ci ni maw? Tel mahmah ing ci mawk ni. Inah kipawlna khempeuh a Zomi bek hi lo. Inah community minam tuamtuam mata tua cianah gam tuamtuam pan tuate zong zuan zuma ka zong ka sep ciang tampi community khempeuh a kei a community outreach lam ahi cianga kei sep pen inah thu tampi tel ing ci ni maw? In a kivaipuak ziate. In tua bang gentehna tawh gen nuam ka hiam cih leh nidang inah a beisa hun inah Malaysia pen na hun lai ci ni maw? Na hun lai a pen CRC ci om cio, CRC ci om inah tua ciang ACR lo mai ve maw? In CRC le ACR, CRC om masa ci ni. Inah a detail bel gen nawn kei nin CRC om inah tua CRC sungah pen Chin Refugee Committee mene, CRC Chin Refugee Committee hi inah a khial nai kei ua leh in tua sungah pen Chin State bup sung pana khempeuh a kipawl khawm inah tua tungtawna zuan a kiphul ci ni. In tua hi inah tua kipawlna khat tawh a yanga tua pen a bulpi pen le a bangcia a inntekpi le phattuamna khat peuh om cianga pen a la a tamzaw pen K lamte ci ziau ni maw? A min sia ta lo kei ta leng thei lel ninah K lamte vive hi ziau. In tua hi ciang a tua dan lungkim lohna Chin State pana pen a kelamte bek pen amau ung kiultungsak in a, a dangten a benefit ngah lo, township dangten ci pak ni maw, khuapi dangten le township dangten benefit zang lo, ngah lo le kideidan lo mahmah i cia, a tawpna cia lem thei kei ci-in a, ACR ong ci-in a, Alliance of Chin Refugee a ci ei ve maw. In a tua Alliance of Chin Refugee ci kibawl in tua pen community pen zong lon ngah kei liang 16 hiam, 17, 18 hiam, bang hiam khat i kingel in cin maw. In a 16 val ci pak mai ni. In tua community 16 val a ngom ai ve maw. In tua lakah pen Tonzang lawm ai dia. In a Tonzang nang thei din ai ve. Tonzang ai kei le Tonzang lawm cih min tawh khat om. In a tua community tuamte giat a, Senthang, Lautu cih dan pian maw, tua ciang Dai cih khawng a kipan e. Tua dante pawh a ning, boi ca neuneu tampi a omna lakah ci ni maw. Ei kampau dina ka gen G group lakah ci ni. G group lakah, G a zang group lakah pen Tonzang community mete, tua Tonzang lawm ai zong Tonzang community kipawlna min tawh kilut, ACR ah. Tua ciangin a Tedim community TCM ci-in a tua tawh kilut. Tua ciangin a Zo, MZO ci-in a Malaysia Zo Organization a Zo min tawh zong kilut. Tua ciangin a SOM ci-in a Siyin Organization Malaysia ci-in a tua danin a kilut ci ni maw, ka phawk khak lo om leng theisak inla. In a huampi in a ei G group sung pana tua teng tawh kilut in a, tua pen UN ten a register khawng piak ciang benefit khat peuh om ciang pen tua teng pen tua community 16 hiam maw, 17 maw khat ah ci ni maw. In tua teng pen amau kihawm tek uh ai ve maw, benefit register. In a no Tedim community ten, Tonzang community ten, tua ciang Zo community, Siyin community ci-in a, tua ciang a dang community dangte zong ci ni maw. In tua a kihawm diamdiam in a, ahi zong a tua i kihawm diamdiam ciang a pen ei a leuleu pen a milipa pen tamzaw in a, Tonzang community ci leng la a Tonzang a khua lian mah huam zaw deuh maw. Tedim community TCM la a Tedim khua lian bek mah huam zel. Tua hi ciang a tua ciang Zo community MZO ci-in a, Zo community zong la a tua a Zo kuam teng, a Zo ham teng bek mah huam zel. Siyin in long la amau Siyin kam ha pau teng bek huam. Tua hi ciang a tua teng ahi lo, a dang teng pen val hiau. Ci pak ni maw, tom gen pak leng. Zomi veve hi in a, a tua ahi lo dang teng, a khua dang a teng ci mai ni. Tua pen benefit kingah nawn lo, kibalance nawn lo, benefit distribution pen balance thei nawn lo. A mi pen tampi om hi ciang a. Tua hi ciang a tua dungzui in a i kitangsapna ei Zomi ten a suplawh lo mahmah hi ciang ci-in a, TCM in la Tedim lian ci bang, Tonzang na Tonzang community ai ka Tonzang lawm ci bang. Tua dan a om ahih ciang a pen mi tampi tak benefit a ki distribution pen a mi tam val lua ahih ciangin a ei a pen balance lo hi ci-in a tua ong muhkhiat uh ciang a makaiten ci mai ni maw, tom gen pak le ZAM ong pan uh ei maw, Zomi Association of Malaysia. ZAM ong pan uh in a tua ZAM tungtawn pan a Zomi cih lian tawh ong phi in a amau pen Zomi lian, a za Zomi, Zomi dian kei maw. In tua tawh ong phul to. In a tua hi in a hih kong genna ah tua a phulna ah ci di a diakdiak in a UN lam a phulna ah UN ten a mobile registration mi 15,000 kim, 10,000 val ci ni maw. Mobile registration ah ong piak nading in a kei pen coordinator le secretary ah kihel, ka kihel khak hun ci ni. Pasian tua mun ang koih kha i cia, bem pan a kipan to kik in a UN kiphul in Pasian lamlahna tawh maw, tua Pasian i lamlahna za a za Pasian lamlahna tawh pen UN kiphul zo ahih manin a mobile registration ah pen phul tung ah pen bel no Zomi ten a ZAM in a CRC tungtawn bek panin a min ong pia un, ahih kei leh ACR pan ong pia un. Tua ahih kei leh pen no register, no kiang pan direct in a ko ong la lo ding uh ong ci ngiat. A kei tung, kei pen coordinator la hi, secretary ka hih ciang a UN te pen hih vai thupi tak kei lian bek mah tawh kio ka hih ciang a tel mahmah ken. Tua ahih ciang a maisan in a khitui naptui tawh a kiciah zel UN officer te tawh kimuh khit ciang a. A hiang a pen ki give up lo, thu mah kingen, antang in a thu kingen maw tua. In a tawpna tom gen pak leng a, ei le ei kiding to in a kiphul to suak, sih le sih cia kiphul to. A hiang tua i phul to theih nading a pen Pasian aw kizang ngiat hi guai. Pasian aw Lai Siangtho tawh kikalsuan, Pasian aw kizang ngiat. Antang ngiat Zomi palai teng maw, ZAM pan a. In a palai teng khempeuh le khua kipawlna makai, veng makai kici in a. Tua khempeuh pen antang ngiat a thu a kingen hi. In tua khit ciang a kiphul to in a Pasian ong gualzawhpih maw. In hiang tua laitak a pen i lawm dang ten a ACR le CRC ten tu laitak Malaysia pan zong pawlkhat om ding ciang thei nu cin a tangthu pawlkhat pen a theih huai pawlkhat om e maw. In a tua pen bang hiam cih leh ACR lam a ten pen tua dan a ZAM tawh, ZAM tawh lut a ei ong, bang ci a Zomi min tawh ong lak ding uh pen amau ong kihaza ngiat. Bang hang hiam cih leh ACR panin tua ong la le uh pen hih Zomi a kici ei G group ten a Tedim min tawh lah lawmpi khat gen dena ban Tedim min tawh mi 500 ngai. Tua ciang a Tonzang min tawh zong mi 500 ngai mate. Tua ciangin a Zo min tawh zong mi 500 ngai, Siyin min tawh zong mi 500. Tua banah ZAM min tawh pen a lompi in ngah lai leu pen amau pen bangcia a chusa, bangcia average tawh i tuat kik ciang pen hih G group teng inah pen benefit tam ngah lo ding, mi tampi in register ngah lo ding ahih manin cia hong kihaza hi lian. Tua hi cia deihtak ang na tai uh amau. Tua pen bang dan ang tai hiam cih leh hih ZAM Zomi cia a om uh pen a taktak inah amau Tedim, Tonzang, Siyin, Zo tua teng a kigawm mah hi lel hi. Tua hi ciang a duplicate, a ki overlap hi lel hi cih tawh hong kitai maw. Inah ACL lam pana pen inah amau Tedim lam pan ci leng la Tedim Kosalem, Tonzang Kosalem, tua hi ciang hi Kosalem pen kim khin ahih manin a tuama recognize piak theih loh hi. Pia leu cin pen UN te pen taya lo hi, ko a dangte din fail lo hi cia hong kan kuan ngiat uh. Kei pen a vaisai pi ka hih ciangah UN lam pen nak tel mahmah, ka strategy uh pen Pasian a idea hoih hong pianah kei bang pen Kawlpau khong thei lo ve maw. Kawlpau khong pen thei lo, tua hun lai Kawlpau kam khat zong pau thei lo. Tua hi ciangah amau UN tenah ZAM pen, tua le no Tedim zong om, Tonzang zong om, Zo le Siyin zong om na uh cianah no a tuaminah hong recognize le hong lawmte din fail lo ahih man no pen CRC kei le ACL ang ki-opi un, na kigawm un ci. CRC a kigawm thei lo, bang hang hiam cih leh ka pau uh kibang lo. Ko pen Khalkha pau thei lo maw. Chin ahih leh pen ko Chin language thei lo, Khalkha pau thei lo, K pau thei lo, H pau thei lo ci ni. Tua leh ACL le cin, ACL ciang pen Kawlpau kizang ahi ve. Inah hih group dang khempeuh kigawm ahih ciang Kawlpau kizang. Ahih ciangah tua straight amau lawmten tua tawh hong vat uh ahih ciangah, Pasian a idea hong pianah kei zong pen Kawlpau thei lo hi mai, tua laitak Kawlpau thei vet lo. Ka hih ciangah pen kamphen bang pen tua tu laitak online a khawm pau Zomi maw. Inah tua bang pen ka kamphen hi nong ahi ve. Kawlpau le pana ei pau, ken pen Mangpau bek thei, Mangpau le Zomi pau bek thei hi nong ahi ve. In tua hi ciangah ACL te tawh kimu ding cinah na kinih un hong ci, na kinih theih uh leh tua ciang na minte tua tungtawn ah hong pia pat un ci, UN ten hong kalh ngiat ahih ciangah. Tua hi ciangah kimu lo phamawh mawk, i ut lo hanga i kigal bawl phial hanga pen kimu lo phamawh cia UN tenah en pen ei mimal i feeling mate, ei makai teng i feeling bel ei leh kuang kei, ahi hanga pen i Zomi 10000 valte hi mai iat cianga pen for the sake of their faces maw, for the sake of their future, i Zomipite hi maban ding ngaihsakna tawh pen hih makaite tawh kimu nuam lo, kiko kito, a kitawng lo bek hi napi inah pen kimuh kul mawk i cia maitang singhawng bela kipai ngiat. In tua hinah tua pen tua munah kimuh ding, ACL tawh lah lem lo hi leh no Khalkha pau thei lo ne, CRC tawh kilem lo hi leh ACL bek tawh. Bang hiam cih leh ACL zong pen no Tedim, Tonzang, Siyin, Zo om ahih teh tua tawh no na pawl ding zong om ahih teh tua hong kigawm khawm le dun. Cia lawmte nah final a tua tawh hong kimusak. Tua cia kimu. In tua pen amau committee ulian teng khempeuh, a za nei khempeuh cin ACL tawh kisai a lian thu nei decision maker te khempeuh tawh kimu. ZAM pan zong pen decision maker ding teng khempeuh tawh kimu. In kei pen coordinator la hi, secretary la hi. Inah kei zong a mun dang pana, gam dang pana hong tungtung kai cianga nektai khawng mah tawh bang tawh hi sensan kei lai ci ni maw. Hi lai kai cianga khoh khat tawh hi kengkhang inah strategy nam khat suak ve tua pen. Den cia ka gen nopna a thupi pawlkhat om e maw, tua kong genna pen. In tua tungtawna inah ken pen Kawlpau thei lo pah phot tua pen tua strategy tawh kipai ei aw. Inah ACL ten Kawlpau zang ahih cia pen ken pen Kawlpau thei lo. Tua hi cianga hih Zomi makai pa inah Kawlpau thei kei le ACL tawh bangci kipawl thei ding hiam hi mawk ahi ve. Amah pen UN teng hanga pen a makaite tawh kei ki-o thei lo pah phot. Hi lian ahi ve lawmte nah Kawlpau hong pau hanga sia e ci, ken pen bang e hi lai ve, thei lo. A kei Mangpau ken thei, amau a ACL ah pawlkhat pen putek pawlkhat nam in amau Mangpau thei lo leuleu e. Inah ia kham lam pana maw hong pai pawlkhat mai cia amau i community representative te pen. Hong gen pen a inah ia chat box ah i meeting vai zong gen uh sia sia tua hi pan te maw. Hi e, ken mu lo kai ve he, hi e, lungdam e. In tua hi inah tua hi cianga a tua dan pongsa lamah pen khawmpau pen ka Zo, ka kam pen Kawl kam pen hi nong ahi ve. In tun bel Kawlpau a siam lai diam te ka mah maw. Inah tua hi cianga lemven lo ka hih policy pen UN te na deihtaka kimu loh phamawh cia ana tong sawl hanga pen Zomi 10000 valte mai muhna bek tawh hi inah ut lo pipi a kipai hi inah ahi hanga pen i pai ciang pen thungetna tawh kipai, antan thungetsa kipai, strategy tawh kipai cianga pen ken Mangpau le Zomite kampau bek thei kai cia lawmten Kawlpau tawh pau ki-o thei lo, communicate thei lo ahih cianga pen a lo phit lo. Tua hi cia UN te khia report kik inah strategy tampi tawh ci ni, tampi detail gen nawn kei ni inah tua tawh pen ACL tawh kipawl thei lo. Policy a ya maw, a mi bel kiholo ci ni, a bang hiam cih leh Tedim community om, Tonzang community om, tua ciang Amaute in zong keng tel lo e. Tu laitak a makai zong US khawng ah tung vive hi in maw. In hong tel mahmah uh. Ahi hang a pen policy thu pen i khauh, a kisapna a khauh kul ahih ciang i Zomite a ding cih tawh. Tua ahih ciang a tawpna tom gen pak leng ah, a mi i kingaih ma, i ki-it hang, i ki-it mahmah sam hang a pen i Zomi a dangte majority mite, a hehpih huai a dangte register ngah lote, a 10,000 valte hehpihna tawh pen tua strategy tawh Pasian aw ngai in ah, antang thungetna nei in ah, UN a kiphul ciang a tawpna finally UN ten okay, tua leh na min sian hong pia uh ci in ah, Zomi 10,000 valte hi sazian pen a min lian pen kikaikhawm in ah, a veng a veng ah kikoih in ah, Zomi structure bawl, constitution bawl, Manglai tawh bawl hi lian. In, a Manglai tawh kician taka ZAM bylaw khawng pen Manglai tawh nom system tu ciang gentehna bangin ah, motto khawng bawl maw, gentehna ZAM i motto bang pen bang ci a informing people, transforming lives cih khawng. In tua pen Pasian in ah hong piak ci ni maw. In Pasian piak ngiat tua pen tu ciang mah amau na zang lai. In tua ciang a tua kawmkal ah tu hun teh, bang ci a ZRC ci in ah Zomi Refugee Community a maw khat om in ah. Tua zong pen nidang a CRC om lai a pen Zomi Innkuan kici maw. In tua ciang tua pan a amau independent a hong paikhia. In tua pen zong pen hong pai ciang a Pasian ah idea khat hong pia leuleu ci ni, makai lian kai lo hang a. In idea khat hong pia in ah makaite in zong kei hong welcome na dungzui a pen i thulu ding le i kalsuanpih ding ci in ah Pasian ah hong hopihna khat om in tua pen bang hiam cih leh, rebuilding hope, restoring hope, rebuilding lives. Mate, tu dong mah ZRC in ah, Malaysia ZRC na zang lai uh, zang suak kha un teh, bang ci hihte pen ZRC te le ZAM te le Pasian hong piak, i thubul phuh dingte maw. Pasian piak ngiat, a kei ngaihsut zong hi tuan lo. Pasian hong piak ngiat in tua hi in ah. I gen nopna pen strategy tawh kikalsuan, thungetna tawh kikalsuan, an kitang in ah thu kingen in ah, teamwork mate, mi khempeuh, community khempeuh, Zomi sungah a vengveng a khuakhua kikhen in ah tua teng tawh gawmkhawm in ah i sep ciang in ah, ZAM min tawh pen tom gen leng ah, tom gen ci sau bel sau ta ven ah, tom gen leng pen 15,000 val register lian pen hong a po hong ci lian in ah, tua pen kilungdam lua, kaikhawm, tom gen pan kaikhawm in ah, tua ciang ah va ap to. Ka khut lian tawh officer te ap, stamp thu le mat thu in ah, a patna a tawpna staple tawh kilh in ah, sign thu in ah, tua tawh ap in ah, amau zong pen na review in ah, tua khit ciang ah hong la ta vo, na register ngah ding teng 10,000 val mah hi pah, dim vetvat kei maw taw. In ah kei le Khampi, tu laitak a Khampi, ko Tulsa bel Khampi, Khampi bel nih om maw, Francis Khampi le ei Zomi Malaysia pen Francis Khampi le Khampi, Sia Khampi hi in ah, Jingsa maw, U Go Sawm Khup i naupa. In tua tawh kei tawh, in ah tua tawh ka khut sung lian ah officer te in ah hong pia lian in ah, tua ciang committee sungah a kipia lian, ZAM pan a committee khempeuh in ah, EC ci ni, in ah na ngak dimdiam uh thungetna tawh, in ah UN zum pan a tuaksuk lian in ah a lompi a pen, Mosi thukham pen Pasian kiang pan a lak a piak dan khat, kek dan khat a, in ah nak lawm lua, Zomi 10,000 val hi sazian pen register a ngah hi lian ta ve maw tua pen. In tua lian pen i khut sung hong tung ta hi cia, i lungdam dan bel kigen thei lo. In ah tua hun lai pen ko tu hun lai dan bang lo, khasum cih lam lo. In ah ni khat a an khat vei ne, khat vei nek lo un zong om a kingawl, khasum cih bang limlim om lo, volunteer. Ahi hang a i thuaknate Pasian thupha hong pia in ah Zomi tampi te a phattuamna kingah. Ahi hang tuate lakah strategy kitangsam maw. In ah tua mun ah pen a huampi in en leng pen, ken pen kei personally a pen TCM te ken langpan lo. Tonzang lawmte langpang lo. MZO te langpan lo. Chin te langpan lo. A vek vua it kai ve. Tua hun lai mah zong amau hong thei ding kei. In ah maw, a thei, tua hun lai makaite na dong leu cin kei nen ka langpanna khat zong om lo. Mi khempeuh ken itna a lak. Tua ciang amau zong kei ngit siang gen leng, tua community dang tawh kipawlna kibang lo ahi aw. Ahi hang a pen ki-it in ah, a policy a pen i kalsuan ding pen kalsuan. A huampi in ah en ziau leng pen a tawpna pen hih kipawlna nam nih nam thum ah i om pen kua hampha hiam cih leh Zomi khempeuh hampha ziau. Ahi hang pen tua i kipawlna, i kibat lohna pen en kilangbawlna le kigaldona ah zang kei peuh leng maw. I zat nawn loh teh ci ni. A kei pen tua hun lai a secretary le coordinator hi ta kai cia, ken pen amau langpan lo, a dangte, a mi ei, i mipihte, ei kampaute pen it bawl, bang cia hoih taka mate hopih. In ah officer te khawng tawh hoih ta introduce cih khawng kipan. In ah ken bang cia huai kim e ci mai ni. Mi tampi huh ci mai ni, tom gen pak leng ah. In ah mi khempeuh it in ah lungsim siangtho tak tawh. Tua hi ciang a pen a tawpna en leng a pen kipawlna a kibat loh hang, i kipawlpih a kibat loh hang maw. Pawlkhatte pen ei a sial, pawlkhatte sial si om lai ve. In ah i kipawlpih a kibat loh hang pen ei pen pum khat a i lungsim pen om in ah Semkhawm i cih a tawpna Zo benefit pen Zomite in ah ZM pan a 10,000 val, ACL pan a pawlkhat om lai veve ci o. In, tua ZRC, tua hun lai pen ZRC hi pian in a kizom zaw deuh pen. Tua min tawh zong pen pawlkhat kingah, Zomi Innkuan kizong kici maw. Tua min tawh zong pen bangzah hiam khat kingah. Tua ciang ah CRC om den ah, ACL om ken den ah kong gen, Tedim community, Tonzang community, Zo community, Chin community, tua pan zong 500, 500 ci bang ai zong, tua sang tam zaw in ah. Ngah tek ei ciah a vekin gawmkhawm leng Zomi khempeuh pen ei G group teng in ah a benefit a ngah ziau hi ve. A zen in ZM om kei leh pen i benefit tawm mahmah ding. ACL le CRC bek pan. Tua i ciah i lesson pen, tua pen tu laitak a i galkap kipawlnate zong tua dan a midangte tawh a kipawl om hi ve maw. In tua i ciang a pen, mi muhna ah pen, a kihua i bang phial zong ci ni. A sungtuang ah ei pen i kiho theih ding kitangsam hi ve. Tua pen khi hi ei, tawhtang hi ei tua pen. Bang hiam cih leh a tawpna pen a hampha ding pen i tu le i ta, i beh le i pung kibang, i kampau kibang mawk hi ven, i khuaitui kibang hi ven. Ahi a, tua G group teng. Tua i ciang a, a pawlkhatte hih lamah om ven tine, alphabet A sungah om ven tine, pawlkhatte alphabet B group sungah om ven tine, pawlkhatte alphabet C sung, D sung, E sungah om ven tine. Tua pen piang kei leh bel hoih maw, a masa in ah photphot ah pen group khat ah om khawm hi leng bel hoih. Ahi zongin ah group khat ah i om not loh nungsang in ah i kigawm theih kik a leh pen hoih zaw lai. Ahi zongin ah tua i kigawm khop kik ma in ah lai a maw, tua level i tun ma in ah i omna tek pan zong, i group ompihna tek, ACL, CRC cih bangah i group omna tek pan zong pen ei khat le khat kitheihsiamna tawh kilangpan lo in ah ei kampau kibang teng, G group teng ci ni maw, in ah i khua i beh khawng tawh kiko kito lo in ah lim hoih lo tuamtuam, zuau phuakna tuamtuam khawng tawh, zuau thu tuamtuam khawng tawh kiko in ah kito lo in ah, den ah Malaysia, Pasian lamlahna tawh UN i thuphau zawhna dung dan mah in ah phial mawk ah example bang la in ah tua dan tawh deihtak in ah ZRA EC bang pen Zogam galkapte bang pen i bulpi den ai kai mah ZM dan a maw tawh i bulpi hong hi ai cia tua pen i bulpi pen zong recognize ding hi hang, a timat piuh ding hang, zahtak bawl ding hang. In ah tua ciang tua a group dangte tawh kipawl, kampau dangte tawh Kawlpau zang kipawlna maw teh ACL bang pen amah Kawlpau zang ahi ve. Kampau dangte kipawlna tawh a kipawlte in zong pen ei khat le khat a simtham ah kitheisiam ding. Mi muhna pen a kitawng zong kitawng phial mai ding ci ni. Heng a sungah pen ei kipum khat gige ding, sisan in a thu gensak ding. Tua hi peuh le pen gualzo tek ding hang. We will rise together maw teh. I vek a i omna ciat pan a kigawm khawm ding in ah, kisem khawm thei veve hi. Min khat nuai, lukhut, umbrella khat nuai zong hih khit kul tuan lo hi. Bang hiam cih leh nung khawng in zong Facebook zong gelhgelh in ah, we may not be on the same boat, but we are facing the same storm. In ah, tu laitak pen gunkuang khat ah i vek in ah tuang khawm kei kha mah ni. Ahi zongin ah tuihual khat pen a zin sai khawm tek hi hang maw teh. In kipawlna tuamtuam, min vawh tuamtuam om kha mah ni. Ahi zongin ah i gal, ahih kei leh i haksatna pen i vek in ah koi gunkuang, koi gunkuang ah i tuang zong, koi kipawlna min suan om zong pen a zin sai khawm hi hang maw. In tua ahih manin ah khat le khat kitheisiam ni, khat le khat kitelsiam ni, sisan in ah thu gensak ni. Pasian um ih man a tua i Pasian bulphuh leng hih, i kipawl, tute dia i kipawlpih i lawmte kiang panin i pusuak, a pusuak nuam mahmah zong om ni. Pasian in ah hong lahsa pawlkhat om e. Hong khat hong behlap lai leng ah, hih kipawlna kampau dangte, namdangte tawh a kipawl Zomipihte ci ni maw, tua gen pak ni, a min sian lo nawn kei ni in ah. Tua Zomipihte pen pawlkhat pen kisik mahmah uh ahi ve. Pasian musak e. In ah tua pen za a za Pasian kiang pan a hong gen ngiat hi in ah, ka mang a hong lah ngiat maw. In ah hong lah pen bang cia, Pasian kiang pan a te pen kitel e. In ah mang mawkmawk zong hi lo maw. In ah vision, Kawlte in ah engme yupa yong ci in ah, prophetic dream maw. In ah hong lak ngiat in ah tua pen hih namdang kampau dangte tawh kipawl pawlkhat hong musak, a mi ngiat a zong musak vio. A pualam a ka theih loh pawlkhat bang a kampau awsuah khawng, a khua awsuah khawng tawh hong langsak, hong kician ta hong gen lai. In ah online pan man gen kei ni in ah, hong musak in ah tua pawlkhat pen kisik in ah Zomi galkap hong pai nuam uh. A hiang a pen amah hong pai ngam lo. Bang hiam cih leh huate na khih cip in ah, na paikhiat a leh pen na om omna vuah, bang cia, a mangthang, a mang ding, vut le vai suak ding, bawl ding cih. Tua Pasian hong lahna ka gen nai aw, a pualam a bel a piatak hi lei lo ken thei keng maw. In a hiang a pen tua dan a Pasian hong lak mawk e. In tua ciah a kisik tampi om, a hiang paikhia thei lo, a awk khop om. Tua ciang khat bangin pen kipawlna neu khat in bang pen ci ni, i lawm dangte tawh kipawl khat bang pen, tua pen tua Pasian lahna sua bang gen hiam cih leh, ko pen paikhia nuam mah ung, a hiang in ah, hong paikhia dih lo zong pen i Zogam galkapte in ah, makai lamte in ah hong sang mah diam, hong um, hong muang zo mah diam ci e. Tua khawng in ah Pasian in ah vision tawh hong lak ngiat e, tuate khawng pen. Ina vai thupi mahmah hi tuate pawl maw. In hih thu na zak vua leh thungetna tawh na ngen un. No zong makai na hih vua leh hih thute na ngen leu cinah hih pen Pasian zong no zong confirmation hong pia kha ding hi. Ken kong gen mawkmawk hi khol lo. Bang hiam cih leh dena Malaysia vai kong gen a, lampi dang bangmah om lo. UN te na recognize lo, ZM pen. Ina i lawm dangte zong haza. A yang a tua bang lampi bing ina palaite pen mi 19, dena ka gen lawmte teng palai khempeuh kiman ina operation ah lut ina zum ngak dik a om loh dinmun pan ina Pasian ina thu ngen ina Pasian hong lamlak toto, hong lamlak toto ina a tawpna ka gen nop kha a pen Pasian lamlahna a thupi zia pen tua UN te tawh, UN te na a team an hong piuh nading ina appointment khat hong pia hi ve, decision making dinga. Tomorrow zing ciang ina tua hunah UNHCR representative tawh kimu ding ina, kimu ding ina tua tungtawn ina, kimu ding ina tua tungtawn ina decision kibawl ding hi cih chance khat hong pia kik a tawpna. Tua hun cianga pen lai ten khuan nei. A tua dinga pen a tua nizana thu ngen kai ve ken. Thu ngen ina zing cianga pen decision bawl hi tai cia. Ina thu ngen ina tua le zingsang tung pen nai 3, zingsang tung nai 3 ka uang gen het lo. I muak tho baih, kei bel a tawntunga i muak tho baih hi ina. Zingsang nai 3 khawnga pen tho seisai. I Pasian hong phong e, hong phong ngiat. Tua pen bang hong lak hiam cih leh pen, bangci dia, UN officer te piak ding lai pen hong gelhsak ngiat. A Manglai tawh hong gelh, a lamdang mahmah, dictation mate, dictation i cih tel ni na. Bang gelh ding, a grammar ngiat tawh hong gelh vio. In tua i cia ken pen, tua hong phong ina, tua pen Pasian na ka mang sungah hong gelhsak e. Ina tua pen tho in ka tataka, tho ina a den cianga pen blank paper la, ka printer pana la ina, ZM nungah Jalan Chu Cheng Kei cina, inn sangpi, ta inn sangpi maw, tu laitak a om den nong tel nu cina. Tua taka inn sapa ka om laitak uh ina. Tua pen inn sap, inn khan neu khat, mawtaw cia khawng ka innkuan vua sap ina. Ina Malaysia nuntak bel tua dan hi ina. Tua ka om laitak ina, tua pen tho ina. Tua Pasian hong lah teng lai lian teng pen officer te kia gen ding pen nambat tong suak nambat 1, tua gen ding nambat 2 cina. Zum bangah tu laitak a om lai tam bel thei keng ina, tua pen miatna page 2 lian hi ina. Tua pen Pasian hong gen lian mitsi kawma gelh ziahziah, Manglai tawh gelh ziahziah, Manglai zong kei a siam het lo ci leng. Ina gelh ziahziah, gelh ziahziah ina perfect mahmah e. Tua cianga print ina, ZM a zing tunga, ZM seal ta zeih thu, tua cianga kei letmat thu, coordinator ka contact number, phone number tawh gelh. Tua cianga tua tawh phah lian ina, tom gen leng a dena, tua ma, strategy tuamtuam le i kalsuanna tuamtuamte banah Pasian hong ompih ina, tua lai tungtawna Pasian hong lah ngiat maw. Pasian hong lah ngiat, tua lai tungtawna a muh cianga pen amau hong nial thei lo. Tua pen Pasian kiang pan revelation taktak hi maw. In tua pen ina hong ngah ciang hong nial thei nawn lo. ZM pen tuni ciang dong, UN ina, independent ai kei le ei lei a dinga maw tawh a tin man piu ina, ACR hong kalh nawn lo, CRC hong kalh nawn lo, a kiding suak hi. Mailamah ding suak to lai ding. Bang hiam cih leh hih pen Pasian i hong patsa mate. Pasian i lamlahna tawh a kiphut ngiat ahih manin keima zong bel na phut uh e maw. Keimate zong thupi sang credit zaza piak maw. Ina kei theih, ken kei theih loh gen thei lo ka hih ma kei theih kong gen in maw. Ina a dangten gen zong pen a thupi vive uh hi maw. Ka mai-a teng zong pen mi thupi, kei sang thupi zaw vive, kei sang a kipiakhia zaw vive hi lai ahih manin tua dan hi. Ka gen nopna pen hih ka tuahkhak le, bangcia hih Pasian lamlah zia tawh i kalsuan manin i gualzawhna tungtawn ina, tu laitaka Zogam dinmun gamvai-ah zong pen Pasian lamlahna a tawntung ina dong zong den ina, bang hun ciang do ding, bangci do ding mate, koi pan do ding cihte pawl pen tua ina Pasian mah dong tangtang ina hi leng. Ina Jericho khuapi a do uh ciang zong pen a dan ding gen e maw. A thau tam man hi masa lo, a mi tam hi peuhmah lo. Ahi a leh ina Israel-te pen a mi tawm ahi ve. Amau Jericho khuapi cih pen tu laitaka pen, California pen Oklahoma ina a do ding dana, tua dan piana maw tawh. Ai, a neu cik khat leh keel le saipi cia bang ahi ve. Ina a tha tawm, a thau uh tawm, a galkap uh tawm maw tawh. Ina amau thanem. Ahi zong pen Pasian lamlahna bangbanga tua dana pai kawikawi ding, la sa ding, music tum ding, Pasian lamlahna a zuih tak uh teh a kicim hi mawk ahi ve maw. Tu laitaka nuclear kisam lo a pen taih pei pen kicim hi mawk ahi ve. Ina amau thau tawh kicim dih kei ven, bom tawh kicim zo dih kei ven maw. Ina lei sungah tumcip lai. I gen nopna pen Pasian lamlahna tu laitak i Zomi sungah i Zogam galkapte Pasian lamlahna pen zong tangtang ni. Pasian i timing tawh pai ni, khawl un i cih teng khawl ni, pai un i cih teng khawl, pai ni. Israel-te Pasian ina a makaih danin mate, ina a makaih dan mana Pasian aw za ni. I zak theih kei leh a zate dong ni, thu ngen ni, ei ngiat in zong zang ni. A diakdiak makaite leh makai, Zomi makai, tu laitaka no, tu laitaka ZDF makaite ngai zong maw tawh. Ina a koikoi a kipawlna tuamtuam pan makaite in pen Zomite maban bangci kalsuan dih cih pen Pasian kiang pan a dong tangtang ni. Ina i sep nop, i sep loh pawlkhat om ding, i sep nop loh, i sep a kul om ding. Dena dan mah inah mi tawh kiho nuam het lo, i lawm lamte tawh kiho nuam lo, ei hang pen Zomi mipite ka khualna tawh pen maitang singhawng belh lianginah, maisan lianginah, khitui naptui tawh pen kimuh nop loh, hong langpangte, mah tawh hong to hong kote tawh ka kimuh a kul zong kimuh kul mai in cih dan dinmun inah, tua hi cianah Zomi kipawlna makaite in zong hong ngaihsun un, thu hong ngen un, Pasian inah hong sawl a le hong sawl banah hong sem un, tua hi leh kigualzo ding hi, kigual lel ngei lo ding hi. Gualzawhna i cih pen majority tungah kinga lo a, Pasian tawh kua kalsuan hiam, Pasian zia tawh kua kalsuan hiam cih tawh kinga inah tua gualzo dih maninah Pasian mah nambat khatna koih lengah gual lel ngei lo ding hiang cinah, saupi tak ci ni, kei bel sau thei zel inah, deihsakna tam zel inah, hong theisiam un na, lungdam mahmah ei, Topan thupha hong piaksak hen aw. Lungdam ei, kong dotna bel vui cing mahmah ei, na dawn dan zong siam mahmah ci. En thupi sa mahmah ing, kei bang zong, kei nunga thupiang pawlkhat zong hi inah, tampi theih beh ing maw, Malaysia vai. En, Malaysia bel theih tek va, mah opportunity khat bekbek, a khun hi khat bekbek kituh ngeingai i cia maw, en tua khatah hong tuah kha inah, tua strategy na suaihna pen thupi sa ngei. Na hih khopna uh maw, nang le hih seppih teng tawh maw, en bangci a khun hi lak dan, en tua pen bangci a example a zang thei a, tulaitaka i Zogam a ci ni pen ei a di opportunity ding pen i gam i lei koici kep khop ding hiam hong suak ve maw. Sikhat sakhat dih teh, tua i cia thau tawi ten koi banginah kizang thei ding hiam, ei panmun tek pan cih mate, tua thupi sa ngei. Dawn nang lungdam mahmah ei. En, chairman pu zong thukim den inah. Thukim den inah. Tuni tham ma om lo a hia le. Tham kipa, Pu Thangpi, tham kipa koi a tunga le. A tham kipa, a nai, a dat khe bei dan i wat. A nai 4 bek kipa le. Ka nai mangngilh. Ena, hun bel hong sawt mahmah tan. I live zawh bang zong nai 3 le lang hi ta maw. En, hong en zong 130 val bang mah hi ve, 100 val mah bang hi ve, ven lungdam mahmah hong ente tungah zong, thu thak tampi zak lawh ding inah hong tua tung ko zong maw. En, hong happy zel lai un, na na share sak zel leu cin. Hih tua Sia Sian Pung gente zong tua keima hong gen, Pu Mang Sen bang a soi teng len le na ngai leu cin a khi tampi om in maw. A ciang Pi Lulu na hi zong Pu Khat Thang gen bang zong thupi mahmah, ZDF i dinmun bang cih maw. En a vek khempeuh thupi mahmah, tua kawmkal ah a beisa kal nih sungin ah dollar 18,000 a kingah pen a kinuam kawm a kitong kawmkawm hi mai, hun limtak tak maw. Wa, hi zaw pian zaw. Ciang a zing khawng ciangin a zong tua hong tung kik ding kal nih sungah bangzah cih khat hong hanciampih lai un cih zong tua ken hong nget beh hi ning ei. En, a tawpna, a tawpna i dotna ci leng makaipipa in hong i cih tan cin, vaite makaipipa tung ngak ap kik nei, lungdam mahmah Sia Sian Pu, tuni nang nong join theih, thu tampi tak theih dawh hang. Welcome khop bek hi lo. Zogam, Kawlgam, zing khawng ciang tua dan hun la zel ni inah. Talk show style pian mah hi leh zong i kiho dan khat nuam maw. En thu ngaih dan khawng. En, zing khawng ciang i lawmte zong hun pe leng maw. Lolo se tu nang nga ngusa pi pian. Ko zong pel na gen khin kaih ciang maw ci. Ci ni le, Pu Mang Sen. Kei hun tua za ci ni. Lungdam hang e. Tun, kei bang Malaysia, Pu Mang Sen, tawm khat nong gensak dia. Oh, okay, tuni nong Sia Zem Pau Pu phawk hi ngei, bang hiam cih leh Sia Zem Pau Pu inah pasal a ko a kam tawm mahmahte zong amau ukna khat gensak leute sa a kam uh zong tam mahmah hi ci maw. Tuni bel amau uk tak khat hoih taka hong kigen kha mawk inah ka tham kipa pau bang a khuak in na sem nawn lo, a dat khe zong bei ta inah zak nop mahmah i mete tua pen, banga meeting i tawat lau be si ti de mete ZDF te meeting le khat bei bei bang nai 6 le langlang bang sa ti na ma su zong a heh suahna tua mete tua pen nai 3 val ahi hanga, na cim nai kei un ci maw. ZDF meeting ta sei ta pai hi ci hi ei kong gen nop. Pu Mang Sen gen o lem. Lungdam hang ei, na comment teu zong hoih thei peuh mai. In, kei bang Malaysia tung ngei lo, in Malaysia tawn lo kaih cianga tuate bang a thei vet lo ve. In tuni Sia Sian Pu nong gen cianga tampi tak a paizia khat maw, aw, a UN paizia limlim tua na maw cih tawm khat tel zaw deuh ve maw. In tampi tak thunung thuma ci ding maw, tangthu tuanthu maw, Malaysia ai ci ni, ZAM tawh kisai Zomi mah ci leng i banga sehpi khat i ngah theihna mate a hang. Tua mah thupina pen tua mukhia ing maw. In tua i cianga i minam mah i cih velvel mah na thupi e. Tua i cianga tun bang ei bang hiah Tulsa ci mai nin Zomi kitam ahih cianga tua i cianga Zomi min tawh i cih velvel cianga pen kumpi lam pana zong pen mun hong kipia lua i ve maw. Amah minam tawh a kilam, mipi tawh kilam kipawlna i cia maw, leitung pen tamzaw. Tinin tua tak cianga tun bang City of Tulsa bang pen hih Asian Affair cih dan khat om inah, tua sungah bang pen amau hi sungah mi sagih bang om ding ahi a le pen a tua sung laka minority a neu Asia kipawlna lak pana, kipawlna gol penpen pana mi nih pen automatic om ding hi mawk ai ve. Tua i cia ei Tulsa a Zomi teng tam ih cianga ei sung pana pen nih a kiom liuleu thei lian sam ai ve. Tel, amau hong tel cih zong kul vet lo. Hi dan a paizia maw. Tua i cianga i minam tawh i nasepna, i makaihnate ah thupitna maw. Tua i cianga Zomi mah i cih velvelna tua hi guai. A ci zo nai lo i om a le zong tua kipanin ah mate thupi hi, i minampi min mah mate. Tua mah tawh kipawl hamtang ni cih pen message tampi tak tua in hong gen suak ziau maw. Tua i ciangin ah nakpi takin ah manpha hi ci-in ah kei bangin ah comment pia kik nuam ing ei. Tua i leh man a khak ta hi ni in ah mate leh i hunte, media pu na ngen le na gen nop zalkhawm nia hun bel ci ben in nang la i hel kha lo nei teh. Mah om khol kei e, amah zong na nui nui tuni Pu Mang Sen in hong lungdamsak ci. Ina 18,000 i ngah ni ei tek, a bek a bel a maitai mahmah maw. Hi ven, hi ven. Tun. A le no, a dang teng zong lungkim mahmah nu teh. Pu Thangpi bang bel a lungkim tuak lo mahmah. Tua bek tham lo, Pu Khat Thang in ah, tua Bitcoin tang nga zong, bangci a, neng khat. Lai ei. Yong hong pia i ciang a, a kinu hiau bek ei ve. Tua bang pen, a tawi khai bang hi leh, a lek pian tai, bo mate. A lek pian e. A lek pian ta. A lek pian ta. Tuni tak bang lai phi leng hoih phial ding hi. Tang nga ai bo. Bitcoin tang nga ai. Bitcoin i cih pen a thei lo zong om ding hi bo. Tu laitak tang khat bangza le en pak le hang e le. Gen pak le hang. Bitcoin tua tawm khat gen pak zual leng maw. Bitcoin pen amah. Tawm khat tak maw, Pu Mang Sen. Ye, currency, cryptocurrency maw. A masa pawl hi na, amah pen. In tu laitaka Bitcoin tang khat pen dollar teng khat le 5,000 kim maw, tu laitak lian maw. Tua pen hong kahkah lai kha thei ding hi lai ve. Ina tawmtawm hong kahkah lai ding hi. Tua i cianga tu laitak liana pen maw, teng khat le 5,000. Tua tawh a kim a, a man a kikim hi maw. Tua i cianga tang nga ahih le pen teng nga le, a pam. Teng nga le ci hi lim. Teng nga le kuat 20. Teng nga le kuat 20 le 5,000 tua kim hi lemlim ding. Amah hong pia hak deuh lai le zong tawm khat kah to beh la bi lai ciang maw. A dan dan bang i zat bat nai kei ding a le bang hong pia nai kei deuh le cih deuh huai pia kibang maw. Kah kah na mai. Nana kep, nana kep sak lai in bang ci pia. Nana kep sak lai le bang a kep dungdung a na kah to ding maw kai ve. Tua dan a hong sawm sawm zong tampi hong om le u thang ei. I 10 million hin maw, lungdam mahmah ei tua dan a. ZDF pen a muanhuaina tua i ve i cih maw. Ina, den a i cih dan a en pen i dinna pen hoih taka en gen thei maw. In tua cianga i sep ding pen en citak taka sem i cianga mipi in zong muang cihna hi ve. Tua i cianga tun hih i crypto te khawng zong tun kumpi khawng kilai ei te maw, hong kikhel to ding ina tawm khat sipuai khawng hoih zaw deuh leh ci mai ni. En hong tampi tang khang ni, million na mah tam peuhmah i mi sungah maw. Tua dan ding. Honpi khat om. Amau a lau zaw hi, kigengen om lo. Pawlkhat te bel a neih lohpi khawng zong a gengen om ina nei tang a cia gen thei nam om ina. Pawlkhat te pen a neih a kigen khak ding a lau e. Honpi khat om leu. Oi, pu pawl maw, neih lohpi a gen. Soipu. Soipu. Hi lo, hi lo, tang gen maw. Pau peuhmah cia i U Mang Sen. Soipu bel pau lo mahmah. Tua kipan ina nickname khat piak kul hi ta lo dia maw, amau group pawl, wa group pawl ci dan khat maw. Dena, ai be nuam sang ei mate. In. Sia Sian Pu gen tua hi AI tawh kisai a gen bang zong i tamada ina a genna amau nasem ding a teng khat bang kisam ding hi maw ke maw. Coding cih khawng maw, tampi um a. Project lian mahmah khat nei hi. Tua hang zong lian a teng tawh kithuah kei sam. Hi inauguration mahmah zong maw. And US pen limtak refreshing moment suak ve. In tua khit ciang translate ka lang pai ding in a, tu zawh kum 4 khit ciang a, ei mi hong tung ziahziah ta de, pilna tawh hong tung leu cin bel nasep tam mahmah ding hi. Na lungke vet ko, second country a omte maw. Hi tak ciangah nong tun uh ciangah, ni khat a nai 8, nai 12, nai 2 khawng sep kul tai ciang maw. Hun om nawn lo lo. Tua ciangah Malaysia hun ngah lai liai a omte pilna tawh kisen ziahziah ding. Tua pana bel no bel tathiamsa hi lian ding e. Peksa na pute i ong, a sauce bawl dante khawng kan ding. Man khawng zaih ding, a sauce bung zatte khawng uh maw. Na sim theih kei ua le zong. Ina, den ciangah Malaysia i om khawng mah a kiphawk e maw. Khat vei nai 16 sem beng aw. Ka kha nih khawng maw. Tua khawng mah kiphawk hi veve sam. Malaysia om maw. Tua dan khawng mah experience. Nai 16 an saya kisem hin. Haksa bel haksa, tua dan khawng mah phu ding e. I phu ciangah teihtak kikah to nuam e. Ci dan. Kei hi thumei let bang bel in lawmnu tawh ngopmihte taingtet naing phia yauh. I lian ai ve neu lai a lai tomno i sinte maw. Ngopmihte taingtet naing phia yauh. Tua pen ei pau ina leklek a thei nai lo khat le nih zong om sam deihte maw. Thak lamah ten bang Kawlpau thei lo deihte maw. Tui sung i lut a le zong sehnel man donga lei tui taw donga lut ding. A van a tunglam kahto i hia le zong wah a dawn a, a lan kikhai liuliu man ding. Ci hi lian ai ve kei a pen. Tua i cianga maimai lo. Ut hi zo lo ding hi cih nen khong kei mah deih lo pawl e. In sep bet a le pen ngopmih in le te go sau dia thih ngop e. Tetmih in le chaw tang ye thih ka a lan go man ma ya ya phan nai ong tet me ci dan. Tua tawh a kikalsuan lian in Pasian in zong tua dan a hi ngamna le hi kekana teng khong mah tua zong Pasian in zong thupha na piapia hi ci bang aw. I lungsim mahmah zong maw, i le i motivate pe ngiat ding ai maw. Ci dan in ka cihte tu nana aung min lok kei ing in a mi tungtuang keng ka cihna bel hi lo in a yang Pasian hehpihna tawh tu ciangciang mate. Pau le ham ai zong in a kuamah kawm kul sam lo ci mai ne. Ei a khomkhom tawh mi lung, mi bang ai a tai gawp khop nading ciang khong khat na thei sam ing a ci dan pian khat a, a Mangpau Mangham hi le zong i tuntung a kipan na hi to in a ci dan ai maw. In tua pen deihtaka i hanciamnate maw, a pil pen le a siam pen pa kisuak lo in a yang tua na cih dan mah ua i hanciam nopna lungsim mate. Tua in a ing khangto sak maw. Tua i ciangin a Malaysia omte a diak ding tua laitak UN vai tawh kha kunkun in a om kei un. UN vai hong sap leng sap loh cih pen thupi lo in a tu laitak a na dinmun panin a mate bang pilna la thei ding ka hiam cih tua ngaihsun lecin pen US nangawn pai lo a pen a hau thei pa nai ve. Dihkah pen maw, US i pai nopna bel sum thalawh dingin sum tam dollar ngah ding cih hi pian phot ai ve. A dihkah pen maw. Ina US tung khempeuh zong na lungkim het tuan lo hi a. US zong tun khit cianga amau le amau a kisih bawl khong zong om kawikawi leuleu maw. Tua hi cianga lungkiat nang hi peuhmah lo kawikawi a om zong maw. Lungkhauh vilvel ding, sin phakawp da kim le pam tum kawp ding ci ve lo maw. En ai hang i tumna ah i pantai mate. Ngim vilvel ding, tum vilvel ding. Yin lo man ma du lo cai le cin Kawlten bel tua bel sawhpi zileuh pian in a awm tantan khawng a ngim ai kap le giltan khawng a kap ei maw. Tua bel thal a genna hi maw, thal kap, thal kap sin la cin tua hi. Kei bang a kap lamsang uk pian in a thau kap ci khawng, thal kap ci khawng. Ama thal pen ama sang a hi kei le pa kia suk ei cia maw, a kia sukna tua, tua cihna hi na. I khak nopna pen sang a, a sang zaw ngim amtang ding cihna. Tua a gen nopna hi na. In, tua thupi sa ngei mate tuni i thuzakte manpha sa ngei. Zalam ciang ZDF hong ngai lai leuteh. Tua dana, thu hoih nono, la hoih nono mate khantoh nang. Na zat theih pah ding uh mate. Lungsim vitamin maw. Tua tampi tak ngah ding hi uh teh ci zong kigen sawn nuam lai hang e maw. Tua hi ciangin ah na lawmte uh zong hih live pen na share in la, hoih na sak bua le zong, hoih na sakna munte uh, hoih takin ah, thop ai zongin ah mate bawlsiamte na a tawmtawmin zong khah sawn thei le luteh cih mate. Suakta takin ah maw, hih pen khantoh nading ai ciang maw, hoih lo lama na khah ua le bel, hoih pu ta dana na hih ua le bel tua bel nidang ciang kidik zo den nawn lo ding hi ci khat zong maw, tawmtawm warning kipiak pian kei le ei pawl pen. Hong thi pen hong pet thei lo hiam maw, ha nei lo hiam maw, hong kici thei cia maw. En nak khauh lua hi, ha khawng pen. Banga ha lamsang bang ei leh. Banga ngaman siak tei ha bang. A kam sung khempeuh ha ci pia le lia ngaman bang. Hong pet kha leh. Ui khawng ing pet sang nop tuak kei zong el sa bang ngaman pet maw. Ci dan khawng in. Pasian in ah, i vekpi in ah mate kilemna kumpi Jesu hong pai. Ci maw kai cia maw. Tun January kha i panin ah December kha hong pai hi in ah Topa Jesu hong pai pen. Thawt nai het lo ei teh kilem sawm ni. Ci khat idea. In nakpi tak i lungdam in ah, i ban nang in ah, Sia Sian Pu in ah, hun lungdam kohna thungetna tawh mate tuni i live khak leng. Ci. Tua kizasak hi ni leh, Sia Sian Pu in ah thungetna tawh, i live hong khaksak leh maw. Mai a. Lungdam kohna tawh apna nei ni maw le. Vangliatna itna tawh kidim kong biak Topa nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa na man a tuni takin ah, Topa na man a ZDF makaihna tawh fundraising bawlna ahi zongin ah awareness bawlnate ahi zongin ah Topa mipi tawh kithuahna holimkhopna hunte nuamtakin ah gualzawhna hong pia na man ka lungdam hi. Tuni takin ah ka kikup thute uh ahi zong ka gen thu le late uh zong Topa genkhialhna, paukhialhnate kideihsak manin ah Topa ka paukhialh khawng om khak leh zong Topa hong maisak inla mipite in zong theihsiam nading thupha hong pia ta in. Topa nangman ah phattuam theih nading le Topa lesson lak theih nading om leh zong Topa tuate lasiam in ah Zomi le Zogam a zun zo na tate hong hisak inla Zomi sungah koikoi a ka om uh zongin ah pawl tuamtuam, khua tuamtuam, omna tuamtuam, minvuah tuamtuam hi mah ta le ung. Khat le khat kitheisiam in ah ki-it in ah mapang khawm in ah pankhop dan a siam dingin ah haksatna le kibatlohnate opportunity in ah a zang zaw dingin ah a hoih lamin ah a zang siam zaw dingin ah Topa na man thupha hong pia ta in. Bek tham lo in ah Topa tu laitaka thuthang ahi gamvai tawh kisai a diakdiak in ah America gamvai ah galtaite vai kikhakna a kipuah nading hun laknate ah Topa na man a ngakte mimal kimciat Topa na man ompih ta in. Tu laitakin ah Malaysia zong Thai le India om ka Zo mipihte uh thupha ka pia uh hi. Topa na man amaute tawh nangmah na omkhawm den a gitta vanlai-a a leng na tawm mawkkiatsak lo Pasian na hih manin ah nangma sisan tawh a kitankhia nangma ta ding taza a ngah kote in ah Topa ka omna ciat vuah a mimal kimciat Topa lauhuaina a pawlpawl pan hong kem inla zetna a pawlpawl panin ah kantan zawhna thupha hong pia inla Topa haksatnate kantan zo a aw lungduai in ah citakin ah Topa hih ka ngak hun sung teng un ah Topa pilna siamna tampi ka ngah theih nading hong hisak zaw ta in. Hih haksatna ka tuaknate hang un ah Topa nangmah tawh kinai zawkna hong hisak ta in. Nangma nasepna lian le Topa nangma Kha Siangtho vangliatna revival ka ngahna uh zong hong hisak zaw lai ta in. Mimal kimciat thupha hong pia ta in. Milian a lian pen pan a neu pen dong thupha hong pia ta in. Topa na man gam nihna omte bek tham lo in ah Topa ka gam sung vuah om lai ka mipihte uh ahi zongin ah bek tham lo in ah gam laka om ahi galkap a tuamtuamte ahi zongin ah Topa mimal khempeuh Topa na man hong kepbitsak inla lungsim picinna ki-itna nangma ompihna nangma kiang pan hong pai pilna siamnate le nangma kepbitna hong ngahsak ta in. Nangma kiang pan hong pai daihna hong pia ta in. Zomi galkap khempeuh thupha ka pia uh hi. Zomi makai khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Zomi mipi khempeuh zong thupha ka pia uh hi. Topa ka maban uh, ka gam ka nam uh Topa, kote bawltawm hi lo a, nangma nong bawlsa, nangma nong piak ahih manin ah Topa, kote i kepbitna ciang kip lo dingah nangma kepbitna kitangsam ka hih manun ah nangma khut siangtho sungah khatvei kong ki-ap kik uh hi. Zomite maban, Zogam maban nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi. Nangman zingvai hong hawm ta inla Topa, kote deihna, kote muhna, kote deih lohna tawh kalsuan hi zaw lo a, nangma zia le tong tawh kituak in ah khawl ding nong deih ciang ah khawl in ah, pai ding nong deih ciang pai in ah, veilam taklam Topa ka paisuk ka paitoh nading vuah Topa nangma lamlahna dan lianlian tawh a kalsuan thei dingin ah Topa, makaite diakdiak Topa na man ah thupha hong pia inla kha pilna hong guatsak ta in. Ka maban khempeuh Topa nangman ah hong kithuahpih inla nangma minthan a gam zai nading zong hong hisak ta in. Nangma tungah lungdam thu ko in ah tuni tak nong kithuahna pihnate lungdam in ah mimal kim ciat ahi zongin ah Topa ka haksatna ciat uh lungsim pumpi kha cidam in ah mapai daupai ci thei nuamsa in ah Topa nangma ompihnate a ngah ding ka hih theih nadingin ah thupha hong pia ta in. Ka lungsim ka pumpi ka hun ka vai teng khempeuh le nangma nong piaksa ka neih le ka lamte uh le ka tup ka ngimna mimal kim ciat kipawlna ciat i tupna le ngimnate hong tangtungsakin thupha hong pia ta in ci-in nangma tungah lungdam thu kong ah Jesu min suangin ah ka maban om lai khempeuh nangma khut siangtho ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam a ngei le a kuamah ciat Topa'n thupha hong pia tek ta hen aw. Mai live ah maw, next kal nih ciang khat vei ta maw, ZDF pen. Tua hi na, kikal a bel Women Power te khong zong ina a tuamtuam mate live te om to ding hi ci zong nana ngai, nana hu ngai vo. Lungdam ei le. La khat ko ya.